sem niðurstöðu stýrihóps mótun nýsköpunarstefnu Reykjavíkurborgar á sviði velferðartækni sem samanber 23. liður fundargerðar borgarráðs frá 1. mars. Þá tekur fyrstur til máls borgarfulltrúi Ilmur Ösp Kristjánsdóttir. Borgarstjóri, borgarfulltrúar. Já, ég ætla að kynna niðurstöður þessa stýrihóps mótun nýsköpunarstefnu Reykjavíkur á sviði velferðartækni. Velferðartækni hefur verið mikið rædd í velferðarráði á þessu kjörtímabili og allavega síðan ég byrjaði, og það hefur verið þrýstingur frá sviðinu og heiminum öllum að við tökum okkur á í að koma þessu svolítið á fótinn. Þetta bara mjög mikilvægt velferðarmál og kemur til með að við þurfum að það verður talsverð fjölgun fólks yfir 67 og á næstu árum og við þurfum að mæta þessari fjölgun og auðvitað bara hækka þjónustustigið og bæta lífsgæði fólks. Það er auðvitað okkar takmark. Hvernig skipti ég hérna? Já, þá förum við yfir þessa stefnu. Í stýrihópnum voru ég sjálf og Sverrir Bollason, Áslaug Friðriksdóttir, Brandur Bjarnason Karlsson frá hagsmunaaðilum, Guðrún Ágústsdóttir, öldungaráð, Guðrún Jóhanna Hallgrímsdóttir, hún stýrir endurhæfingu í Heimarhúsi, og svo síðast en ekki síst Þórhildur Egilsdóttir, en hún hefur verið með velferðartækni á velferðarsviði og stýrt verkefnum á borð við Connect verkefnin sem er Norðurlöndin saman að finna velferðarlausnir. Verkefnið var hvernig nýta má velferðartækni þannig að þjónusta Reykjavíkurborgar verði skilvirkari, sveigjanlegri og styðji við endurhæfingu í heimahúsum, bæði fyrir starfsfólk og notendur. Tæknin á að breyta því að þjónustan gangi greiðlega fyrir sig. Hún á að einfalda þjónustu fyrir notendur og starfsfólk, rjúfa félagslega einangrun, bæta aðgengi að samfélagsþátttöku, auðvelda samskipti, auðvelda fólki sjálfstætt líf, breyta skipulagi og vinnuferlum. Þjónustan á að vera sveigjanleg og miðið við sérþarfir hvers og eins, auka virkni og þátttöku. Það skal vera samræmi milli notagildis, vandamála og kostnaðar. Rannsóknir og þróun með nýsköpunar- og vísindasamfélagi, efla samtal nýja tækni, sjálfsákvörðunarréttur notenda, svo sem upplýst samþykki, gagnsæi, og bæta aðstæður, stuðla að vinnuvernd. Þetta á stefnan og tæknin að miða að. Það sem verður gert á næstunni er að það verður ráðinn verkefnastjóri og starfsmaður. Við settum 100 milljónir í velferðartækni. Það var samþykkt á fundi borgarstjórnar 17. október 2017 að setja 100 milljónir í velferðartækni þróun, og inni í því er velferðartækni smiðja, og það er verkefnastjórinn og starfsmaður sem verður ráðinn á næstu misserum falla undir þessa velferðartækni smiðju. Hún á að vera í einu af hverfum borgarinnar sem fjölbreyttastri þjónustu. Það á að vera skilvirk umgjörð fyrir innleiðingu, skýrt verklag fest í sessi. Það þarf að þarfagreina, gera úttektir, þróa og fylgja eftir stefnu. Prófa notendur í raunaðstæðum, gefa álit, samþykkja. Auglýsa eftir hugmyndum að lausnum. Þetta ræddum við svolítið að því velferðartækni auðvitað hugtak sem nýtt fyrir mörgum, og
en aðalmálið þetta að við finnum lausnir sem að ef við finnum í rauninni hugmyndir við þurfum ekki að finna útfærsluna að lausnunum, við þurfum bara að koma með hugmyndir að þessum lausnum eða í rauninni getum við líka komið til dæmis inn í þessa velferðartæknismiðju vandamálin til að leysa. Það sem maður þarf ekki að vita lausnina. Þverfaglegt samstarf önnur svið, sveitarfélög, við höfum nú þegar hafið samstarf við Akureyri velferðartækni, stofnanir, ráðuneyti og Rannís. Samstarf við frumkvöðla fyrirtækja og háskólastofnanir og Norrænt Living Lab samstarf. Svo ætla ég að sýna ykkur hérna að þetta allt saman komið af stað. Sýna ykkur hérna stutt vídeó af hvernig af þessum samstarfsaðilum og þeim verkefnum sem þegar eru farin af stað. Já. Sem útskýra kannski svona frekar eða hvað átt. En stefnan sem í fylgiskjölum, hún stutt og laggóð og við höfum það svona að leiðarljósi að þetta væri svolítið opin stefna með skýr markmið en já, og kannski svona sterkan siðferðislegan grunn. Þetta komið? Eitt af því sem við ræddum mikið var innleiðingarferli, að þau lönd sem eru komin lengra og hafa sett af stað svona velferðartæknismiðjur, Danmörk og Finnland og nágrannar okkar, þar á meðal Danmörk og Finnland. Býtu? Já, hljóð. Þarna Þórhildur. Hún líka á pöllunum. Þetta texta. Já. Ísland mjög góður staður til þess að prófa hluti. Þórhildur sér fyrir sér að hún ættir að vera leiðandi í að við á Íslandi nota tæknina. Já, það mikið lagt upp úr notendasamráði. Heyrir fólk sem að horfa á netinu. Vissum ekki að það sástu.
Það hægt að nálgast þessi myndbönd á netinu. En þetta eru svona nokkur dæmi öpp sem verið að þróa. Hérna ylgarður sem á að hafa góð áhrif á fólk og bæta heilsu þess. Ylgarður. Held þetta sé búið. Nei. Já, Kúron, já. Keron. Þetta svona starfsmannamiðað app. Þannig starfsmenn velferðarsviðs hrósað fyrir stuðninginn. Meira. Hvernig gerir það? Já. Það verður hægt að nálgast þessi vídeo á netinu, en þannig fáið kannski svona hugmynd hvað nú þegar í þróun og eitthvað að því farið að taka í notkun og já, það eru bara spennandi tímar framundan með allt sem á eftir að þróa í velferðartækni smiðju okkar Reykvíkinga og við sjáum síðan fram á þessi velferðartækni smiðja eftir að stækka og þróast og verði einhvers konar svona living lab fyrir landið allt og allavega til að byrja með nærliggjandi sveitarfélög og Landspítalann og já, bara hið besta mál. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Ilmur Kristjánsdóttir lokið máli sínu. Það eru einn borgarfulltrúi óska eftir því að veita andsvari við ræðu borgarfulltrúans og það borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég þakka borgarfulltrúanum Ilmi Kristjánsdóttur fyrir þessa kynningu. Ég held að sé afskaplega spennandi verkefni hér á ferðinni sem á klárlega eftir að bæta þjónustuna, en mig langar að fá svona aðeins nánari skýringar á því hvernig við virkjum ekki bara notendur þjónustunar, þar að segja eldri borgarar sjálfa, heldur kannski líka aðstandendur sem að þurfa að koma þarna inn og að fylgjast með sínum nánustu og veita einhver aðstoð. Hvaða aðkoma fyrir þá að þessu kerfi? Þá borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið við að veita ansvar, þá svarar ansvari borgarfulltrúi Ilmur Kristjánsdóttir. Já, þakka fyrir spurninguna. Ég held að þetta er auðvitað ekki eitt kerfi sem við verðum að tala en ef að það er auðvitað verið að velferðartæknin og þegar lausnir eiga auðvitað miða við að gera þjónustuna betri bæði fyrir notendur og líka aðstandendur og starfsfólk. Til dæmis Keron appið
getur veitt aðgang aðstandenda þannig að aðstandendur geta séð hvort að búið að heimsækja og hvað búið að gera og hvenær það var gert. Þannig að þetta auðvitað til þess að byggja brýr í allar áttir. Þetta til þess að auka gagnsæi og upplýsingaflæði. Til þess velferðartæknin yfir höfuð. Ég vona að ég hafi svarað spurningunni. Þá borgarfulltrúi Ilmur Kristjánsdóttir lokið við það að svara andsvari og telst andsvörum lokið og þá borgarfulltrúi Áslaug María Friðriksdóttir næst á mælendaskrá. Forseti borgarfulltrúa. Ég vil bara byrja því að þakka borgarfulltrúanum Ilmi Kristjánsdóttur fyrir að fara og kynna þessa ágætisstefnu sem loksins hefur litið dagsins ljós. Mér finnst þetta bara stórstund og þetta upphafið að einhverju stórkostlegu og ég held að við megum vera afskaplega glöð að vera komið með rammann og geta farið að vinna innan hans. Það hægt að spara alveg gríðarlega fjármuni með því að taka réttu ákvarðanirnar í notkun velferðartækninnar. Þetta auðvitað eitthvað sem þú getur ekki bara gengið af stað og innleitt 1, 2, 3. Það þarf að skoða hvaða tækni á að nota, þarf að greina bæði störfin, fara í gegnum störfin, hvernig þurfa þau að breytast með nýrri tækni, hvernig breyta samskipti, hvernig auðveldum við fólki að taka inn á heimili sín, alls kyns tæki eða lausnir sem að það getur notað til að vera lengur heima, að vera lengur sjálfstætt eða öruggara. Ég meina, velferðartækni getur verið allt frá því að vera sokkar með gúmmí undir fyrir aldraða upp í að vera háþróð tæknilausn. Þannig að það margt inn í rammanum. Mér finnst það besta við þessa stefnu hvað hún stutt og skeleg. Það auðvitað, og þó hún sé það, þá þetta náttúrulega samt alveg ofboðslega stórt atriði í allri þróun og þetta mun koma til með að leiða af sér mikla breytingar í þjónustunni. Það mun koma til með að aðstoða Reykjavík að aðstoða fleira fólk en borgin gerir í dag með sama fjármagni, en til þess þarf auðvitað að koma inn fjárfestingafé í lausnirnar á meðan þær eru að þróast og svona komast af stað. Og það verður ekki fyrr en eftir ákveðin tíma sem við förum að sjá ávöxtun. En ég allavega alveg gríðarlega ánægð með það að þetta sé komið hingað og bara óska velferðarsviði og þeim sem þar munu starfa mest í velferðartækninni til hamingju og áfram með þetta. Þá borgarfulltrúi Áslaug María Friðriksdóttir lokið máli sínu og borgarfulltrúi Ilmur Kristjánsdóttir hefur óskað eftir því að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans. Já, ég vil bara nota tækifærið og þakka borgarfulltrúa Áslaugu Maríu Friðriksdóttur fyrir að halda þessum velferðartæknimálum á lofti í velferðarráði og gefast aldrei upp á þeim og það alveg ljóst að þetta stórt skref fyrir okkur og þetta stórt mál og þessu mikið fagnað. Þetta auðvitað fyrir kannski hinn almenna borgara svolítið já, hvað segir maður, á huldu hvað þetta felur í sér og þetta það að mörgu leyti fyrir að þetta varðar framtíðina, þetta snýst það að taka framtíðina inn í nútíman og það mjög stórt atriði og ég hvet fólk til þess að lesa stefnuna því að hún einföld og hún góð og hún aðgengileg og hún útskýrir mjög margt. Takk. Þá borgarfulltrúi Ilmur Kristjánsdóttir lokið við það að veita fallegasta ansvar í sögunni og þá næstur á mælendaskrá borgarfulltrúi Elín Oddný Sigurðardóttir. Já, ég ætlaði bara að þakka kærlega fyrir þessa mjög mikilvægu vinnu. Mætti segja að við séum að stíga fyrsta skrefi í velferðarþjónustunni á 21. öldina með þessari stefnu og margt spennandi í bígerð, margt komið í gang og ennþá meira í bígerð sem á eftir að bylta held ég þessari þjónustu bæði fyrir notendur, starfsfólk og aðstandendur.
Og svo vildi ég taka undir orð borgarfulltrúa Ilma Kristjánsdóttur að Áslaug Friðriksdóttir, borgarfulltrúa Áslaug Friðriksdóttir hefur staðið vörð þessi mál og haldið þeim á lofti löngu áður en þau komust í tísku og á meðan einhverjir svona afturhaldsseggir eins og ég voru að átta mig á hvaða tækifæri fælist í þessum lausnum. Þannig ég ætla að taka með það bessaleyfi hér í pont og þakka henni sérstaklega fyrir hennar framlag í þessari vinnu. Takk. Borgarfulltrú Elín Oddný Sigurðardóttir loki máli sínu og þá hafi ekki fleiri hvatt sér hljós undir þessum dagskrárlið. Telst umræðu lokið, við berum stefnuna upp og biðja borgarfulltrúum að stíga inn í borgarstjórnarsal. Þá hér borin upp nýsköpunarstefna Reykjavíkurborgar og sviði velferðartækni. Þeir sem að samþykkja það gefi merki. Það telst samþykkt samhljóma. Við förum í annað dagskrárlið sem niðurstöður starfshóps mótun stefnu undir fyrsta dagskrárlið. Takk fyrir það. Fulltrúar Sjálfstæðisflokksins áskilja sér rétt til bókunar undir þessum lið og fleiri sennilega líka. Þá það annar niðurstöður starfshóps mótun stefnu Reykjavíkurborgar í málefnum eldri borgara. Þá tekur fyrstur til máls borgarfulltrú Elín Oddný Sigurðardóttir. Hvað þetta hérna? Núgildandi stefna í málefnum eldri borgara, þjónustu Reykjavíkurborgar við eldri borgara, rann út eins og flestir vita í lok árs 2017. Við skipuðum hér stýrihóp í apríl 2017 sem í sátu fulltrúar úr velferðarráði frá hagsmunasamtökum og öldungaráði Reykjavíkurborgar og sérfræðingar í þessum málaflokki hjá velferðarsviði. Drögin hafa verið afgreidd út úr velferðarráði og voru kynnt í borgarráði á fimmtudaginn síðastliðinn. Verkefnin voru nú svona kannski ekki af minni endanum, þau voru svona frekar umfangsmikil, en við áttum að vinna tillögu að heildstæðri stefnum í málefnum eldri borgara til ársins 2022 og áttum að hafa hliðsjón af áherslum velferðarráðs nýsköpun, notendasamráð, heilsueflingu, velferðartækni, forvarnir og endurhæfingu í daglegu lífi. Og við ætlum að horfa líka á þróun í veitingu þjónustunnar. Og þar ætlum við að horfa á virkni og vellíðan, frumkvæði og sköpunarkraft, samsköpun og samfélagslega ábyrgð. Okkur var falið að hafa mikið samráð við hagsmunasamtök og notendur þjónustu, lykilstjórnendur og sérfræðinga, þjónustuhóps aldraðra, stýrihópum aldursvæna borg, öldungar á Reykjavíkurborgar og aðra sem að við töldum að hefðu eitthvað þetta að segja. Reykjavíkurborg á samkvæmt stefnuna vera aldursvæn og heilsueflandi borg. Reykjavíkurborg hefur tekið þátt í verkefni Alþjóðaheilbrigðisstofnunar aldursvænar borgir og mun halda því áfram. Og við erum líka að horfa til fjölbreyttra lausna og tækifæra sem eru á sviði velferðartækni í þessari þjónustu. Einkunnarorð stefnunnar eru virðing, virkni og vinátta og við ætlum að bera virðingu fyrir þekkingu og reynslu og skoðunum eldri borgara, virða sjálfsákvörðunarrétt þeirra og taka mið af ólíkum aðgengisþörfum íbúa. Við ætlum að horfa á virkni og það að hver og einn getur verið virkur í samfélaginu
óháð þjóðfélagsstöðu, uppruna, kynhneigðar, kyns eða efnahags og við ætlum að stuðla að vináttu. Við viljum rækta fjölskyldu og vinatengsl og njóta samveru og taka þátt í félagsstarfi á okkar forsendum óháð aldri. Í mannréttindastefnunni kemur fram að framlag hvers og eins borgara í Reykjavík skuli vera metið af verðlaungum án tillit til aldurs og það skuli vinna gegn hvers kyns aldursfordómum og við eigum að taka mið af þörfum ólíkra aldurshópa, þar með talið eldra fólks, þegar við erum að gera stefnumótun og taka ákvarðanir á vettvangi borgarstjórnar. Við þurfum sérstaklega að huga því að hópar sem eru jaðarsettir, eins og þeir sem búa við fátækt, þeir sem eru með annan uppruna eða eru hinsegin, að þeir hafi jafnan aðgang á okkar þjónustu eins og aðrir hópar. Og samkvæmt lögum sem við störfum eftir félagsþjónustu sveitarfélaga, þá á að veita aðstoð til þess að íbúar geti búið sem lengst heima hjá sér. Það er markmið heimaþjónustu og heimahjúkrunar. Sýn Reykjavíkurborgar er að eldri borgarar ráði sér sjálfir og öll aðstoð skuli taka mið af því að fólk hafi tækifæri til að viðhalda færni sinni og sé mögulegt að lifa áfram því lífi sem þeir kjósa. Og að sjálfsögðu eru aðra stefnur Reykjavíkurborgar í hinum ýmsu málaflokkum einnig hérna undir og eiga við í þjónustu við eldra fólk eins og alla aðra íbúa borgarinnar. Við fengum kynninga frá hinum ýmsu sérfræðingum og hópurinn fundaði 10 sinnum á tímabilinu, auk þess sem haldnir voru vinnufundir þess á milli. Það var farið í mjög ítarlegt samráðsferli og drögin voru send til umsagnar hagsmunasamtaka þann 23. nóvember síðastliðinn. Unnið var úr, ég held að allir sem hafa fengið beiðni umsögn hafi skilað umsögn og úr þeim var unnið og loka afurinn svo borin aftur undir hópinn. Það var svona hálfgerð áfangaskýrsla síðan í öldungaráði í lok ágúst, þá kynntum við svona þá vinnu sem var búin að eiga sér stað á þeim tíma og formaður ráðsins var í hópnum, þannig að hún hélt ráðinu upplýstu á meðan á ferlinu stóð. Hvað er svo nýtt hérna? Það er kannski svona nýjungarnar frá því í síðustu stefnu. Það er þessi ný nálgun í heimaþjónustu sem að kallað er endurhæfing í heimahúsun og hjálp til sjálfshjálpar sem felst í því að fagfólk, oft iðjuþjálfar, fara inn á heimili fólks og athuga hvernig er þetta aðstoða viðkomandi við að ráða sjálfur við athafnir daglegs lífs og fá þá aðstoð við það sem þarf en ekki það sem er talið þurfa. Prófa þetta í svona raun aðstæðum og fá tækifæri til að verða sjálfsbjarg aftur. Svo ætlum við að einblína á velferðartækni, það er nýjung frá því í fyrri stefnu. Tækifærin bæði núna og til framtíðar. Næring og matur, við erum að vinna mikið með næring og mat, það er verið að vinna heildstæða matastefnu fyrir borgina og við hittum formanns þess hóps líka í ferlinu og matur eldri borgara, til dæmis eins og heimsendimaturinn, hann hefur verið mikið í umræðunni. Það hefur verið að horfa á þetta meira heildstætt og sem hluta af sama þjónustukerfinu og verið að tala jafnvel um aðkomu fleiri faghópa, til dæmis inn í heimaþjónustuna eins og næringaráðgjafa. Sérhæfing í þekkingu, eftir því sem að eldri borgarar þurfa sérhæfðari þjónustu í heimahúsum eftir þeim sem þeir vilja vera lengur heima, þá þarf ýmis sérhæfða þjónustu, til dæmis í þjónustu við heilabilaða og í stuðning við aðstandendur. Svo er það bara þessi mikla áhersla á samvinnu ólíkra kerfa og það er svona eitt af þessu sem kemur mjög oft upp í umræðunum þjónustu við eldri borgara, að málefni aldraðra eru eins og þið viti flest hjá ríkinu, einhver eru við að sinna hér samkvæmt lögum félagsþjónustu sveitarfélaga, en engu að síður þá er mjög mikilvægt að eiga gott samráð og samstarf við heilbrigðisyfirvöld þessa mikilvægu þjónustu sem að fólk þarf að reiða sig á
og þá átt til dæmis við uppbyggingu hjúkrunarrýma, dagþjónustu og svo þessi mjög svo góði og mikilvægi samningur sem að Reykjavíkurborg hefur gert við ríkið samþættingu á heimaþjónustu og heimahjúkrun sem að við erum mjög ánægð með og viljum hafa tækifæri til að þróa áfram og það geti kallað á aukna fjármuni eftir því sem að verkefnin verða sérhæfðari. Við viljum líta þannig á það að allir geti eitthvað og enginn geti ekki neitt og að vanvirkni sé skaðleg heilsu fólks, bæði andlegri og líkamlegri heilsu fólks og við þurfum að efla virkni og samfélagsþátttöku og standa vörð þetta mikilvæga grasrótarstarf í félagsstarfi eldri borgara sem á sér stað á 17 félagsmiðstöðvum borgarinnar og algjörlega til fyrirmyndar. Það eru mörg verkefni í gangi á milli félagsmiðstöðva og leik- og grunnskóla og það ein af aðgerðunum í okkur að þetta samstarf verði meira formgert þannig að við séum svona að vinna dálítið eins í öllum hverfum, þetta eru útfærslurnar misjafnar en það eru mjög mörg góð verkefni í gangi sem að við viljum svona efla og stuðla að það séu í gangi á fleiri stöðum. Dæmi verkefni til dæmis þar sem að ungmenni í Vesturbænum á Aflagranda að kenna eldri borgurum á tölvur og hefur reynst vel og verið mikið ánægja með meðal allra þáttakenda, bæði ungra og aldina og svo eru komin í gang verkefni í hverfum út frá heilsueflingu eldri borgara, til dæmis vítamín í val og kraftur í KR sem stefnt að útvíkka í fleiri hverfi í samstarfi fleiri félög og hefur verið mjög mikil ánægja með. Svo viljum við auka lífsgæði, það skiptir máli, það velferðartæknin, að hefja þessa innleiðingu út frá þessari stefnu sem við vorum að samþykkja og að fólk sem notendur þjónustu séu meira þá í brennidepli og hafi virkara hlutverk í framkvæmd þjónustu heldur nú Þannig að við tölum ekki lengur þjónustu þiggjendur, við tölum notendur þjónustu. Það svona ný sýn. Og það má nota velferðartækni til að draga úr félagslegri einangrun og til að auðvelda eldri borgurum að viðhalda getu til eigin athafna. Það var nú búið að nefna dæmi hér sokka, en það eru ýmsar lausnir til sem að draga úr bæði slysahættu og gera fólki kleift að vera öruggara heima við. Og rafvæðingin að Keron-verkefnið hluta þessu, þar sem að aðstandendur, starfsmenn og notendur geta nota og miðlað og skráð upplýsingar á eitt stað. Svo það stóra kannski nýsköpunarverkefni okkar, það endurhæfing í heimahúsi sem ný sýn í veitingu og heimaþjónustu, oft kennt við Fredericia-módelið í Danmörku. Þar fólk aðstoðað í sínu eðlilega umhverfi heima hjá sér við athafnir daglegs lífs með það markmiði að geta sinnt sér að sem mestu leyti sjálft og fá til þess ýmis tæki og tól. Við viljum auka stuðning við aðstandendur heilabiðlara, það var mikið ákall það, auka samvinnu við ríkið og fjölga fagstéttunum í heimahjúkrum, bæta við þar til dæmis eins og sjúkraþjálfurum, iðjuþjálfun og næringaráðgjöfum út frá þessari nýju áherslu. Við ætlum að heimsækja þá sem eru 90 ára og eldri og eru ekki með heimaþjónustu og kynna hvað í boði. Og við ætlum að tryggja fjármagn frá ríkinu, bæði til að efla almenna heimahjúkrun en líka til að koma fót sérhæfðum teymum. Það mikið ákall það að það þurfi sérhæfð teymi bæði til að sinna heilabilum í heimahúsum og til að veita líknameðferð í heimahúsi. Það ákall þetta. Við erum að veita öfluga þjónustu á ýmsum sviðum og við þurfum að fara í þetta samtal við ríkið eins og ég sagði áðan til að fjölga almennum og sérhæfðum dagdvölum og það kannski það stærsta sem í kortunum og við erum að bíða eftir svörum frá ráðuneytinu. Það
30 rýma dagdvöl sem hangi saman við uppbyggingu hjúkrunarheimilis á Sléttuvegi. Við viljum fjölga stöðum þar sem boðið upp á mötuneytisþjónustu í félagsmiðstöðum helgar. Það á einum stað núna og það svona ákall að það sé eðlilegt að það verði jafnvel einhver fjölgun þar á, til dæmis í efri byggðum. Mismunandi val, fólk hafi val mat, það talið hafa mikil áhrif. Það sé samvinna á milli þeirra sem sjá framleiðslu og heimsendingu matar og starfsfólk heimaþjónustu, og þetta þegar búið að taka ákvörðunum í velferðarráði og þessi innleiðing í rauninni hafin, að þeir sem senda matinn heim til fólks og koma þangað jafnvel á hverjum degi, að þeir geti deilt upplýsingum með starfsfólki í heimaþjónustunni. Við viljum auka aðkomu næringarráðgjafa á framleiðslu eldhúsinu og jafnvel veita aðstoð við fólk til að elda heima, þá í tengslu við endurhæfingu í heimahúsum. Og við þurfum að fylgjast með því að hentuga lóðir séu á hverjum tíma fyrir uppbyggingu íbúða fyrir eldri borgara og hjúkrunarheimili. Þetta þarf að vera hluta skipulaginu okkar eins og í núverandi húsnæðisáætlun. Svo þarf að tryggja það að starfsfólki okkar sé vel þjálfað og að nægt hlutfall fagmenntara sé til staðar. Þetta stórt verkefni. Svo það þessi áhersla á samráð og samstarf ólíkra aðila, og það eru þjónustukannanir í þjónustu við aldraða, lífskjarakannanirnar sem fara 4 ára fresti til að fá yfirsýn yfir hag og líðan eldri borgara, þær séu nýttar við veitingu þjónustunar. Samstarf verði eflt við þá aðila sem sinna rannsóknum á sviði öldrunar og lífskjara eldri borgara, við háskólasamfélagið, koma á fót einnig gátta sem eldri borgara og aðstandendur geta sótt allar upplýsingar sem snerta þjónustu eldri borgara. Það mikið ákall þetta, ekki bara þá þjónustu sem Reykjavíkurborg veitir heldur líka ríkið, þannig að við séum, fólk getur bara farið inn á einn stað og þeir sem að sinna þessu málaflokki leggi bara til sínar upplýsingar á einn aðgengilegan stað. Ráðgjöf og stuðningu við aðstandendur verði efld og gert verið átak í ímyndunarvinnu fyrir störf í öldrunarþjónustu. Það hafin herferð á velferðarsviði til að fjölga fólki sem sækir störf í velferðarþjónustu. Það mjög flott framtak, ég hvet ykkur til að kynna ykkur það. Það á heimasíðu velferðarsviðs, Facebook síðu velferðarsviðs Reykjavíkurborgar til dæmis, myndbönd sem ætlað að vekja athygli á því hversu gefandi það getur verið að starfa í þessari þjónustu. Þessi búin í bili. Takk fyrir mig. Það borgarfulltrúi Elín Oddný Sigurðardóttir lokið máli sínu og næsta mælendaskrá borgarfulltrúi Áslaug María Friðriksdóttir. Forseti borgarfulltrúar, ég þakka Elínu Oddnýju Sigurðardóttur borgarfulltrúa kærlega fyrir að fara yfir þessa stefnu. Eitt sem ég velti fyrir mér og myndi nú ekki í huga að segja þegar við höfum áður fjallað þessa stefnu, ættu þær ekki að lifa aðeins lengur? Nú vorum við til dæmis stefnulaus allt 2017, algjörlega stefnulaus í málefnum aldraðra. Að því að við vorum settum stefnu held ég 2014 minni mig í 3 ár eða 13 í 4, man ekki hvernig það var. Þetta líður bara svo hratt. I don't know. Ég held að við mættum fara að hugsa stefnunar í aðeins fleiri ár. Það nú bara innlegg, spurning hvort það sé tími til að breyta því núna. Mér líst bara nokkuð vel á þetta allt saman. Ég held að það sé mjög gott að fara að reyna að fást við það, hvernig eigi að aðstofa fólk að vera heima og vera með sérhæft teymi sem geta farið heim til fólks og aðstoða við að
já, bara bjarga sér sjálft eða vera sjálfstætt svo ekki þurfa að sitja eins mikið yfir þeim og fólk hefur engan áhuga að láta sitja yfir sér. Það hefur áhuga á því að vera og geta verið sjálfstætt heima. Það er ótrúlegt hvað fólk til dæmis með mikla fötlun hefur ekki áhuga á að vera með starfsmann sér við hlið. Það er ótrúlegt að sjá kannanir sem sýna það og heyra í fólki sem bara segir það sjálft. Jafnvel mjög fjölfalla að það hefur miklu meiri áhuga á því að vera bara með tæki, einhvern skynjara, heldur en manneskju. Þetta snýst þetta snýst bæði að fólki vill þetta sjálft, það þarf að kynna þetta allar þessar lausnir og svona teymi getur þetta hjálpað til. Og hér þetta gaman að sjá, það óbærslega mikið tengsl milli velferðartæknistefnunnar og svo stefnu í málefnum aldraðra, vegna þetta bara nákvæmlega það sem þarf að fara að gera. Og það þetta mjög sterkt að það sé komið hér inn. Hollur og góður matur, já, við höfum nú svolítið tekist á matarþjónustuna á þessu kjörtímabili. Ágætt að það komi hér fram að sem sagt það verði gott aðgengi og auðvitað gott að tala hollur og góðan mat en auðvitað þarf að tryggja líka að það verði til staðar þó að fólk þurfa að fara í sumarfrí. Þá fara kannski ekki allir aldraðir fara ekkert endilega í sumarfrí og þeir sem þurfa mat einfaldlega bara að geta gengið að því sem vísum. Það á bara að vera, við höfum bara að líta á þetta sem þjónustu sem við sinnum og gefum ekkert afslátt á því. Já, sko, ég nú þeirra skoðunar að velferðarþjónusta sé ekki nógu frjáls. Það vantar frelsi í þjónustuna, það vantar, og ég veit að það er ekki hér inn í þessari stefnu, en ég bara ætla að lýsa því yfir að því að tækifæri til þess aðeins að koma inn á það. Þá finnst mér að velferðarsviðið, og ég vona að hér komin í borgarstjórn með opnari huga til þess að frelsa velferðarþjónustuna, að hleypa fólki með áhuga og hugsjónir í að bjóða fólki þjónustu sem það núna einhvern veginn er ekki auðvelt vegna þess að Reykjavíkurborg er ekki samstarfsfús. Það eru einkaaðilar sem myndu vilja bjóða til dæmis þjónustu heima og eitthvað slíkt. Við eigum að líta á þetta hugsunarfólk og þetta fólk sem sýnir áhuga á að reka eitthvað sem þetta er fólk sem með okkur í liði. Það með okkur í liði að bæta þjónustu við þá sem hana þurfa, veita þeim meiri fjölbreytni og gefa í raun og veru svona ákveðna innspýtingu og samkeppni við kerfi sem Reykjavíkurborgar er að reka og það er alltaf hollt. Það er alltaf hollt að sjá hvað kemur upp úr kössunum hjá þessum og hinum á móti því sem Reykjavíkurborg er að skapa. Þetta er bara í raun og veru bara skrítið að það sé ekki verið að í raun og veru ýta undir meira samstarf, fá fleiri einkaaðila til þess að byggja upp einhverja þjónustu, bjóða jafnvel út í meira mæli. Ég held að þetta myndi geta bætt þjónustuna verulega þó taki auðvitað sinn tíma og við að treysta þeim sem vilja taka að sér reksturinn. Við bara treysta þeim fyrir því, gera þannig samninga að það sé hægt að vera í góðu samstarfi og bara líta á þetta sem svo, því meira sem í boði og því fleiri sem að bjóða það, því auðveldara að nálgast það og því líklegra að þeir sem þurfa þjónustu finna eitthvað við sitt hæfi. Og svo það bara þessi biðlistamenning í Reykjavík sem bara orðin gjörsamlega óþolandi og virðist ekkert láta á og það auðvitað eitthvað sem ég held að með því að fara að horfa öðruvísi á skipulagið, á skipulag þjónustunar, meðal annars á þennan hátt, þá verði hægt að vinna með það og vinna á biðlistunum. Já, svo sá ég hérna stendur á einstað velferðarsvið. Við sem eru ekki mjög ánægðir með það. En
bend ykkur bara á því, ég læti ykkur fá þetta á eftir. Annars bara, já, mér langar að taka undir það með störfin, með ímyndarvinnuna með störfin. Ég bara, áður en ég kom hingað, þá heyrði ég í útvarpinu auglýsingu sem var frábær, einmitt frá velferðarsviði og ég held að skipti rosalega máli að gera það sem nú er verið að gera, að svona flagga þessum störfum, gera hátt undir höfði, sýna hvað þetta er, hvað fólk er að vinna við. Þetta er miklu skemmtilega en fólk heldur. Ég satt nýverið í Valhöll á opnum fundi og þar var verið að ræða meðal annars hjúkrun og svona hvernig þetta nálgast aldraða og þá sem eru á spítulunum og hvernig þetta fara svo heim til þeirra. Þar satt eldri maður, þjóðþekktur eldri maður og hann horfði á mig og ég var eitthvað að babla það hver tækifærin væru í þróun þjónustunnar og hann horfir á mig skilningssljóm augum og segir Áslaug, bara umönnunarstörf verða aldrei sexy. Og ég held að ég væri eina konan á fundinu reyndar en ég og hinir strákarnir þeir horfðu á mig og hann til skiptis því að þarna voru meðal annars maður sem talaði við mig eftir fundur og sagði bara hvernig getur staðið á þessu viðhorfi hjá manninum. Ég og systur sem er í geðhjúkrun, hún er doktorsnámi. Þú veist, heldur fólk bara í alvörinu að fólk hafi ekki áhuga á umönn. Þú veist, þetta er svo weirdness að maður bara, ok, en þú veist, við búum líka í þessum heimi og við þurfum að fást við það að breyta þessari ímynd. Maður finnur að hún er alveg þarna. Þó kannski við hérna sem höfum valið okkur að starfa á þessu sviði, þekkjum auðvitað betur til. Þá eru pappakassarnir að núti og það má alveg segja háttastjálft að þetta sé miklu skemmtilegra en þeir halda og mikil tækifæri og hægt að láta mjög mikið og gott að sér leiða og hafa gaman af í leiðinni. Launin eru kannski lág en ég held að með innleiðingu meira frelsis og meiri bara einkavæðingu í velferðarþjónustunni þá má breyta því. Og það er ekki þannig að fólk þurfi endilega að borga meira, heldur það er hægt að bara bjóða upp á fjölbreyttari þjónustu og bjóða fólki að kaupa annað en þau gera í dag. Þannig að verði meira magnþjónustu sem fyrir í kringum rekstraraðilana og þannig er hægt að auka tekjurnar og gera þessi velferðarfyrirtæki stöndugri og burðugri til þess að þjónusta þá sem að við viljum að þeir þjónustu og veita þessa þjónustu sem fólk vill fá og hefur áhuga á að fá. Og það er eitt af okkar hlutverkum eru þetta að stuðla að fjölbreytninni og ég bara hendi því hér inn á þannan fund. En að öðru leyti er ég alveg ánægð með þessa stefnu og mun samþykkja hana. Það er borgarfulltrúi Áslaug María Friðriksdóttir loki málsins og borgarfulltrúi Ilmur Kristjánsdóttir næst á mælendaskrá. Já, takk fyrir. Takk að borgarfulltrúanum Áslaugu Maríu Friðriksdóttur fyrir sitt innlegg. Þetta var ég tek undir margt sem hún segir en að því varst að tala ég get ekki tekið undir að velferðarsviðið sé ekki samstarfshús við einkaaðila. Eins og við sáum bara í myndböndunum áðan með velferðartæknina þá þetta heilmargt í gangi. En það er auðvitað viðkvæmt að fela einkaaðilum þessa velferðarþjónustu sem okkur ber skylda til þess að hafa eftirlit með. Og þó svo að það sé, og við höfum alveg, það hefur verið gert í leitað út fyrir þjónustu borgarinnar og ég er ekki alveg sammála að Reykjavíkurborg sé ekki opin fyrir lausnum þegar við stöndum frammi fyrir því að geta ekki ráðið í störf til dæmis. Varðandi ímyndarvinnuna þá finnst mér við einmitt hafa, og ég er mjög ánægð með það sem er að koma
þessar auglýsingar og þetta sem að hefur svona ímyndarvinnan á sviðinu hefur fundist takast mjög vel og þessar auglýsingar bera svolítið vott það einmitt bæði að það mikið af ástríðufullu og hjartahlýju fólki sem að vinnur í þessum störfum já, að þetta eru skemmtileg störf og mikilvæg og það gaman að vinna á velferðarsviði og það hefur mér þótt vanta af því það umræðan oft mjög neikvæð og mér finnst að vera að koma svona aðeins í gegn núna að það virkilega gaman að vinna þessi störf og ég vona að við getum haldið áfram að svona beina athygli okkar að því jákvæða sem í gangi á velferðarsviði og í tengslum við velferðarstörf og auðvitað þjónustu við eldri borgara því við erum að tala það. En já, Elín kannski tekur fleiri. Það var borgarfulltrúi Ilmur Kristjánsdóttir. Takk. Lokið máli sínu þá einn borgarfulltrúi óskað eftir því að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans og það borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég held að við getum öll tekið undir það að það gefandi að vinna með öldruðum og það gefandi að vinna í heimaþjónustu og í félagsstarfi með eldri borgurum. En mér finnst að það hefði átt að vera eina megin áherslum þessara stefnu að draga úr félagslegri einangrun aldraðra. Vegna þess að það eru svo margir sem að búa heima hjá sér og vita kannski ekki hvað þjónustu í boði eða hvað félagsstarfi í boði. Þannig að mig langar svolítið til að spyrja borgarfulltrúan hvaða leiðir hægt að fara til þess að vekja meiri athygli á því sem í boði á þjónustumiðstöðvum eldri borgara og eins líka hvernig við getum komið þessum boðum til eldri borgara. Ég veit að þeir fá bækling 75 ára en svo verður kannski fólk eldra og þá ætlar það að byrja á því að finna út hvað í boði og það finnur það jafnvel ekki. Þannig að mér þætti vænt það að sá liður yrði skýrður svolítið betur vegna þess að ég held að þessi lífsspursmál fyrir okkur að draga úr félagslegri einangrun til þess að auka lífsgæði eldri borgara. Það borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið við það að veita andsvar. Þá telst andsvörin lokið. Forseti biðst innilegar afsökunar að hafa borgarfulltrúi óskað eftir því að veita andsvar. Mér bara yfirsást og biðst afsökunar á því og mun ég setja hann á mælendaskrá fyrirgefðu. Þá borgarstjóri næstur á mælendaskrá. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil fá að hrósa starfshópnum og velferðarsviði fyrir stefnuna og þakka öllum sem hafa komið að því að gera hana veruleika fyrir. Hér birti skýr sýn á Reykjavík sem aldursvæn og heilsueflandi borg og fjölmörg nýmæli eru í stefnunni eins og ágætlega við komið fram hér í umræðum. Bæði umfjöllun velferðartækni sem var nú rædd alveg sérstaklega hér rétt áðan en líka þessi skýra sýn á heilsu sem mikilvægan þátt þegar að elsti aldurshópurinn annars vegar. Ný hugsun félagsmiðstöðvarnar sem hefur verið að þróast í gegnum árin birtist hér í því að þær verða áfram opna fyrir alla aldurshópa en eiga sérstaklega að horfa á tengingu milli kynslóða og þá formgera samstarf við skóla, bókasöfn og eftir atvikum aðrar menningarstofnanir. Mér finnst kaflinn heimaþjónustuna mjög mikilvægur. Ég held að sé gríðarlega mikilvægt að þróa heimaþjónustuna og umönnun í raun heimahjúkrunarþáttinn enn frekar á komandi árum og finnst spennandi hugsun að fjölga fagstéttum í heimahjúkruninni sem hér nefnt og svo þetta stóra nýja verkefni sem endurhæfing í heimahúsum sem mjög mikilvægt. Það að segja að
heimaþjónustu eða heimahjúkrun sé ekki eitthvað sem sett inn í eitt skipti fyrir öll og síðan heldur það áfram ævina út, heldur hægt að setja upp einhvers konar verkefni sem eru tímabundin í eðli sínu en hafa það markmið að fólk eflist og geti séð hluti sem að kannski tímabundin misti færni á en endurhæft í því skyni. Bara eina athugasemd ég held að sem að hefur kannski gleymt að færa í orð en ég held að velferðarsvið og velferðarráð sem vel meðvitað að þá held ég að til þess að efla heimahjúkrunarþáttinn enn frekar sé svolítið mikilvægt að tengja samþætta heimaþjónustu og heimahjúkrun við starfsemi heilsugæslunnar eða einhverja lækna sem eru þá á bakvakt. Þannig að hægt sé að sinna í sömu ferð einföldum hlutum eins og endurnýjun lyfja eða einhverjum breytingum á lyfjagjöf sem að eðlilegur þáttur í mínum huga af góðri heimahjúkrun og ég vek líka athygli á því að hér kastað upp þeim bolta að auka fjölbreytileika í matarþjónustu borgarinnar sem auðvitað mjög mikilvægur þáttur í þjónustu borgarinnar. Það kallast á við tillögugerð matarstefnu sem á lokastigi. Uppbygging og lóðir. Við höfum verið að vinna mjög mikið með félögum sem að byggja upp fyrir eldri borgara án hagnaðarsjónarmiða undanfarin ár og ég ánægður að sjá hugsa fyrir því í þessari stefnu og veit að félag eldri borgara hefur meðal annars passað upp á það. En allt í allt þá held ég að þetta ná í stutt og skýru plaggi utan lykilþætti í þessum efnum. Svo eldra fólk líka bara fólk og alls konar og mjög margt sem við gerum almennt í menningu eða umhverfi og aðbúnaði nýtist eldra fólki og eins ýmislegt af því sem við gerum sérstaklega fyrir eldra fólk. Stundum þegar við erum að huga að þeim sem að geta kannski þurfa hvíld á styttri vegalengdum á göngu í hverfunum nýtist líka öðrum fótafúnum eða bara þeim sem vilja tylla sér á bekki. Þannig að aldursvæn borg í raun væn fyrir alla ef nánar aðgáð. Þannig að það með gleði hjarta sem að ég hrósa fyrir þetta og stend heilshugar að samþykkta á þessari stefnu. Það hefur borgarstjóri lokið máli sínu og borgarfulltrúi Sveinbjörn Birna Sveinbjörnsdóttir næst á mælendaskrá. Frú forseti, borgarstjóri og ágæta borgarstjórn. Já, það ánægjulegt að sjá að þessi stefna hérna komin fram. Mér langar að vekja sérstaklega athygli á kaflanum það sem fjallað húsnæði forsenda þess að eiga heimili. Og mér langar að beina þeim spurningum til þeirra sem hér sitja og hafa kannski komið upp í ræðustól. Þetta er rosalega stór þáttur því að eftir hrunið sem var fyrir að verða 10 árum síðan, erum við að horfa fram á það er fólk að koma núna á ellilífeyrisþega aldurinn sem að misti allt sitt í hruninu, sem hefur ekki búið við húsnæðisöryggi svo árum skipti. Og við í þessari vinnu var eitthvað skoðað hvort að það séu einstaklingar sem eru 67 ára og eldri eða eru að nálgast hann aldur sem að eru á biðlista eftir félagslegu húsnæði. Erum við að tryggja fólki einmitt, öruggt ævikvöld í húsnæði sem það getur verið í. Þannig að mér langar bara, það kemur hvergi fram í þessari grein og mér langar bara að spyrja hvort að þessu hafi verið velt eitthvað upp. Og í punktunum þarna fyrir neðan sem á næstu árum, að þá segir í lið 2 og 3 á þeim stöðum verði fjölga þar sem boðið verði upp á mötuneytisþjónustu í félagsviðstöðvum helgar. Mér rekur minni til þess að síðasta vor hafi borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins lagt fram tillögu að það verði að hætta við sumarlokanir í mötuneytum á ákveðnum stöðum. Þeirri tillögu var síðan vísa til velferðarráðs til úrlausna þar. En ég hefði viljað sjá að
mér finnst mjög gott að hafa þarna helgar, en ég hefði vilja sjá punkt þarna inni það að við erum að tryggja sem aldursvenn borg, að þá ætlum við að tryggja þeim borgarbúum sem þarna sækja þjónustu mat allt árið kring, burtséð frá því hvort það séu sumarfrí eða ekki. Og einmitt líka vegna þess að það kom upp hérna umræða minni mig fyrir 2015 að það væri svona, það kom allavega í blöðunum eins og væri óánægja með matinn, og við hjá Framsókn við hjá Framsókn og flugvöllunum gerðum okkur á þeim tíma að fara að heimsækja bara þessi mötuneyti eða þessar félagsstofnanir, og niðurstaðan var svo að fólk var bara, það var enginn sem ég hitti sem var ekki ánægð með matinn, þannig að svona svo spegilmynd allavega var ekki að raungerast í því fólki sem við tölum við. Þannig að mér finnst kannski frekar í staðinn að vera að setja pening í það að við ætlum að fara að vera með mismunandi rétt í mötuneytum og það sé eitthvað mikið val í boði, að allavega tryggja grunnþjónustuna, tryggja það eins og sagt þarna að sé matur helgar og að það sé matur, að sé ekki skert þjónusta í sumarleyfum. Takk fyrir. Það borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir lokið máli sínu og borgarfulltrúi Elín Oddný Sigurðardóttir næst á mælendaskrá. Ég ætla nú aðalega að svara þeim fyrirspurnum sem hér hafa komið. Það kom ábending það að það hafi ekki verið nein stefna á árinu 2017. Núverandi stefna gilti út árið 2017. Þannig við erum nú búin að vera stefnulaus hér í 2 mánuði. Og sammála því að það vel hægt að hugsa stefnumótun borgarinnar til lengri tíma en 4 ára. Þetta virðist verið eitthvað svona hefð hjá okkur og má vel sjá fyrir sér til dæmis í svona velferðartækni og slíkt að þó það sé eitthvað stefna eða eitthvað tímabundin aðgerðaáætlun, að það sé líka eitthvað framtíðarsýn sem að fólk að horfa á til lengri tíma. Ég held að það sé eðlilegt. Til að svara fyrirspurnum sumarlokanir, þá voru þær búið að afnema sumarlokanir í mötuneytum félagsmiðstöða og það var gert núna í sumar og þannig að það opið alls staðar yfir sumartíman. Og næsta skref á eftir því að afnema sumarlokanir, því það voru nú hér verið að ræða helgar, opnanir og slíkt, að þá fórst okkur eðlilegt eins og borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir benti hér á í sinni ræðu að byrja á því að afnema sumarlokanirnar og við erum búin að því. Næst ætlum við að reyna að fjölga stöðum þar sem eru helgaropnanir og höfum kannski talað að það væri þá kannski í staði fyrir 1 stað sem núna, það væri þá kannski 2 til 3 staðir sem væri svona fyrir efri og neðri byggðir. Fólk talar að þetta sé svolítið langt og það orðin svolítið svona álag á Lindagötu eldhúsinu helgar og þar og eftir þá færum við í þessa fjölbreytni. Þannig að þetta eins og segir, þetta gildi til 4 ára og það að gera að hafa nóg af framtíðarsýn. Varðandi það sem að borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir kom inn á í sinni ræðu, að þá held ég að þessi umræða félagslega einangrun eldra fólks alls ekkit eitthvað einangra dæmi hérna á Íslandi. Til dæmis hafa Bretar skipað sérstakan ráðherra gegn einmanaleika og félagslega einangrun eldra fólks. Það náttúrulega fjölmargt í gangi. Það náttúrulega þessi verkefni í félagsmiðstöðunum, það sem verið að vinna samvinnuverkefni milli kynslóða. Það má nýta velferðartækni í tímasparnað starfsfólks við svona endurtekin og þannig störf, þannig að starfsmenn hafi þá meiri tíma til að sinna ýmsum félagslegum athöfnum. Og svo það náttúrulega tilraunaverkefni okkar þar sem við erum að bjóða háskólanemum að leigja þjónustuíbúðir. Þeir eru sem sagt viðbóta starfsfólk inn í viðkomandi þjónustuíbúða kjarna sem eru bara að fara að sinna sem sagt verkefnum af félagslegum toga sem eru viðbót við alla aðra umönnun og þjónustu sem í gangi. Þannig að það svona eitthvað sem við ætlum að skoða. Varðandi aldursgreining á biðlistum eftir félagslegu leiguhúsnæði, þá fórum við ekki í slíka vinnu, en ég gerir ráð fyrir að þannig gögn séu til, þar sem þetta fá út bæði kyn og aldur, allavega einhver aldursbil umsækjenda, og það bara góð ábending að kanna það. En það náttúrulega þannig að það eru ekkert allir eldri borgara sem að
sem að myndu uppfylla skilyrði fyrir að vera á biðlista eftir félagslegu leiguhúsnæði eins og borgarfulltrúi Sveinbjörnsdóttir þekkir. Það eru frekar ítarlegar tekju- og eigna kröfur, en það er verið að endurskoða reglurnar varðandi þjónustuíbúðirnar. Þar hefur við fengið ábendingar að fólk sem á jafnvel bara hóflega eign, þar eru bæði tekju- og eigna viðmið inn í okkar þjónustuíbúðirnar sem Reykjavíkurborg rekur, að mati þangaðinn verði meira metið út frá þörf viðkomandi fyrir þjónustu og hjúkrun og verið að skoða eins tekjuviðmiðin þar inn. Þannig að það er svona til að svara þessu. Það er borgarfulltrúi Elín Oddný Sigurðardóttir lokið máli sínu. Það eru einn borgarfulltrúi óska eftir því að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans og það er borgarfulltrúi Áslaug María Friðriksdóttir. Forseti, borgarfulltrúar, já, ok, ég skildi það þegar ég las framan á stefnuna, það stóð stefna til ársins 2017. Ég einhvern veginn ályktaði að það væri til byrjunar ársins, en ok, skiptir ekki máli, við erum komin hér með stefnu. Mér langar að taka undir með borgarfulltrúa Sveinbjörgu Birnu Sveinbjörnsdóttur sem var hér að tala aðgengi að matarþjónustu við aldraða. Þetta mætti kannski vera aðeins skýrar. Þú veist, tek alveg undir það, þú veist, það verður eiginlega skýrt hverju við erum að lofa. Erum við ekki örugglega að lofa því að fólk geti fengið mat og matarþjónustu alltaf? Það verður ekki lokað á það. Og ef þú ert, þá verður við auðvitað svolítið að hugsa, þú veist, ef þú býrð venjulega við það þjónustu að geta gengið inn í mötuneyti og kemst illa annað, það verður við bara að halda því opnu. Og ég held að þurfum auðvitað bara að forgangsraða í fjárhagsáætlun þannig að það sé hægt að gera það. Annað sem ég langar til þess að, allt er flögu í huga minn hérna, og mér langar til þess að taka upp, og það er borgarfulltrúi Kristín Soffía Jónsdóttir, líktu nú upp, hugmynd sem við ræddum í einu sinni, sem oftar, og sem er kannski ekki svo mikið inn í þessari stefnu en á við margt, og það er að skipuleggja okkur betur. Við eigum að setja svona mál, bara eins og fjöld, bara hvar munu aldraðir búa, hvar þeir margir, inn í aðalskipulag. Við eigum að vita, við eigum að sjá fyrir hvernig hverfin verða, hvað búa margir, og við eigum að geta mætt uppbyggingaþörfinni og þjónustuþörfinni með því að skoða þetta með aðalskipulagi. Þetta vantar líka inn í málefnum fatlaðra og við reyndar að byrja á þessari vinnu í velferðarráði núna á þessu kjörtímabili, en okkur tókst einhvern veginn ekki að fylgja því eftir. Þannig að kannski væri hægt að ræða þessa tillögu við tækifæri. Það er borgarfulltrúi Áslaug María Friðriksdóttir lokið við að veita andsvar, þá svarar andsvari borgarfulltrúi Elín Oddný Sigurðardóttir. Bara til að árétta aftur þetta með matarþjónustuna, það er þannig að 365 daga á ári allar ársins hring er eldhúsið á Lindagötu opið. Hins vegar eru 17 mötuneyti, móttökueldhús vísvegar borgina í félagsmiðstöðum og þau eru ekki öll opin 365 á ári. Nú er búið að stíga það skref að afnema sumarlokanir sem voru frá 3 og upp í 5 vikur, þannig að það er opið allan ársins hring. En eins og staðan er núna þá er opið á Lindagötunni alltaf helgar og svo í nokkrum þjónustu íbúðakjörnum þar sem er mjög umfangsmikil þjónusta sem býr mikið af veiku fólki. En svona móttökueldhús sem eru fyrir fólk sem kemur bara utan á bæ, kemur til að eiga selskap hvort með öðru, það getur fengið heimsöndanmat 365 daga á ári eða fara niður á Lindagötu, og það eru mjög margir sem gera það er mjög vinsælt að fara niður á Lindagötu helgar, en stefnan er sem sagt að fjölga þessum stöðum, en ég held að það sé nú kannski ótímabært að segja það að allir 17 staðirnir verði opnir 365 daga á ári, en það er sem sagt til skoðunar núna að fjölga þá sérstaklega í efri byggðum eða svona í gegnum borgina þeim stöðum sem eru með helgaropnanir og byrja þá kannski á 1 til 2 stöðum til viðbútar og útvíkka það svo í kjölfarið.
Þá borgarfulltrúi Elín Oddný Sigurðardóttir lokið við að svara andsvari, þá telst andsvörum lokið og ekki fleira á mælendaskrá, telst umræðu lokið. Við berum þá hér upp stefnumótun Reykjavíkurborgar í málefnum eldri borgara. Þeir sem samþykkja það gefið merki. Það telst samþykkt samhljóma. Við förum í þriðja mál sem tillaga Sveinbergar Birnu Sveinbjörnsdóttur óháðs borgarfulltrúum farsímabann í grunnskólum. Það tekur tillögu flytjandi fyrstu til máls. Frú forseti, borgarstjóri og ágæta borgarstjórn. Tillaga mín þó svo að það sé talað farsímabann í grunnskólum borgarinnar, þá hljóðar hún svo að banna notkun allra tegunda snjallsíma í skólum borgarinnar og skólatíma, hvort sem að ræða í frímínútum eða kennslustofu. Það eru raunverulega 5 punktar sem að ég ætla að fara inn á í dag, sem ég ætla að leiða ykkur fyrir útskýra fyrir ykkur, sem er greinagerðin munnlega flutt með tillögunni. Fyrsta lagi að snjallsímar séu ávanabindandi og valdi auknum áhyggjum og kvíða. 2. Að allar rannsóknir sýni að merkja megi mikla aukningu kvíða hjá börnum og grunnskólaaldri á síðustu árum. 3. Að það séu tengsl á milli ávanabindingu snjallsíma og auknum kvíða hjá grunnskólabörnum. 3. Að það sé hlutverk Reykjavíkurborgar að styðja við skólastjórnendur, kennara, nemendur og foreldra með því að leggja blátt bann við notkun snjallsíma í grunnskólum borgarinnar. Og 5. Að með það samþykkja tillöguna að þá séum við að huga að velferð barnanna í borginni okkar. Það er þannig að þetta hefur auðvitað verið að aukast í umræðunni áhyggjur foreldra, áhyggjur skólastjórnenda, kennara og stjórnmálamanna af ávanabindingu snjallsímatækja og tengslum þess við aukinn kvíða og áhyggjum hjá börnum. Ég ætla að byrja því að vitna í Facebook-færslu Andra Snærs, rithöfundar, sem að birt var í DV 2. október 2017, sem segir svo, með leyfi forseta. Snapchat er síðan verkfæri Satans, sér hana til að þjálfa athyglisgáfu upp á cirka 3 sekúndur. Símarnir og öppin í símanum eru hönnuð og rekin af stærstu fyrirtækjum í heimi. Öppin eru ókeypis vegna þess að gegnum þau geta fyrirtæki safna upplýsingum okkur og auglýst vörur og þjónustu. Með snjallsímum í skólastofum hafa auglýsendur beinan aðgang að krökkunum gegnum Snapchat, Facebook, Instagram og svo framvegis. Og því spurning hvort ekki að gæta jafnræðis, hvort það sé sanngjarnt að Facebook og Google hafi einkarétt á auglýsingum í opinberu skólarými. Hvort það var ekki sanngjarnt ef allir getur komið í skólana og hengtu plakat og kynnt vörur sínar. Hvort ekki væri ráð að leyfa öllum að banka á dyrnar í skólastofun og segja: Afsaki, en ég hérna með gallabuxur. Já, góðan daginn, það var nýtt Britney-lag að koma. Afsaki, ég ætla að leggja smá könnun fyrir krakkana. Ég hérna með GPS nema ég ætla að rekja ferði barnanna. Tilvitnun lýkur. Snjallsímar eru ávanabindandi. Fjölmiðlar allan heim að fjalla þau neikvæðu áhrif sem notkun þeirra hefur á tilfinningalega líðan fólks og ekki síst barna, sem jú viðkvæmur hópur. En við hérna á Íslandi erum jú að vakna til lífsins. Tæknifrömmur, hönnur og framleiðendur snjallsímaforrita hafa lýst yfir áhyggjum sínum þrátt fyrir að markmið eigenda samfélagsmiðla framleiðenda einfaldlega að fá fólk til þess að eyða meiri tímum til þess að nota snjallsímaforritið. Af hverju? Jú, því að eftir því sem að við eyðum meiri tíma, eða því meiri tíma sem notandi dvelur við notkun þeirra, þeim meiri tekjur fá framleiðandinn. Og í dag það þannig að fleiri og fleiri í samfélaginu að nota snjallsíman sinn
sem leið til þess að eyða tímanum. Eyða tímanum sínum í netheimi í staðinn fyrir að eyða honum í raunveruleikanum. Rannsóknir hafa sýnt, og það líklegast ekki vanáætlað, eins og borgarfulltrúar hér inni þekkja mætavel sem eru mjög vel tengdir símónu sínum, að hann skoðaður að minnstakosti 150 sinnum á dag. Hvernig líður fólki og börnum þegar síminn skoðaður? Rannsóknir sýna að áhyggjur aukast. Þú hefur meiri áhyggjur af því að þú sért að missa af einhverju. Þú hefur áhyggjur af því hvað fólki finnst þig. Það meira þess að til lag sem áttan gerði vinsælt sem heitir Vertu ekki að sýna. Og ég áttaði mig nú ekki á því fyrr en þá hvað þetta raunverulega þýddi þegar börnin sagði mamma þú svarar aldrei fyrir að við erum búin að senda þér einhver upplýsingar. Hvernig eru símarnir að trufla hvern og einn og einasta hérna inni? Og hvernig síminn að trufla börnin okkar? Og hvernig tíma barnan okkar varið? Í október 2016 skrifaði Hildur Halldórsdóttir BA-ritgerð á uppeldis- og menntunarsviði Háskóla Íslands sem bar yfirskriftina Aukinn kvíði barna. Og ég ætla að leyfa mér með leyfi forseta að vitna í nokkrar setningar sem þar eru skrifaðar. Með leyfi forseta þá hefst tilvitnun svo. Í ljósi umfjöllunar ályktað að helstu ástæðu kvíðaaukningar megi tengja við hraðari lifnaðarhætti og snjallsímavæðingu síðustu ára. Þá séu foreldrar, það er að segja við, síður í stakk búin til að takast á við uppeldi í netheiminum sem hafi æ meira vægi í lífi barna og unglinga. Mikilvægt auðvitað foreldrar séu fyrirmyndi barna sinna og fylgist með og leiðbeinum notkun snjalltækja og samskipta sem framfæri gegnum tækin. Þó mikla samfélagslega breytingar leiði í ljós nýjar áskoranir auðvelt að reyna að fyrirbyggja og minnka kvíði hjá börnum til þess að auka vellíðan þeirra og velferð. Það staðreynd sem við þurfum ekki að fara yfir að börnin okkar eyða miklum tíma í grunnskólanum. Fæst okkar að sinna uppeldishlutverki að neinu marki nema mestalagi kannski 2 til 6 tíma á dag eftir því hvenær börnin fara að sofa og við komum heim úr vinnunni. Við höfum viðurkennt það í ræðu og riti og alls konar skýrslum og greiningum sem hafa farið fram á vegum borgarinnar að grunnskólinn ekki bara menntastofnun, hann nefnilega uppeldisstofnun líka. Við höfum viðurkennt það, einmitt. Þann 19. janúar 2016 var rætt í kvöldfréttum á RÚV við barnasálfræðinga 2, Soffíu Elínu Sigurðardóttur og Helgu Arnfríði Halldórsdóttur, sem ræddu það að þær hefðu skynjað vaxandi kvíða barna á undanförnum árum. Og í kjölfar á þessari frétt var síðan 27. janúar var umfjöllun í Kastljósi málið og þar sem verið að tala og var með rætt að rannsóknir hjá rannsóknum og greiningu sem hét Ungt fólk hafi merkt verri andlega líðan og aukinn kvíða hjá börnum og sérlega meðal stúlkna. Og þar sérstaklega nefnt í viðtali við Hrefnu Sigurjónsdóttur að samfélagsmiðlarnir séu orðnir mjög stór þáttur á samskiptum barna og móti meðal annars sjálfsmynd þeirra og hafi bein áhrif á líðan þeirra. Þá sé pressan af glansímynd á netinu og því að líta vel út samfélagsmiðlum ekki bundið við ákveðin stað eða ákveðina aðstæður, heldur fylgir pressan börnunum heim. Við erum öll sammála það að það mikilvægt að foreldrar setji reglur notkun snjalltækja á heimilinu og það jákvætt að slíkar reglur séu settar til þess að fjölskyldan geti átt fleiri gæðastundir saman til þess að minnka kvíða og auka tengsl. En það líka mjög mikilvægt, segir þessi framkvæmdastýra þáverandi allavega heimilis og skóla, að horfa til kerfisins og hvað það sem í kringum börnin okkar í heild. Hvernig skóli, frístundir, tómstundir og frjáls tími vinna saman. Það þess vegna, meðal annars, sem að þessi tillaga hérna sett fram.
Mér langar líka að vitna í niðurstöðu rannsókna sem segja það að það hefur orðið aukning á kvíða alveg frá aldamótum. En frá árinu 2009 að þá hefur kvíða á börnum fjölgað á methraða. Og við þurfum að spyrja okkur þessara spurninga. Af hverju það Og við höfum svörin nefnilega fyrir framan okkur. Við höfum svörin fyrir framan okkur í erlendum rannsóknum sem hafa verið gerðar. Og það má til dæmis segja í þessari könnun sem hér var gerð, það sem segir að frá árinu 2009 hefur kvíðnum börnum fjölgað á methraða en kvíði stúlkna hefur aukist úr tæpum 8% í 17 á 4 árum. Og það ennfremur, og ekki bara erlend gögn, það eru íslensk gögn sem styðja tengsl á milli samfélagsmiðlanotkunar og kvíða og þunglindis. Snjalltækjavæðingin hefur orðið þess valdandi að mörgum finnst þeir þurfa að vera tengdir allan sólarhringinn og það sama gildir börn. Börn til þess erfitt með að fara að sofa því það eitthvað svo spennandi að gerast. Ég var til dæmis vitni að því þegar ég fór inn á Snapchat-reikninginn hjá syni mínum einn morguninn sem að fara að fermast, að þá eru allir bekkjarfélagarnir að senda Snapchat og biðja að senda tilbaka þessu vöknuð. Ég var bara að spauga, hvað hérna í gangi? Ekki bara að drífa ykkur í skólann? En það nefnilega þannig að það fylgir þessu pressa að vera á samfélagsmiðlum allan sólarhringinn. Og við skulum ekki gleyma umræðunni einelti, því að sálfræðingar, kennarar, félagsfræðingar, læknar, hjúkrunarfræðingar, allir þeir sem koma uppeldi barna í dag, merkja það að eineltisumræðan eða eineltið sé raunverulega farið að færast yfir í netheimana. Og það miklu erfiðara fyrir þá sem að eru í kringum börn og við eigum að styðja þau að styrkja með öllum ráðum og dáðum. Og ég tala líka til þeirra sem eru afar og ömmur hérna í salnum. Að það erfiðara að fylgjast með eineltinu sem fer fram á netmiðlunum heldur en í raunheimi. Það vitamál að umhverfisþættir sem að hafa verið skoðaðir sem mjög miklu áhrifavaldar á kvíða og þunglyndi og talningu fíknimynstur, að þar sé stór þáttur sú snjalltækja og tæknivæðing sem alltaf að taka meira og meira pláss í lífi barnanna okkar. Og með aukinni tæknivæðingu, þá sérstaklega þessari snjalltækjavæðingu, þar sem hver og einn á sér tæki hefur ein tegund eineltis, neteinelti eða rafrænt einelti snar aukist. Ég ætla að segja ykkur frá sögu, þannig að það skóli í Kaliforníu sem heitir San Lorenzo High School sem tók upp á því að taka alla farsímana af börnunum og þeir voru settir í einhvers konar farsímafangelsi. Þannig að þegar þeir komu inn í skólan þá þurftu að setja síman í þetta fangelsi og svo þegar þau voru búin þá fengu hann tilbaka. Skólastjórinn í þessum skóla í Kaliforníu, hann talaði ekki að breytingarnar sem hefðu orðið innan veggja skólans í kennslustofunum hefðu verið ótrúlegar. Hann notaði miklu sterkara orði yfir það sem ég fann ekki almennilega íslenska þýðingu yfir en notaði bara stark. Einkunnir fóru upp, agamandamál minnkuðu og nánast hurfu. Atvik þar sem nemendur var vísað til skólastjóra vegna óvirðingar eða agavandamála fóru niður 82% á einu ári. Og hvað það helsta, eða eitt af því helsta sem við erum mjög mikið að tala núna þegar við erum að tala endurskoðun til dæmis menntastefnu Reykjavíkurborgar. Hvað það sem verið að tala að sé vandamál í kennslustofunum? Það eru agavandamálin. Og svo erum við foreldrarnir náttúrulega að gráta út af niðurstöðum í PISA-könnunum. En það voru líka aðrar breytingar sem voru sýnilegri og ekki síður mikilvægari, sem voru einmitt félagslegar. Þar sem að skólalóðin fór allt í einu að iða lífi. Það segir reyndar í greininni að hún var hávaðasöm.
vegna þess að nemendurnir fóru í að samskipti sín á milli. Þau fóru í fótbolta, skiptust á skoðunum og gerðu annað en að standa í hring og senda hvort öðru textaskilaboð, Instagram, Snap eða hvað aðra snjall samskiptalaust sem þau notuðu. En þetta bara ein dæmisaga frá Bandaríkjunum. London School of Economics gerði árið 2015 rannsókn sem sýndi að einkunnir hækkuðu um 6% í því skólum þar sem snjallsímar voru bannaðir. Árið 2017 var gerð könnun sem var birt í Applied Psychology, einhverju sálfræðiriti, þar sem kom fram að þeir nemendur sem ekki voru með snjallsíma meðtóku miklu meira af því námsefni sem var verið að leggja fyrir það. Og á meðan að rannsókninni stóð að þá var sem sagt á einum hópi í bekknum leyft að hafa snjallsíma og hinum ekki. Og þar var mjög marktækur munur á þessum niðurstöðum. Það er sagt, og það er ekki ástæðulausu, að þeir einu sem séu á móti snjallsímabanni og sérstaklega snjallsímabanni í grunnskólum séu fyrirtækin í Silicon Valley. Það er líklegast alveg rétt, því það eru þeir sem framleiða snjallsímaforrit og fjárfestar og þeir sem hafa fjárfest í slíkum tækjum. Núna í upphafi þessa árs var erindi haldið á vegum Háskólans í Reykjavík, þar sem Þorlákur Karlsson, dósent, reyndi að svara spurninginu af hverju svona erfitt að leggja frá sér símann. Heljartak sálfræðilegra styrkingaþátta á samfélagsmiðlum og tölvuleikjum. Þar fór hann yfir það hvernig snjallsímarnir, samfélagsmiðlar og tölvuleikir hafa áhrif á fólk og hvernig þeir tryggja fólk sýni þeim áhuga. Þar af leiðandi verði háðum. Verði háðum vegna þess að niðurstöður rannsókna sína að við það að vera að fá like og vera að fá jákvæð viðbrögð á samfélagsmiðlunum þá framleiðir líkaminn heilinn á okkur dópamin sem nákvæmlega sama og framleiðir við notkun á áfengi, nikotíni, spilafíkn og öðru slíku. Þetta sérst fíknivaldandi. Í skýrslu sem að Þorlákur Karlsson vitnaði til að þá talað að fólk verji alltaf 2 klukkustundum að meðaltali á dag á samfélagsmiðlum. Og fyrir því eru 4 ástæður. 2 þeirra eru mjög augljósar en 2 eru nefnilega ekki svo augljósar. Fyrsta lagi, þetta er skemmtilegt, mikilvægt, það er svo sett að missa af einhverju, en þetta veldur kvíða og veldur áhyggjum. Það er auðvelt aðgengi að símanum. Annað er að þetta er flótti frá vinnu og námi. Ég meina, hversu oft hefur okkur ekki leiðst í borgarstjórnarsalnum og tekið upp síman og bara farið í netheiminn og bara fara að skoða Facebook. Ég myndi vilja fá handauppréttingu því ég veit að það eru allir. Nákvæmlega. Og 4. eru styrkingarhættirnir í snjallsímanum eru afar öflugir. Ég meina, það er þetta sem er raunveru fíknivaldurinn. Þetta er þörfin fyrir like og athygli á samfélagsmiðlunum. Stjórna símar og tölvunot, reglurnar sem við þurfum að setja eiga að vera skýrar og það má hvergi frá þeim hvika. En í dag vitum við meira. Hvað hafa aðra þjóðir verið að gera? Við skulum að skoða það, því þó við séum eyja, að þá eru aðra þjóðir að takast á við nákvæmlega þetta. Í Bretlandi þá var árið 2001 engin skóli sem bannaði snjallsímanotkun. En árið 2007 voru 50% skóla sem höfðu bannað þessi tæki og árið 2012 hafði talan farið upp í 98%. Frakkar núna í september tilkynntu það að þeir ætla að setja algjört bann á mobile phones í skólum. Ég átti mig ekki alveg að greina hvort þeir var að tala um snjallsíma eða farsíma yfir höfuðið, en það er bara algjört bann. Og þeir byrjuðu með það núna 2018, en á næsta ári að þá á að taka þetta algjörlega út úr öllum frímínútum, hádegismatnum og bara í skólatíma síminn bannaður. Í Frakklandi það minnst okkur þannig að 40% af agavandamálum eru tengd við síma í skólum. Og þeir segja að það sé ómögulegt að fara í gegnum töskurnar hjá krökkunum eða athuga hvort þeir séu með þetta í vösunum. Þetta er einfaldlega þannig að það er þetta bannað. Frakkar geta gert þetta.
Síðan náttúrulega í Bandaríkjunum að þar eru mjög margir skólar sem eru búin að taka upp farsímabann, en það náttúrulega mismunandi eftir fylkjum og ég ekki að sjá að nein þjóð hafi tekið eins afgerandi forystu í þessum málum eins og Frakkar, og þar kemur þetta raunverulega bara frá menntamálaráðuneytinu. En tíminn líklega stálega að vera búinn, en ég ætla að klára þetta núna örstutt. Þetta eru markaðsmál. Það óheft aðgengi að börnunum okkar með því að þau hafi snjallsíma í skólastofunum. Við höfum ekki viljað leyfa þeim að fá einskishjálma eða merkta tannbursta, en við erum tilbúin að leyfa þeim að hafa símana óhindrað. Þetta bréf sem liggur fyrir, þetta minnisblað frá, má ég koma upp aftur og klára? Má ég gera það? Þá borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir lokið máli sínu og borgarfulltrúi Kristín Sofía næst á mælendaskrá. Með síman. Ég nefnilega akkurat með síman með hönd. Ég vil rauninni þakka borgarfulltrúa Sveinbjörgu Birnu Sveinbjörnsdóttur fyrir að koma með þessa tillögu og ég held þessi umræða almennt sé góð. Ég verð þó að byrja að taka fram að ég get ekki samþykkt tillöguna eins og orðið og veit ekki hvort við erum að byrja nákvæmlega rétt enda með því að leggja til alfarið bann á öllum snjallsímum í grunnskólum. Eins og tillöguna orðið þá þetta náttúrulega líka við starfsfólk og kennara í skólunum sem á gesti og alla og á við allan skólatíman. Ég væri frekar til í að ræða svo harða tillögu ef við varum að ræða tillögu sem ætti að gilda okkur sjálf. Það alveg satt að það margt breyst með tilkomu snjallsíma og hvernig við notum það, hvernig við grípum í þá. Ég ein af þessu hræðilega prósenti sem byrjaði að kíkja á símann minn liggur við leið og ég vakna og fyllist cirka pínlítið sjálfshaturs bara á fyrstu mínútunum yfir því að fatta það að ég geri þetta virkilega. Af því að það einhver ákveðin fíkn og þetta heimurinn að breytast og við erum ekki búin að setja ykkur öll skýra reglur þetta. En ég held að mörgu leyti þá gerum við best fyrir börnin okkar með því að vera góða fyrirmyndir. Ég held að uppeldi þegar kemur að tækni snúast ekki bara það að við einhvern veginn ofanfrá sendum reglur niður eftir stiganum, niður til barnanna okkar, reglur sem við myndum aldrei dett í hug að fylgja sjálf. Ég veit ekki hvort að við myndum taka til greina ef við ættum að skila símanum okkar af okkur leið við gengjum inn í þetta hús. Ég held að okkur myndi þykja það brota á okkar réttundum eða myndum telja líka bara myndum útskrifa þyrftum á símanum að halda til þess að vera tengslu við fólk, til þess að nota vasareikning, til þess að ákveða hvert við erum að fara til að vera í sambandi við fólk og okkur myndi þykja eðlilegt að fólk myndi skilja það. Og kannski þetta fara rökur því að börn séu öðruvísi en það sem kemur þessa tengingunni, þessa tillögu að við sem foreldrar getum alltaf tekið síman af barninu og sendt barnið ekki með hann í skólan. Það það sem við getum alltaf gert. Það miklu auðveldara fyrir foreldri að tryggja það að síminn fari ekki með heldur en ætla starfsfólk foreldrar fara að leita á börnin þegar þau koma í skólan. Eins og staðan í dag þá hefur umboðsmaður barna ályktað þetta og sendt bréf til alla grunn- og framhaldsskóla. Það sem eru hvattir til að setja sig í samræmi við aðila skólasamfélagsins, setja skýrar reglur um notkun snjalltækja í skólastarfi og skýr viðurlög brotum í samræmi við anda barnasáttmálans og þess regluverks og markmiða sem skólar vinna hér eftir landi. Það staðreynd. Þannig að við höfum það líka staðfest að skólastjórar hafa þetta vald í dag. Þeir hafa vald til að setja þær reglur um notkun snjallsíma og snjalltækja sem þeir telja bestar fyrir sína nemendur. Og þar hljótum við að treysta. Það hljótum við einhver leyti að treysta skólastjórinn sem stýra þessu samtali, en það eru þeir að tala um sína viðskiptavini í sínu umhverfi sem þeir þekkja mun betur en við. Og þetta umboð algjörlega óumdeilt. Þegar við tölum tölvufíkn og við tölum bara fíkn yfir höfuð, þá hefur það sýnt sig hvort sem það í baráttunni við fíkniefni eða lyf eða hvað sem átröskun að lausnin við fíkn ekki bann. Að bann eitthvað hefur ekki leyst neitt, allan ekki hingað til, ekki í þeim baráttum sem við höfum reynt að heyja. Rannsóknir sýna að
til þess að berjast við fíkn, þá þurfum við aukna tengingu. Og það má líka alveg skoða það hvort að snjallsímavæðing samfélagsins og kvíði barna hafi ekki jafn mikið að gera við fjarveru foreldra líka þegar þeir eru komin heim til sín. Það er ekki nóg að segja bara barnið sem bannaði verið símanum, en við ættum síðan verið símanum og ekki tengja börnin okkar þegar þau eru komin heim og allir eru heima. Við fjölskylda keyptum daginn svo lítinn spegil með hillu í, þar sem reglan á að vera að setja síman í spegilinn þegar maður kemur inn, og þetta er bara drullu erfitt. Ég er alltaf búin að sækja símann minn til þess að fara á Pinterest, þess að finna uppskrift og þá fyrir aðeins kíkja á Facebook, og ég er samt að reyna að eiga gæðastund með dóttur minni. Þannig að þetta hefst á einhverjum stað líka bara innra með okkur. Það var mjög gott að fá yfirlit yfir þessar rannsóknir hvað aðrir að gera, og það var bara mjög fínt að fá þessu umræðin inn, en ég held að þetta sé óraunhæf skyndilausn sem reisi í rauninni ekkert, en ég held að við eigum klárlega að sýna það skýrt hérna að við séum tilbúin að styðja við skólasamfélagið að setja sína reglur, að við séum tilbúin að taka þátt í því samtali sem þarf að eiga sér stað innan hverfana, milli foreldra, milli skólastarfsmanna, milli starfsmanna í æskulýðsmálum, samtali okkar á milli og við fagaðila og allstæðis að finna hvernig við leysum þetta. En ég held að við þurfum sjálf að átta okkur á því að okkar hegðun og við sjálf munum alltaf þurfa að vera partur af lausninni. Þess vil ég bara aftur þakka fyrir þessu umræðu, en teka fram að ég mun ekki styðja þessa tillögu. Takk fyrir. Það er borgarfulltrúi Kristín Soffía Jónsdóttir lokið máli sínu. Þá er einn borgarfulltrúi óska eftir því að veita ansvar við ræðu borgarfulltrúans, og það er borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir. Frú forseti, borgarstjóri og borgarstjórn. Þarna greinir okkur og borgarfulltrúi Kristín Soffíu nefnilega algjörlega á. Vegna þetta samtal á milli skólastjórnendans, samtaka heimilis skóla, nemendur og kennara er búin að eiga sér stað allt og lengi. Og það er mjög gott að hún ætla að vera að borgarfulltrúin sé heima hjá sér og með hillu þar sem hún setur síma sinn á með barn sem er 2 ára. Þegar þú ert komin með úrlingin á heimilið, þá er það er mjög erfitt að taka eitt barn út úr og segja það, þú ferð ekki með síman í skólan. Þá ekki bara, já, en allir hinir. En allir hinir eru með síma. Og það er staðan. Ég ætla nú ekki að útskýra frekari, það er bara þannig að með því það eru sumir foreldrar sem eru með börn í mismunandi skólum, eins og foreldrar sem eru fráskildir. Ég til dæmis með börn sem í fyrra voru í 4 grunnskólum og það voru mismunandi reglur í öllum þessum skólum. Og það er náttúrulega algjörlega óásættanlegt. Það er bara, já, heyrðu, hann fara með símann í skólan en ekki hún. Og þegar við tölum nákvæmlega fíknivaldan af þessu, það er nefnilega algjörlega staðreynd að það er fíkn tengd þessu og við viðurkennum hana. Af hverju erum við þá ekki alveg eins að kenna þá bara börnum að umgangast áfengi frá 14 ára aldri eða 12 ára aldri eða hversu langt sem við viljum fara, því það er fíknivaldandi. Það er enda að banna að kaupa það nefnilega innan við 20. Með þessu bréfi sem liggur fyrir frá minnisblaði frá skóla og frístundasviði, þá er verið að ýta ábyrgðinni frá Reykjavíkurborg, frá stjórnvöldum, yfir á skólastjórnendur, yfir á foreldra, yfir á nemendur. Eitthvað sem hefur ekki verið að virka. Skólastjórnendur, þeir þurfa stuðning stjórnvalda og skólayfirvalda. Þeir þurfa stuðning okkar í að leggja þessa línur, og þess vegna, og meðal annars, er ástæðan fyrir því að umboðsmaður barna komið þetta álit vegna þess að reglurnar sem koma frá stjórnvöldum voru ekki skýrar. Foreldrar eru vonlaus í stöðu því það er ekki hægt að taka eitt barn út úr og senda það heim. Það er tilefni til eineltis. Það var borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir lokið við það að veita ansvar. Það svarar ansvari borgarfulltrúi Kristín Soffía Jónsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, rétt svona til að bregðast við. Eins og ég sagði á, en ég held þessi mjög mikilvægt að við verðum í samtali við skólastjórnendur þær lausnir sem þeir telja bestar og í samstarfi við fagfólk. Þessi krafa algjört bann snjallstíma og snjalltækja í skóla Reykjavíkurborgar hefur alls ekki komið frá skólastjórnum í Reykjavík. Þetta er hugmynd frá stjórnmálakonu, borgarfulltrúa Sveinbjörnsdóttur. Það er ekki skólasamfélagið sem er að kalla á þetta.
Þetta ekki SAFT, þetta ekki Samfok, þetta ekki þeir sérfræðingar í skólastarfi og uppeldi barna sem við erum að vinna með, sem að biðja þetta beint. Ég held að við þurfum í samstarfi við þessa aðila og algjörlega bjóða okkur stuðningi að finna hvað best að gera. Ég held að þetta sé ekki besta leiðin. Þeir skólastjórnendur sem hafa tjáð sig máli telja að þetta sé ekki besta leiðin. Ég tel að sé mikilvægt að við vinnum með þeim fagaðilum sem ég tel vita best hvernig sé best að leysa þetta. Takk. Það borgarfulltrúi Sveinbjörg. Nei, guðan bara rugla ekki þeim saman. Kristín Sofía Jónsdóttir lokið við að svara andsvari, það veitir andsvar öðru sinni, borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir. Frú forseti, borgarstjóri, ágæta borgarstjórn. Það hafa sumir skólar, Landakotsskóli, tekið upp mjög strangar reglur í þessum efnum. Ég nefndi það hérna áðan að þetta samtal sem er búin að eiga sér stað er búið að vera ofsalega hljóðlátt og heyrst lítið Við höfum allavega ekki tekið þessu umræðu upp áður. Og ég frábið mér þegar ég er búin að vitna hér í til dæmis BA-ritgerð, ég er búin að vitna hérna í sálfræðinga og félagsfræðinga, formann samtaka og skóla sem einmitt hafa verið að ræða þetta með fullri virðingu borgarfulltrúi Kristín Sofía. Þó svo að einhver skólastjóri hef ekki komið og bankað upp að mér og beint kvartað yfir þessu. Þá eru nefnilega rannsóknirnar sem að skóla og frístundasviðið er búið að láta gera núna á þessu kjörtímabili og ítrekað að sýna fram á hvar vandamálið liggur í kennslustofunum. Það er ekki bara skóla- og aðgreiningar, það er líka snjalltækjanotkun og þau áhrif sem þetta hefur á blessuð börnin. Þannig að ég ætla að vona, ég veit þetta er harkaleg tillaga, ég ætla að vona að við höfum kjark og þor til að standa hérna með börnunum okkar og hjálpa skólastjórnendum í, þó það var ekki nema til tilraunaverkefnis til 2 ára, að setja bann við þessu. Það borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir lokið að veita andsvar öðru sinni, þá svarar andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Kristín Sofía Jónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, líkt og ég sagði í minni fyrstu ræðu, þá þakkaði ég einlega fyrir þessu umræðu og þakkaði Sveinbjörnsdóttir borgarfulltrúi einlega fyrir að bara vekja máls á þessu, þótt ég var ekki saman á tillögunni. Ég get ekki tekið undir það að við séum að hjálpa skólastjórnendum með því að taka þeim völdin, af því þeir hafa þessi völd í dag. Við getum ekki verið að hjálpa fólki með því að vita betur og þvinga þau til aðgerða sem þeim er sjálfsagt vald sett að setja í dag. Ef tillagan væri það að veita skólastjórnendum heimild og svo heimild var ekki til staðar, þá get ég viðurkennt að það væri hjálp. En þess að við höfum algjörlega verið í samstarfi við stjórnstjórnendum að ræða það hvort þau telji sig þurfa frekari tæki, frekari umboð frá okkur. En ef maður skoðar þetta álit frá umboðsmanni barna, þá hafa skólastjórnendur þeim sjálfsvald sett að setja svona reglur. Þannig að ég var erfitt með að segja að það við séum að hjálpa með því að grípa fram fyrir hendunar skólastjórnendum og segja þeim hvernig þeir hafa reglur í sínum skóla. Takk. Þá hefur borgarfulltrúi Kristín Sofía Jónsdóttir lokið við það að svara andsvari öðru sinni, þá telst andsvörum lokið og borgarfulltrúi Þórgnýr Thoroddsen næstur á mælendaskrá. Forseti, borgarfulltrúar, ég vonum að fyrirgefist að mæta með 12 í pontu, þetta er snjalltæki, en það eru ýmsar skilgreiningarnar á snjalltækjum. En ég ætla bara að byrja að ítreka að tillagan eins og hún er orðuð, að þá á hún við alla snjallsíma og alla snjallsíma sem að þá er í höndum bæði barna sem starfsmanna skólans á öllum tímum. Að þetta að húsnæði yrði bara bókstaflega svona no-go zone fyrir snjallsíma. Og þess utan þá tekur tillagan ekki til annarra snjalltækja en síma, svo sem iPad mini. Þannig að mér finnst náttúrulega svona orðalagið í tillögunni vera svona nokkuð svona takmarkað, en
Þess utan þá vísar hann í greinargerð sem að minnst kannski óöflegt að fylgdi ekki með. Ég hefði gjarnan viljað lesa greinargerðina og geta svarað punktunum úr þeirri greinargerð betur. En snjallsímar eru hluti af tilveru okkar og ég tek alveg undir með Sveinbjörgu að þeir geta vissulega verið til trafala í skólastarfi og ég hef nokkra reynsla af því að vinna í skólum, bæði í frístundaheimili og félagsmiðstöðum og líka bara sem aflýsingarkennari þegar svo bara undir. En staðreyndin náttúrulega svo að kennarar geta nú þegar sett reglur um notkun snjalltækja í skólastofu og gera það gjarnan og það eru, ef maður leitar sérstaklega að því, nú varst þú reyndar náttúrulega að leita sérstaklega að tilteknum upplýsingum, en ef maður leitar sérstaklega að svona, þessum góðu lausnum sem hefur verið beitt og ganga stundum kennara á milli, að þá á nóg að taka. Það eru margir kennarar sem eru með svona skóppoka við dyrnar og gera bara samning við sína nemendur það að á meðan mennilegur í kennslu stendur og þá eru símandi settið þangað. Og síðan eru önnur tilvik í skólastofunni þar sem að símarnir geta hreinlega orðið til gagns. Og ég tel að þessi miklu frekar tækifæri til að kenna börnum og ungmennum að nota tæknina á uppbyggilegan hátt frekar en að koma sérstaklega í veg fyrir notkunar á einhvern tiltekinn hátt eins og Birna Sveinbjörnsdóttir að leggja til. Þessi tæki geta sér rétta notkun þeirra staðið hreinlega bara einfaldað fjöldamörg verkefni og gefið okkur meiri tíma frá tölvunni og ég sé það bara hjá sjálfum mér og nú ég nokkuð svona var mína notkun því að ég nota síman djöfulli mikið, ef að segja eins og afsaka orðbragðið, en á móti kemur að eftir að svona snjallsími komst í mínar hendur og þá hefur líka tíma mínum sitjandi beygður við einhverja tölvu, hann hefur líka farið minnkandi, ekki síst í vinnu. Það hefur eitthvað verið talað til dæmis að þessi símar séu notaðir á mjög truflandi hátt, til dæmis við að taka Instagram-vídeó og Snapchat af kennurunum og svona svolítið vera að brjóta þeirra friðhelgi. En þarna aftur líka eru tækifæri, ekki bara ógnir. Þarna fullkomið vettvangur til að taka samtalið siðferði, samfélagsmiðla, samþykki, rétt einstaklinga til friðhelgi og rétt þeirra til að veita eða neita samþykki á myndum eða upptökum og svo framvegis. Nú, kennarar valda starfi sínu mjög vel og ég ber fullt traust til þeirra og skólastjórnenda til að finna leiðir til að nota tæknina á uppbyggilegan og skynsamlegan hátt. Nú, ef við myndum orða þessa tillögu aðeins skýrar og leggja bann við öðrum snjalltækjum líka, að þá náttúrulega værum við að taka iPadana og annað slíkt úr skólastarfi. En ég veit að þetta eru bara þetta eru orðingilsháttir hjá mér og ég byrst bara forláts á því. En allavega tel ég að snjallar lendingar í þessum efnum munu dreifast út og það engin þörf fyrir okkur sem stjórnvald sérstaklega að taka frumkvæði því að grípa fram fyrir hendurnar á fagfólkinu í skólunum segi. Aftur á móti, ef að skólasamfélagi kallar eftir tilteknum reglum eða tilteknum stuðningi, að þá munum við svara því og ég faktist tel að bara fullkomlega óábyrgt að koma með þessar reglur óumbeðin. En við getum alveg tekið frumkvæði því að frumkvæði að samtali sóst eftir spjalli við þau og fengi bara hreint hvort og þá hvers konar stuðning þau þurfa til að takast á við þetta verkefni. Og að lokum þá legg ég til að tilhugnin sé hafnað, ég ætla mun ekki kjósa með henni. Til gamans að svona fyrst að það var talað dópamínframleiðslu að ég sést einhver áhuga maður dópamín. Það líka með framleiða mikið dópamín þegar við hreyfum okkur og þegar við hlustum á tónlist, snertum hvort annað, stundum kynlíf, elskum, borðum hollan mat og förum í kalda sturtu, en líka í snjallsímanum. Þannig að, takk fyrir mig. Þá hefur Þórgnýr Thoroddsen, borgarfulltrúi, lokið ræðu sinni og Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir hefur óskað eftir því að koma upp í andsvör við ræðu borgarfulltrúans. Já, frú forseti, borgarstjóri, ágæta borgarstjórn, ég vil þakka borgarfulltrúa Þórgnýr Thoroddsen fyrir að koma hér upp í pontu. Hann reynda leiðrétti sjálfan sig hérna þegar hann var að tala um orðhengilshátt. Þannig að ég var
mjög meðvituð það að við erum ekki að fara að banna allavega fyrsta leið farsíma, þar sem fólk getur bara texta og sendt SMS og þar sé það algjörlega í valdi kennara í skólastofunni hvernig þeir hafa aðganginn að farsímanum í skólastofunni. Tillagan snýr algjörlega að snjallsímum og einmitt ekki snjalltækjum vegna þess að það eru skólar sem eru að taka upp snjalltæknina til þess að vera að vinna með. Það er þá hægt að takmarka það og fylgjast með meira og jafnvel að banna þá, setja blokkar á það að þú sért ekki inn á Facebook eða Snapchat á tæki sem skólinn lætur þér í té. Þannig að þetta er það sem ég vildi sagt hafa. Við erum að ég er að koma fram með þessa tillögu til þess að styðja við skólastjórnirnar. Það eru fjölmargir kennarar og námsráðgjafar í grunnskólum borgarinnar sem hafa kannski bara ekki haft sameiginlega rödd til þess að koma fram með þetta sjónarmið og þessa ósk. Þannig að vonandi verður það allavega umræðan í borgarstjóra til þess að þeir bara sendi fjöldabréf til borgarstjóra þar sem beðið stuðning í þessa veru. Það skirrast allir við út af þessu áliti umboðsmanns barna og það er ástæðan fyrir því að hann gat sett það er ekki skýrar reglur frá okkur. Þá hefur Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar og andsvari svarar Þórgnýr Thoroddsen borgarfulltrúi. Forseti, borgarfulltrúar, ég vildi bara ítreka að ég til að þessi umræða sé gríðarlega mikilvæg og ég mín til að væri að við í borgarstjórn myndum sækjast eftir þessu samtali, fá hreint aftur, bara svo ég ítreki það, að við sækjast eftir hvaða stuðning skólasamfélagið og kennararnir þurfa. Ég efa að það sé algjört bann. Það er allt og sumt. Og við Þórgnýr Thoroddsen borgarfulltrúi lokið við svara andsvari og andsvari öðru sinni kemur upp Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir borgarfulltrúi. Frú forseti, borgarstjóri, ágæta borgarstjórn. Ég velti því bara fyrir mér af hverju við höldum að kennararnir okkar og skólastjórnarnir okkar og börnin okkar og við sem foreldrar séum svona miklu hæfari að finna upp hjólið og samtalið heldur en til dæmis nákvæmlega sama fólk í Frakklandi. Hvers vegna haldið þið ágæta borgarstjórn að þessi næststærsta þjóð Evrópusambandsins hafi þurft sé sér nauðbeygð til þess að grípa til þess að banna farsíma snjallsíma í skólanum? Bara því það var svona pólitískt uppátæki einhvers borgarfulltrúa í París? Nei, ég held ekki. Ég held að þörfin hafi verið svo aðkallandi og við þurfum ekki að finna upp hjólið aftur og aftur. Við getum lært af því sem í kringum okkur og þetta er eitt af því. Það eru öll viðvörunarmerki á lofti. Það er Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar öðru sinni og andsvari svara Þórgnýr Thoroddsen borgarfulltrúi. Forseti, borgarfulltrúar, Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir hefur algjörlega rétt fyrir sér. Við getum ekki sagt til það af hverju það var gert. Ég legg til að við leyfum sérfræðingurum að koma með sína skoðun á þessu og segja okkur til hvað við þurfum að gera. Það er Þórgnýr Thoroddsen borgarfulltrúi lokið máli sínu og andsvörum telst lokið. Ég ætla að benda borgarfulltrúum á það að mælendaskráin er biluð á vefnum okkar ennþá en það er verið að gera við hana og næst tekur til máls Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir borgarfulltrúi og eftir henni kemur Áslaug Friðriksdóttir borgarfulltrúi og síðan hefur Sigurður Björn Blöndal borgarfulltrúi einnig óskað eftir því að taka til máls. Þannig að þetta sé hér á hreinu. Gjörðu svo vel, borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir. Annars allir kátir. Já, frú forseti, borgarstjóri, ágæta borgarstjórn. Ég gat ekki alveg klára ræðuna mína, þessa 20 mínútna ræðu í upphafi.
það alltaf svona erfitt að vera með svona framhaldsræði þegar maður búin að vera að fara í andsvör og annað slíkt inn á milli. En það sem að mér hefur, þannig ég held ég noti bara tækifærið sem ég komin inn upp. Það sem að mér hefur fundist í þeirri umræðu sem hér hefur farið fram, einskorast við, í fyrsta lagi ákveðnu borgarfulltrúum í allavega meirihlutanum finnst þetta of harkalega orðuð tillaga af því að hún nái til gesta, gangandi, kennara og skólastjórnenda. Það kann vel að vera. Það væri þá mögulegt að koma með breytingatillögu á því og hefur það nú áður verið gert. Annan stað að þá virðast umræðurnar snúa það að uppeldið sé, við eigum að treysta skólastjórnendum og kennurum til þess að meta þær reglur sem að þeir þurfa að setja í sínu skóla af því að þeir eru svo nálægt nemendunum. Þessi nemendur eru börnin okkar. Börnin okkar eru í skólanum að öllu jöfnu frá 8 til allavega 4 og sum til 5 og svo eftir að fara í leikfimi og íþróttir og tómstundastarf og þannig að hvenær hittum við þau. Þess vegna sagði ég hérna í einu andsvarinu að tíminn sem við höfum með börnunum okkar því miður oft ekki meiri heldur en 2 til 6 tímar á dag. Við sem foreldrar og afar og ömmur sinnum því ekki því uppeldishlutverki og kannski eftirlitshlutverki sem að kannski foreldrar okkar gerðu eða afar og ömmur. Það nefnilega þannig að við höfum framselt uppeldisvaldið að miklu leyti til inn í skólastofunar. Inn í skólastofunar. Og ég segi, það of langur tími liðinn frá því að merki fóru að sjást aukinn kvíða og þunglyndi og agavandamál inn í skólanum til þess að horfa fram hjá því að þetta hafi ekki með snjalltímatækin að gera. Auðvitað getum við ekki sem borgarstjórn lagt blátt bann við því að börnin séu með snjalltíma heima hjá sér. En við rekum grunnskóla Reykjavíkur og við höfum þar vald til þess að stíga inn í og setja fram með góðu fordæmi og ekki bara fordæmi fyrir okkur hérna öll í borginni. Heldur skal ég lofa ykkur því að þetta til þess að alla sveitarstjórnar á landinu myndu að minnsta kosti taka umræðuna og fylgja okkur eftir. Því þessi kvíði og þunglyndi og þessi agavandamál á þessu aukning hjá börnum síðan 2009 ekki einskorðuð við höfuðborgarsvæðið, við Reykjavík. Ég skal alveg viðurkenna það ef ég væri menntamálaráðherra að þá væri ég búin að koma fram með þessa tillögu þar. Og þá væri ég búin að taka ómæki af borgarfulltrúum og sveitarstjórnarmönnum allt land. Vegna þess að það eru til fjöldamargar rannsóknir, íslenskar og erlendar, sem að sýna þetta. Ef við ætlum að bíða eftir því að allir skólastjórnarnir í Reykjavíkurborg, hvað þeir, 38 skólastjórnarnir, man ekki nákvæmlega, komi sér saman og komi hérna einhverju samhliða, einhliða plaggi til borgarstjórnar og biðja okkur þetta. Þetta líka mjög vant með farið áttu ykkur á því. Því ef ég væri skólastjórnandi og ætlaði ég að fara að viðurkenna það að ég var ekki on top of things í rekstrinum á skólanum mínum. Þeir kannski vilja bara ekki viðurkenna hversu stórt vandamál þetta er. Og við þurfum það kannski að við þurfum líka að geta spurt inn í hvernig þessu háttað og hvaða viðurlega eru og hversu margir nemendur eru að koma inn út af þessu. Stóri þátturinn kannski ekki endilega inn í skólastofunum og það þess vegna sem ég setti allan skólatíman. Það félagslega færnin sem við munum eftir að við öflugum okkar í frímínútunum, í leik og samstarfi og rökræðum og skoðanaskiptum við hina skólafélagana.
sem að núna á sér stað öll á snjallsíma vefnum. Við getum síðan sagt það að við treystum foreldrunum til þess að setja reglurnar heima. Og það eru þessi samtök skóla og heimilis og skóla hafa komið inn í og sagt að þau þurfum að gera. Og þeir hafa líka sagt hversu mikilvægt það að reglurnar séu settar og þeim sé fylgt eftir. Því það er alveg rétt að það er betra að setja enga reglu heldur að setja reglur sem er ekki fylgt eftir. Ég verð að gera hér aðeins að umtalsefni mínu þetta minnisblað frá 5. mars 2018 sem að fylgir með í útsendum fundargögnum til okkar. Vegna þess að ég bjóst svo sem alveg við sem lögfræðingur að þetta væri niðurstaðan úr þessu minnisblaði. Ég hefði eflaust sjálf skrifað svona ef ég ætlaði að ýta frá mér ábyrgðinni og ekki ætlaði að taka á þessu máli. Allt sem stendur í þessu blaði í þessu minnisblaði bara sett fram til þess að ýta ábyrgðinni frá stjórnmálamönnum og frá skóla- og frístundasviði yfir á skólastjórnendur, yfir á kennara, yfir á nemendur og yfir á foreldra sem eru búin að sýna ekki að valda þessu því annars væri þessi staði ekki uppi. Skólastjórnendur, það eru nokkrir sem hafa stigið fram og kennarar sem hafa sagt að það væri best að þetta væri bannað. Það hafa líka skólastjórnendur stigið fram og sagt að það væri ekki hægt að banna þetta. Ég held að sé allt hægt viljinn fyrir hendi. Spurningin bara hvaða hagsmunum við ætlum að setja í fyrsta sæti. Og það hljóta að vera hagsmuni barnan okkar en ekki hagsmuni skólastjórnenda kennar, hagsmuni barnan okkar. Með allar þessar rannsóknir að þau fái að vera laus undan snjallsímanum á skólatíma. Alveg eins og þessi meirihluti og nokkur aðrir sem samþykktu reglur skóla- og frístundaráðs til þess að varðandi kynningu á ákveðnu starfi í skólatíma. Við höfum tekið það umræðu. Þetta alveg nákvæmlega sama. Í frímínútunum að í staði fyrir að fá eimskipshjálma, og ætlum alltaf að flytja með eimskip en ekki samskip, eða með Colgate-tannbursta og bursta nota það ekki Sensodyne, heldur bara Colgate. Í frítímanu þegar krakkarnir fara í frímínútunum, í hléum, inn á þessi snjalltímatæki, þá þetta ekkert nema auglýsingar. Og þið vitið að sjálf ef að þið hafi farið inn á þetta og það eru aggressívar auglýsingarnar inn á Instagram notenda aðgangnum hjá börnunum okkar heldur en okkar. 16 ára þið að fá bjórauglýsingar. Ennþá í grunnskóla þið að fá bjórauglýsingar með Túborg. Og þær auglýsingar settar inn rétt fyrir menntaskólaböllin. Myndum við samþykkja þetta eins og Andri Snær rithöfundur sagði að kemur bara ykkur að banka upp og sagði, heyrðu, það ball hérna, við ætlum að bjóða ykkur þessa áfengudrykki fyrir ballið. Nei, en á Instagram hafið aðgang að þessu. Þannig að ég segi, þrátt fyrir góðan vilja okkar foreldra, góðan vilja af og ömmu, góðan vilja allra uppelenda og góðan vilja þeirra sem að börnum standa í því að taka síman og segja, heyrðu Jón minn, þú ferð ekki með snjallsíman í skólan, þú farðan bara þegar þú kemur heim í dag. Það bara allir hinir. Og ég tala ekki þegar systkin eru til dæmis eins og Hagaskóli og Vesturbæjarskóli, Sikkorskólinn og síðan náttúrulega eins og Réttó og Fossvogsskóli og Breiðagerðisskóli og Hvassaleitisskóli. Þetta allt mismunandi skólar í sama hverfinu. Þannig að Sigga og Jóna þær fá að fara með síman í skólan en ekki en Jói. Það litið líka jafnræði. Þess vegna eigum við, sem stjórnvald, við skulum alveg skoða að það verður tekið hlé og komið með breytingatillögu á henni ef hún þá veru að við ætlum að vernda börnin okkar og ætlum að standa í lappirnar og við ætlum að sýna frumkvæði. Til þess erum við kosin. Við erum kosin til að sýna frumkvæði í málum sem þessum. Það Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir, borgarfulltrúi, lokið máli sínu og næst tekur til máls Áslaug Friðriksdóttir, borgarfulltrúi.
forseti borgarfulltrúar. Mér hafa fundist umræðurnar og bara efnið sem að Sveinbjörg Birna borgarfulltrúi fór yfir hér fyrst bara mjög áhugavert. Þetta afar áhugavert hvaða áhrif símarnir hafa. Hins vegar finnst mér tillagan náttúrulega bara alls ekki ganga upp og geta ekki stutt hana. Þú veist, mér finnst svona boð og bönn bara algjörlega út í hött. Ég meina, ég sjálf get ekki, ég myndi aldrei geta haldið svona bann út eða ég held að sko samfélagi virki ekki þannig. Þetta svona, þessi tillaga svona í ætt við tillöguna fíkniefnalaust Ísland árið 2000 sem kom einmitt líka frá Framsóknarflokknum. Þannig að, þú veist, þetta ég held bara að það oft djúpt í áruna tekið, sko. En mér finnast umræðurnar góðar, auðvitað höfum við öll áhyggjur af áhrifum farsíma á heilsu og athygli og bara virkni heilans og skólarnir verða auðvitað að fást við þetta og foreldrarnir. Ég skil alveg, það erfitt að fá alla til að ganga í takt. Það erfitt. En það snúast samfélög. Það bara fullt af alls konar. Það ekki hægt að banna þetta. Það bara ekki hægt. Að öllu leyti. Þetta fer bara, það verður ekki virt og ég bara fyrir utan það að bara styð ekki svona bönn. Ég voru lítið fyrir bönn allavega. Þannig að því miður, Sveinbjörg, þá farið ekki stuðningur minni átt. En áfram með umræðunar. Þá hefur Áslaug Friðriksdóttir borgarfulltrúi lokið máli sinni. Ég ætla að minna borgarfulltrúa á það að ávarpa hvert annað með fullu nafni og titli. Og næst tekur til máls Sigurður Björn Blöndal borgarfulltrúi. Ekki sugla. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Já, mig langar aðeins að blanda mér í þessa umræðu. Svona, hún er áhugaverð, vissulega, og þetta eitt af fjölmörgum svona nýjum verkefnum sem að við sem samfélag þurfum að takast á við. Fyrsti iPhone-inn, sem er einlega fyrsti snjallsíminn, hann var settur á markað 2007 og var orðinn almenningseign 2008 og það eru 10 ár síðan. Og þetta auðvitað þróun sem hefur orðið mjög hröð vegna þess að fyrirbærið ótrúlega spennandi og ótrúlega hefur ótrúlega möguleika. Þú getur gert ótrúlega margt með þessum tækjum og það mun auðvitað þróast og ennþá bara í rosalega hraðri þróun. Og þú í raun og veru samfélagið okkar tók þessu fyrirbæri það vel að það eiginlega ekki hægt að vera án þessa tækis í dag. Ef þú ætlar að fylgjast eitthvað með, að þá snjallsíminn eiginlega svolítið lykilatriði. Og við töðum mikið yfir honum og okkur finnst hann vera fyrir, hafa áhrif á heilan og ég held að reyndar aðalega hann stækki heilan á okkur. Það verði það sem hann muni sýna. Það sem sagan muni leiði ljós, að farsíminn hafi stækkað heilan á okkur. Og á endanum, eftir ákveðin aðlögunartíma, þá held ég að við munum ná tökum á því að nota hann eins og manneskjur, svona flest okkar, og ég held að flestir geri það reyndar. Það barst aðeins í tal og það var tekið sem dæmi að við hlytum að vilja gera þetta þar sem að Frakkar hefðu gert það, önnur stærsta þjóð Evrópusambandsins og mjög margt gott sem að þeir gera vissulega. Þetta kom fram í máli Sveinbjargar Birnu Sveinbjörnsdóttur og og Frakkar eru á mörgu hluti frábærir. Þetta kemur hins vegar, þetta ekki ný umræða í Frakklandi, þeir eru farnir að ræða þetta þar Sarkozy stjórnin strax 2011, þá er snjallsíminn
búin að vera almenningseign og ekki einu sinni ekkert viðlíka eins og í dag í 3 ár. Sennilega þá raun og veru bara svona í 1,5 ár sem að snjallsíminn er almenningseign. Hins vegar þá er þetta bann í Frakklandi auðvitað bara kosningaloforð. Macron frambóðsins. Þetta var eitt af því sem að Macron frambóðið setti fram og sagðist alltaf koma í framkvæmd. Það er hins vegar gríðarlega langt í frá að allir séu eitt sáttir þar að þetta sé góð hugmynd. Og sem dæmi það þá félag, stéttarfélög kennara, alls ekki samfærið með þetta sé góð hugmynd. Samtök foreldra, PÍP meðan annars, önnur stærstu samtök foreldra í Frakklandi, þau telja þetta með öllu ómögulegt og mæla alls ekki með þessu. Og þeir nemendur sem talað við, þeir eru alfarið á móti þessu. Þannig að þarna auðvitað bara, klassískt dæmi að stjórnmálahreyfing og stjórnmálamaður setur fram hugmynd, lofar þessu, hugsanlega kusu einhverjir að nota þessu og hann verður auðvitað að uppfylla þetta. Í raun og veru hvort sem að hugmyndin góð eða vond. Og stuðningurinn nokkuð takmarkaður, svo ekki sem meira sagt. Umræðan í Frakklandi auðvitað töluvert á þá leið, til dæmis frá sambandi kennara, að það sé mun vænlegra að reyna að ná einhvers konar sáttmála í svona meðal nemenda og kennara og foreldra hvaða viðmið væru eðlileg varðandi notkun farsíma. Og það til dæmis að vera ekki með síman uppi í kennslustofu, það mjög eðlilegt, nema að sé sérstaklega verið að nota hann. Og þessu beita kennarar auðvitað bara mjög mikið og það gengur auðvitað misvel, en ef við værum myndum setja fram einhvers konar svona viðmiðunarreglur, þá held ég að það myndi hjálpa mörgum. Foreldrar, ég þekki það ágætlega bara af eigin skinni, foreldrar taka sig saman í vinahópum, setja samræmda reglur hvenær taka skuli síman af á kvöldin og svona. Það mjög mikilvægt því að það auðvitað eðli, unglingar bara rosa klára að bjarga sér. Þetta bara ótrúlega sniðugt og klárt fólk og þau benda yfirleitt á einhvern annan til að finna fordæmi fyrir því sem að þau helst vilja. Og þess vegna ágætt að hafa reglur, viðmiðunarreglur. En það að við rjúkum hér upp bönnum þetta í skólum án í raun og veru held ég nokkur stuðnings samfélagsins. Það bara svo í sletti meikar enga sens. Þannig að ég mun ekki styðja þessi tillögu. Sigurður Björn Blöndal, borgarfulltrúi, lokið máli sínu. Ég ætla að bjóða Sveinbjörgu Birnu Sveinbjörnsdóttur, borgarfulltrúi, að koma hérna upp og gera stutta athugasemd, en borgarfulltrúin búinn með andsvörin sín. Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir, borgarfulltrúi, gera stutta athugasemd við ræðu borgarfulltrúans. Frú forseti, borgarstjóri og borgarstjórn. Það algjörlega hárrétt hjá borgarfulltrúa Birni Blöndal að það deildar meiningar þetta bann í Frakklandi. Engu að síður gera þetta og einmitt eins og hann sagði, umræðan þar búin að vera mjög, mjög lengi í gangi. En það sem að borgarfulltrúan fór ekki inn á til dæmis hvers vegna hafa Bretar stigið þetta skref, hvers vegna eru skólar í Bandaríkjunum farnir að taka þetta skref í æ ríkara mæli og hvers vegna skólar á Norðurlöndunum farnir að gera þetta í miklu meira mæli. Þannig að mér smiður að borgarfulltrúin treysti sér ekki til þess að samþykkja tillöguna þó að hún sé harðorð vegna þess að hér erum við komin til þess að marka stefnu í málum. Það nú einu sinni þannig að samtök ýmist aðila eins og samtök heimilis og skóla, ég hef aldrei farið á fund þar og það eru mjög margir foreldrar sem hafa aldrei farið á fund með þeim
og það alls ekkert einhver samhljómur alltaf með því sem það að gerast eins og það sem umræðið hjá foreldrum almennt í skólasamfélaginu. Því miður. Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir borgarfulltrúi lokið við að gera stutta athugasemd og Sigurður Björn Blöndal borgarfulltrúi gerir einnig stutta athugasemd. Nei, ég í andsvari. Nei. Má ekki? Nei. Aðalegi pappakassar þið. Jæja, forseti, ágætu borgarfulltrúar. Ég ætla að fá mig vatn, það má ekki verið í andsvari. Þetta frýtt ekki. Heyrðu, borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir. Ég skoðaði þetta alveg í brennandi líka, Bandaríkjunum á Norðurlöndunum. Ég hins vegar tók franska dæmi vegna þess að Frakkland stendur hjarta mér nálægt. Mér finnst gaman að vera þar. Og þar þetta í raun og veru eini staðurinn sem þetta er gert á svona, á vettvangi landsstjórnarinnar. Og var auðvitað það dæmi sem að borgarfulltrúinn tók hér fyrst og fremst máli sínu til stuðnings að þetta væri byggt á rannsóknum, það væri næststærsta þjóð Evrópu, væri að gera þetta og byggði þetta á rannsóknum, einingu og þar af leiðandi væri þetta einhvers konar bara eðlilegt skref fyrir okkur. Hins vegar var ég einfaldlega að benda og það það alls ekki. Það engin eining þetta þarna. Það fyrst og fremst verið að uppfylla kosningaloforð og eiginlega engin stuðningur. Og bara aðeins varðandi Landakotsskóla því að hann var nefndur líka að þar einmitt ágætis þar verið að vinna að regluverki og eins og segir á heimasíðu skólans við erum þess að þreifa okkur áfram með regluverk fyrir tölvunotkun í skólanum. Þar til dæmis bara bannað að vera með kveikt á símanum í kennslustundum. Þetta bara, það ágætis bara regla hjá þeim. Þeir að prófa hvað virkar fyrir sig og skólastjórnendurnir að taka frumkvæði, væntanlega í samráði við foreldrana og svona eigum við bara að gera þetta. En við eigum ekki að banna þetta hérna. Mér finnst þetta bara ekki góð hugmynd hjá Macron og félögum. Það bara þannig. Sigurður Björn Blöndal borgarfulltrúi lokið við að gera stutta athugasemd einnig og athugasemdum telst lokið og Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir tekur næst til borgarfulltrúi tekur næst til máls. Forseti, borgarfulltrúar, þetta eru búin að vera mjög góðar og áhugaverðar umræður og það sem mér finnst aðalega, auðvitað það þannig að það mikil þróun í gangi, við þurfum að læra að nota nýja tækni og hvernig við eigum í raun að bregðast við, auðvitað þekkjum við umræðuna varðandi fíknina sem að þessu stafar og hvernig fólk eyðir kannski of miklum tíma í þetta allt saman. Ég held í rauninni að þetta sé mál sem að borgarfulltrúinn Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir búin að fara ítarlega hér yfir og benda til dæmis á rannsóknir í öðrum löndum og hvernig þetta hefur verið framkvæmt á nokkrum stöðum. Ég tel miklu heppilegra að það sé í rauninni vísað til skóla- og frístundaráðs að skoða þessa tillögu í rauninni betur og það sem þarf að skoða í kringum tillöguna eins og borgarfulltrúi Björn Blöndal minntist á hér áðan að spurningum það að setja einhver viðmið að það sé í rauninni einhverjar reglur en ég ekki fylgjandi boðum að bönnum. Ég held í rauninni að þetta bara þróunarbraut sem við erum á og við vitum í sjálfu sér ekkert hvert hún mun leiða okkur. Kannski leiðir það til þess að þetta verði eftir nokkur ár að þetta sé alveg ómögulegt og það getur enginn lært lengur eða þetta nýtist í skólastarfi og muni nýtast betur í framtíðinni. Þannig ég tel í rauninni að það sé eðlilegt að vísa þessari tillögu bara til skoðunar í skóla- og frístundaráði. Ég
get ekki samþykkt tillöguna eins og hún er. Mér finnst ekki vera nægilegar forsendur til þess varðandi þá rannsóknir og vilja þá bara foreldra og kennara og fleiri. Þetta auðvitað samþætt mál, þetta auðvitað ekki eingöngu skólarnir, þetta líka við foreldrarnir og ömmurnar og afarnir sem þurfum að taka á þessu, en þetta tækni sem að breytast og við vitum ekkert hvert hún mun leiða okkur. Við erum kannski stödd núna á einhverjum stað þar sem við höfum eftir að læra í rauninni að takast betur á við það ónæði sem að getur hlotist af þessum nýju tækjum. Eytt of miklum tíma í eitthvað sem að við lærum með tímanum að við eigum ekki að nýta jafn mikinn tíma í sólarhringnum í og svo framvegis. Þannig að ég tel í rauninni að þetta sé mál sem þarf í rauninni, ég tel brýnt að þetta sé skoðað út frá öllum köntum og öllum hliðum í rauninni á meðal skólastjórnenda og foreldra og svo framvegis. Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir, borgarfulltrúi, lokið máli sínu og næst tekur til máls Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, mér finnst alveg ágætt að þessi tillaga fengi svona góðar umræður hérna á fundinum og það sé verið að skoða allar hliðar þessa máls. Auðvitað eru margir hræddir við nýja tækni og að ný tækni geti haft slæm áhrif og ég tala nú ekki á skólabörn á skólatíma. Og það margt sem hefur komið hérna fram sem að má skoða betur eins og borgarfulltrúi Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir benti á. En hitt annað mál að það hefur ekki komið fram hér í umræðinni í dag að það eru margir kennslufræðingar sem hafa bent á það að við getum nýtt nýja tækni eins og snjallsíma í námi. Það eru vissar áskoranir í því og auðvitað eigum við að sjá til þess að skólarnir kenni börnunum okkar og kenni nemendum sínum ábyrga netnotkun og ábyrga notkun á snjallsímum. Við vitum það að það eru margir foreldrar sem að líta svo á að snjallsímarnir séu öryggistæki. Sumir foreldrar fylgjast með hvar börnin þeir eru stödd til að mynda eða hvert þau að sækja þau að skólaloknum eða í tómstundir eða klukkan hvað. Þetta getur haft ýmislegt hagræði í för með sér. Ég einhvern veginn þeirrar skoðunar að treysta fólki. Ég treysti starfsfólki í skólum Reykjavíkurborgar, ég treysti kennurum, ég treysti fagfólkinu til þess að fara vel með þetta og kenna sínu nemendum að umgangast þetta af varúð. Við vitum það að ef við förum á fundi forsætisráðuneytinu þá þar karfa, þar sem allir bennir að setja símann sinn í ef þeir fara þangað að ræða við forsætisráðherra eða einhver aðra í því ráðuneyti. Sama hátt mætti hafa á í skólunum. Ég held að skólarnir sjálfir geti alveg fundið sínar leiðir til þess að draga úr þessari notkun. Ég vil taka undir með borgarfulltrúanum Áslaugu Maríu Friðriksdóttur hérna áðan að ég á móti svona miðlægum boðum og bönnum. Ég vil treysta fólki til þess að framfylgja reglum og ég tek undir með henni að ég get ekki samþykkt tillöguna eins og hún lögð hér fyrir í dag. Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, lokið máli sínu og næst tekur til máls Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi. Bara allir í tölvunum. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég vil þakka Sveinbjörgu Birnu Sveinbjörnsdóttur borgarfulltrúa fyrir að leggja fram þessa tillögu því að eins og við bara höfum heyrt hér í dag þá þessi umræða löngu tímabær. Það mjög mikilvægt að við gerum okkur grein fyrir öllum þeim áhrifum sem farsímar, snjallsímar og alls konar tæki hafa á skólastarf og þess má geta að þessi mál eru mjög oft til umræðu á ráðstefnum skólamál sem og bara á
kennarastofunum yfirleitt í borginni. Því fáum við að kynnast við borgarfulltrúa þegar við heimsækjum einstaka skóla og menn eru alls ekki á eitt sáttir hvernig að bregðast við þessu vanda. Svo líka það bent að það eru þetta margvísleg tækifæri í varðandi þessi tæki, eins og með tækni nýjungar. Þetta hefur bæði jákvæðar og neikvæðar hliðar. Ég tek undir það að mér finnst nokkuð langt selst að banna fortakslaust notkun allra tegunda snjallsíma í skólum borgarinnar á skólatíma, bæði þá í frímínútum og kennslustofum. Þetta mál þarf að minnst að fara miklu betur yfir. Nú tilhneigingin hefur verið svo hjá borginni að styðja sjálfstæði skólana, að fela þeim sem mest vald í þessum málum útfærslu á slíkum reglum. Það er svona að þróunin hefur verið í þá átt, en hins vegar finnst mér eitt stærsta vandamála í þessu það að það ekki ljóst í rauninni, það hefur ekki verið nægilega ljóst hvaða vald skólarnir hafa til þess að standa að slíkum banni. Ég skil mjög vel og myndi örugglega gera það sjálfur ef ég væri skólastjórnandi. Ég myndi reyna að setja í mínum skóla mjög stífar reglur farsíma notkun og það gert í ákveðnum skólum. Það hefur verið reynt í borgarreknum skólum. Ég veit að það gert í sjálfstætt reknum skólum. Mjög stífar reglur og þar sem símar eru jafnvel bara afhentir í byrjun tíma eða byrjun dags og síðan afhentir í lokin. Og ég held að það skólastarf gangi einna besta sem verður fyrir sem minnstum truflunum frá þessum tækjum. Nú, hins vegar hefur það verið vandamál, að minnsta kosti ég veit nokkur dæmi þessi borgarreknum skólum, að skólastjórnendur hafa reynt, jafnvel í samráði við foreldra, að setja mjög stífa reglur, en síðan hefur ekki verið hægt að framfylgja þessum reglum vegna þess að nemendurnir mótmæla og ekki síður að fá þá foreldra í lið með sér. Að það eru til sögur það að einstakir foreldrar hafa komið og í krafti málflutnings og jafnvel lögfræði álits sem þeir leggja fram, haldið því fram að það sé hreinlega ólöglegt og gangi gegn eignarréttinum að svipta nemendur, taka síma af nemendum með þessum hætti, svipta þá þessum eignum sínum sem farsíminn er og hafa hótað öllu illu ef það er gert. Og vegna þess að ég veit dæmi þess að þá hefur hreinlega verið horfið frá þessum reglum og skólastjórnendur treyst sér ekki í ljósi þessar, hvað ég segja, lögfræðilegar óvissu eða réttarfarslegar óvissu það að fylgja þessum reglum eftir í ljósi þessar óvissu. Ég lít svo á að þótt að þessi tillaga verði ekki samþykkt hér í dag, þá sé þetta mikilvæg byrjun á umræðum sem við þurfum að eiga þetta mál hér í borgarstjórn og í borgarkerfinu og eitt hlut af því ég held að það sé mjög mikilvægt í þessum efnum að við skoðum svona lögfræðilega stöðu málsins og við reynum eftir því sem okkur er unnt að veita að hér hefur rætt að sé æskilegt að hver skóli setji sína reglur, að við veitum skólunum færi vald til þess að ákveða þetta sem mest sjálfir og því fylgir þá að þeir skólar sem vilja setja mjög stífa reglur, ég býst að skólastjórnendur gerir slíkt í samráði við foreldra, viðkomandi foreldrafélaga og skólaráð, að þeir skólar sem vilji setja mjög stífa reglur í þessu leyti, sem við til að mörg leyti nauðsynlegt, að það sé þá ljóst að þeir hafi slíkt vald og þeir fái þá fullan stuðning hér úr borgarstjórn til að setja slíkar reglur og framfylgja þeim. Það er borgarfulltrúi Kjartan Magnússon lokið máli sínu. Þá er ekki fleiri hér á mælendaskrá. Ég vona að mér yfirsjáist það ekki og telst umræðu lokið. Við göngum til atkvæðagreiðslu. Langar mig að biðja borgarfulltrúum að ganga inn í borgarstjórnarsal.
allir eru komnir, þá berum við tillöguna upp. Þeir sem eru samþykkir þessari tillögu gefa merki. Einhver á móti. Tillagan er felld með 14 atkvæðum gegn einu. Þá förum við í 4. dagskrárlið sem er umræða lóðaúthlutan Reykjavíkurborgar á kjörtímabilinu. Þá tekur borgarfulltrúi, hvað nú? Já, þá lætum að vita því. Þá hafa allir fulltrúar áskil sér rétt til bókunar undir 3. dagskrárlið, en 4. dagskrárliður er þá kemur borgarfulltrúi Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir fyrst upp í pontu. Setur þetta upp þegar pappasverður kemur? Ég var alltaf að skrifa mynd. Ekki hafa mynd. Mynda mynd. Ekki hafa mynd. Forseti, borgarfulltrúar, ég ætla að ræða hér lóðaúthlutanir Reykjavíkurborgar á kjörtímabilinu. Ég vænti þess að borgarstjóri muni síðan vera með glærusýningu hér á eftir þær lóðir sem hafa verið úthlutað og tilstendur á úthluta, það sem eftir er kjörtímabilsins. Ég mun einskorða eða reyna einskorða þó svo ég muni að einhverju leyti auðvitað tala eitthvað annað, tölulega staðreyndir miða við hvernig staðan er í dag en ekki eitthvað sem er væntanlegt. Og það hefur auðvitað oft verið þannig að það hefur verið reynt að mótmæla þeim tölulegu staðreyndum sem ég hef stundum sagt lóðaúthlutanir borgarinnar fyrir fjölbýlishús með fleiri en 5 íbúðum á þessu kjörtímabili, en eins og allir eiga að vita, þá sérstaklega borgarfulltrúar, ef þeir hafa kynnt sér gögnin sem hafa verið lögð fram, til dæmis í borgarráði, að það var einungis 6 fjölbýlishúsum, 6 lóðum, lóðum fyrir 6 fjölbýlishús úthlutað frá 1. júní 2014 þegar kjörtímabili hófst þangað til í árslok 2016. Það er að segja á rúmum 2,5 ári. 6 fjölbýlishúsalóðir með fleiri en 5 íbúðum. Það var lagt fram í lok júní í borgarráði allar lóðaúthlutanir borgarinnar frá 1. janúar 2012 til 2. júní 2017. Það hefur einnig verið lagt fram í borgarráði yfirlit yfir lóðaúthlutanir borgarinnar árinu 2017. Þannig að ég mun einskorða umfjöllun mína hér á eftir eingöngu við þau yfirlit sem lögð hafa verið fram af hálfu borgarinnar í borgarráði, annars vegar úthlutun lóða fyrir íbúðarhúsnæði 2017 og hins vegar lóðaúthlutanir og vilyrði fyrir lóðaúthlutunum sem voru lögð fram í borgarráði í júní 2017. Þannig að þetta eru gögn sem hafa verið unnin á vegum borgarinnar og lögð fram í borgarráði. Ég mun einnig í umfjöllun minni fara í tölur Landskrár Þjóðskrár Íslands, en eins og allir þekkja að þá er öll byggingarfulltrúaembætti á borginni tengd í landskrána og þarna koma fram tölur, eru teknar fram fjölgun íbúða eða fjöldi íbúða eins og til dæmis í Reykjavík í árslok hvers árs og það er miðað við skráninguna að það sé komið á fokeldisstig eða lengra. Þannig það er ekki þar með sagt að allar þær íbúðir sem Landskrá Þjóðskrár Fasteignar Þjóðskrá Íslands skráir eftir hver áramót nýliðið ár að þær séu allar tilbúnar, þar að segja að það sé flutt inn í þær, heldur að þær hafi á árinu að minnsta kosti orðið fokeldar. Ef að við skoðum aðeins lóðaúthlutanir borgarinnar fram til ársins 2017,
það er að segja fyrstu 2,5 ár kjörtímabilsins, þá voru samkvæmt gögnum borgarinnar úthlutað 317 lóðum. Á síðasta ári varð gjörbreyting. Þá úthlutaði borgin 1711 lóðum fyrir 1711 íbúðir. Þannig að samtals til síðustu áramóta var búið að úthluta lóðum fyrir 2028 íbúðir. Og þessu ber auðvitað fagna að það hafi tekist að úthluta jafn mörgum lóðum á síðasta ári, þar að segja 1711, en eins og við vitum að þá mun taka dálítinn tíma að byggja þessi hús og kannski verður eitthvað tilbúið 2019 en eflaust flest eitthvað tíma seinna. Ef við skoðum aðeins lóðaúthlutanir frá upphafi kjörtímabilsins 2014 og út það ár, að þá var lóðum fyrir samtals 53 íbúðir úthlutað. Það er að segja fyrir 8 einbýli og það voru úthlutað fyrir 2 fjölbýlishús, annars vegar 5 íbúða fjölbýli og hins vegar fyrir félagsbústaði og hins vegar Tryggvagata 13. Eins og við þekkjum að þá nú fyrst verið að selja íbúðir í því húsi, þannig að þetta ferli allt saman hefur tekið tæp 4 ár. Og það sést að þessi eina fjölbýlishúsalóð sem var úthlutuð á árinu 2014 eftir að þetta kjörtímabil hófst, að síðasta sumar var það eingöngu skráð í byrjun síðasta sumar á byggingarstöð 3. Það var eignin ekki einu sinni orðin skráð fókald. Og það verið að selja íbúðir þarna núna, þannig að ferlið tekur allt saman mjög langan tíma. Því það auðvitað ekki höndum borgarinnar hvenær það verið að byggja þegar búið að úthluta lóðum og heldur alls ekki hvenær byggt á þeim lóðum sem fasteignafélög eða einhverjir aðrir hafa umráð yfir hér í borginni. Sem dæmin hafa náttúrulega sýnt okkur að hefur tekið allt of langan tíma, því það eru fasteignafélögin sem hafa stýrt uppbyggingun í borginni á þessum lóðum sem þau hafa umráð yfir. Ef við skoðum síðan árið 2015, að þá var einni lóð, það var úthlutað lóð fyrir 1 fjölbýlishús með fleiri en 5 íbúðum á árinu 2015. Og það Mýragata 27-31 og Seljavegur 1A og 1B. Þetta fjölbýlishús sem nær yfir þessar lóðir hefur samtals 6 íbúðir. En samtals var úthlutað 94 lóðum þetta ár. Ef við skoðum síðan árið 2016, að þá voru 4 fjölbýlishús með fleiri en 5 íbúðum úthlutað. Það Árskógar 1-3 sem var fyrir eldri borgara, Skógavegur 16, búseti, Suðurlandsbraut 68-70, það voru líka íbúðir fyrir eldri borgara og síðan var það Kambabað 5 fyrir félagsbústaði. Síðan verða breytingar á árinu 2017 og þá í mars árið 2017 byrjað að úthluta lóðum fyrir fjölbýlishús með fleiri en 5 íbúðum og eins og við öll þekkjum að þá hafa þessar lóðir sem hefur úthlutað árinu 2017 verið aðallega fyrir ýmis félagasamtök eins og íbúðir fyrir eldri borgara, þetta eru íbúðir fyrir námsmenn, þetta búseti og þetta eru ASÍ íbúðirnar sem Bjarg með. Þannig að þarna líður ansi langur tími frá því að borgin tekur stökk í því að fara að úthluta lóðum sem þá í rauninni ekki fyrir en að það eru næstu 3 ár liðin af kjörtímabilinu. Og ég átta mig á því að meiri hluti mun segja, en það líka búið að skipuleggja heilan helling á lóðum sem borgin hefur ekki umráð yfir. En það breytir því ekki að uppbyggingin hefur gengið afar hægt, sérstaklega í ljósi þess að það varð hér hrun 2008 fyrir 10 árum síðan og það hefur ekki orðið mikil aukning því að ef við skoðum tölurnar sem að finna í landskrá Þjóðskrá Íslands að þá voru eingöngu 322 íbúðir á síðasta ári
sem náðu því að verða fokhaldar eða komast lengra í Reykjavík. Árið þar á undan hafa verið 635 og árið þar á undan 262. Og ef að tölurnar eru skoðaðar í Landskrá Þjóðskrá Íslands fyrir síðustu 7 ár, að þá eru eingöngu 1966 íbúðir í Reykjavík sem ná því stigi að vera fokhaldar eða komast lengra. Og þetta það auðvitað hægt að tala mesta uppbyggingarskeið í sögu borgarinnar, en það líka vegna þess að það var hér allt stopp mjög lengi. Og það gekk ekki vel fyrstu árin af þessu kjörtímabili. Og við höfum auðvitað hlustað á endalaus loforð hvað það eigi að vera margar íbúðir byggðar. Og ég ákvað nú bara fyrir fundin hér áðan að googla 2500 til 3000 leiguíbúðir og fyrst fann ég frétt sem frá 17. október 2013. Þannig að þarna eru 4,5 ár síðan og þar segir, haft eftir núverandi borgarstjóra sem var þá formaður borgarráðs að borgin ætla að byggja hátt í 3000 leiguíbúðir í Reykjavík á næstu 5 árum og við vitum auðvitað að það hefur ekki gengið eftir. Og það líka sagt að Reykjavíkurborg muni í samvinnu félagsbústaða byggja 400 til 800 íbúðir en heildarfjárfestingin nemi 22 milljörðum króna og við þekkjum það auðvitað að þetta breytist líka. Þannig við sjáum að þessar áætlanir og loforð sem endalaust eru gefin að þau ganga ekki alltaf eftir, þess vegna þarf að tala staðreyndirnar. Og staðreyndirnar fáum við með því að skoða lóðúthlutanir, við fáum það með því að skoða tölurnar í fasteignaskrá og við fáum það með því að fá upplýsingar byggingastig húsa hjá byggingafulltrúa. Og þar af leiðandi hef ég lagt fram fyrirspurn í borgarráði varðandi byggingastig húsa eða þess húsnæðis varðandi leigu- og búseturéttar íbúðir. Og við höfum líka heyrt talað það að þetta stóra uppbyggingaverkefni sem yfirleitt talað að sé svona það sem lengst komið varðandi búseturéttar íbúðir verkefni búseta í Einholti Þverholti. Og eins og allir ættu að þekkja að þá kaupir búseti það verkefni af Reginn 2012. Borgin var ekki að úthluta þessum lóðum á þessu kjörtímabili og þetta verkefni var löngu byrjað. Þetta ekki íbúðir fyrir hvern sem eins og sjáum á auglýsingum. En það virðist fólk oft rugla því saman að íbúðir í eigu félaga sem rekin eru án hagnaðarsjónarmiða séu endilega ódýr valkostur. En það ekki vegna þess að það fer eftir því hvers konar íbúðir verið að byggja. Og búseti fór ekki þá leið að byggja ódýrar íbúðir í Einholti Þverholti en eflaust dýrt verkefni að ræða. Þannig að þetta ekki íbúðir ætlaðar fólki innan eigna- og tekjumarka. Við höfum líka séð það að varðandi borgin hefur verið að semja við ýmsa lóðarhafa breytingar og uppbyggingu eins og til dæmis bara Vogabyggðina. Þar sem að Landsbankinn átti megnið af því húsnæði og umráði yfir þessum lóðum sem þar eru. Það hófst fyrir 5 árum síðan tæplega, haustið 2012, sú samvinna. Við sjáum öll hvernig staðan í Vogabyggðinni, þó í framtíðinni verði þar eflaust mikil byggð. Það sem ég tel brýnt að læra af þessu og síðustu árum það að það þýðir ekki að fara í eitthvað bara eitt verkefni. Og ég hef margoft sagt það hér á þessum borgarstjórnarfundum að þétting byggðar á lóðum sem í höndum annarra aðila heldur en borgarinnar næstu því eingöngu í stað þess að borgin hefði farið í uppbyggingu á þeim svæðum sem borgin ræður yfir og getur þar af leiðandi stjórna hraðanum hefði gengið betur. En hvert við komin? Jú, húsnæðisverð orðið allt of hátt, framboðið lítið og unga fólkið hefur ekki ráð af því húsnæði sem í boði og leigjendur, þeir vilja frekar kaupa heldur en að leigja. Það var Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst tekur til máls borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil byrja því að þakka hjartanlega borgarfulltrúunum fyrir að
setja umræðu lóðaúthlutanir á dagskrá í borgarstjórn, þannig að hægt sé að rekja þær. Líkt og framkom í máli borgarfulltrúans þá var síðasta ár, árið 2017, metár í lóðaúthlutunum hjá borginni og það voru lóðir með alls 1711 íbúðum sem var úthlutað í Reynisvatnsási, Hallgerðargötu, Hraunbæ, Keilugranda, Móavegi, Nýlendugötu, Urðarbrunni, Vesturbugt, Sæmundargötu, Stakkahlíð, Nautólsvegi, Árlandi, Sléttuvegi og Jörfagrund. Og þetta sami íbúðafjöldi og á öllu Seltjarnarnesi. Borgarfulltrúinn gerði það umtalsefni að úthlutanirnar væru afturþungar á kjörtímabilinu og það er alveg rétt og tengist því að húsnæðisfrumvarp eða húsnæðislög, ný lög stofnframlög og almennar íbúðir sem að fjármagna töluverðan hluta af þessum leiguíbúðum og viðráðanlegu verði sem var verið að úthluta út af í fyrra tafðist nær 2 ár í meðferð ríkisstjórnar Sjálfstæðisflokks og Framsóknarflokks og þar held ég að sé ekki fyrst og fremst við þáverandi húsnæðismálaráðherra Eygló Harðardóttur, ráðherra Framsóknarflokksins að sakast, heldur andstöðu, beina andstöðu samstarfsflokksins í Sjálfstæðisflokknum við það að koma þessu máli fram og tel raunar að ef ekki hefði verið fyrir atfylgi og í raun nánast beinar hótanir verkalýðshreyfingarinnar að þá hefði þetta mál aldrei náð fram að ganga. Það voru reyndar ekki allir félagar Eyglóar Harðardóttur ráðherra í eigin flokki sem að studdu þessar ráðagerðir en það ekki til umræðu hér, heldur lóðir borgarinnar. Það hefur oft mátt skilja umræðuna hér í sölum borgarstöðum þannig að það væru gríðarlega lóðaúthlutanir hjá öðrum sveitarfélögum á höfuðborgarsvæðinu að ræða en borgin var ekki að úthluta lóðum. Þegar hins vegar sú mynd skoðuð og þá kemur á daginn að Reykjavíkurborg hefur úthlutað á þessu kjörtímabili til síðustu áramóta lóðum fyrir rúmlega 2000 íbúðir. Næstur koma Kópavogur og Hafnarfjörður með 400, Garðabær með 42 og Mosfellsbær með kringum 200. Þannig að borgin hefur úthlutað tvöfalt á við önnur sveitarfélög til samans og sum þeirra hafa ekki úr fleiri lóðum að spila. Kópavogur gott búinn með sitt land og Garðabær úthlutaði yngri lóð í fyrra. Seltjarnarnes að sjálfsögðu ekki heldur. En það sem að meira að núna höldum við áfram á þessu ára að úthluta býsna miklu og á uppbyggingafundi á föstudaginn voru kynnt áformin fyrir næstu vikur, þar að segja þetta vor. Þegar ráðgert að úthluta lóðum fyrir 1173 íbúðir. Þegar hefur verið með samningum úthlutað fyrir 440 íbúðum í Gufunesi og síðan verða 392 almennar íbúðir í sölu í útboðsferli og 341 íbúð úthlutað til fasteignafélaga eða húsnæðisfélaga öllu heldur, tengslum við húsnæðisáætlun borgarinnar. Til viðbótar þessu erum við síðan að fara í frekari aðgerðir varðandi hagkvæmt húsnæði á ungt fólk og fyrstu kaupendur í Gufunesi, Bryggjukverfi, Skerjafirði og lóð Stýrimannaskólans. Þetta þýðir því að það verður á rúmlega 3000 lóðum fyrir rúmlega 3000 íbúðum úthlutað á þessu kjörtímabili. Sem þetta mjög mikið og dregur mjög sundur með borginu og öðrum sveitarfélögum að þessu leyti. Það alveg hárrétt sem að borgarfulltrúinn Guðfinna Jóna Guðmundsdóttir myndi á að þetta segir auðvitað halva söguna, síðan höfum við líka verið í gríðarlegu átaki í skipulagsmálum og sem dæmi má taka 2 ný byggingarsvæði sem að koma núna inn á fullum þunga eins og Hlíðarendi og Vogabyggðin
að þar var ekki einustu lóð úthlutað, heldur eru þetta lönd og lóðir sem að hafa verið á hendi einkaaðila áratugum saman sem að fóru gegnum endurskipulag og komu núna inn sem íbúðasvæði. En við förum betur yfir hugmyndir verkefni fyrir hagkvæmt húsnæði þegar að við höfum kynnt það og það boðað fundur það í lok næstu viku í tengslum við Hönnunarmars. En það bárust 70 hugmyndir eftir að auglýst var eftir hugmyndum hagkvæmt húsnæði frá alls konar aðilum, alls konar hugmyndir raunar. En aðeins til að fara yfir úthlutunaráætlunina þá gerum við ráð fyrir því að úthluta 255 íbúðum í Úlfarsárdal með útboðsleiðis. Þarna hefur nú víxlast greinilega númerunum því að þetta eru 65 íbúðir við Nauthólsveg og 255 í Úlfarsárdal og síðan 72 við Skógaveg. Þetta alltaf að fara í almennt útboð á næstunni. Í Úlfarsárdalnum þá þekkja borgarfulltrúar að þarna að bætast heilmikið við Leirtjörnina. Við Nauthólsveg þetta Hornhúsið sem áður hafi verið gefið vilyrði fyrir til verkalýðshreyfingarinnar en þar sem að þarna atvinnuhúsnæði og jarðhæð og aðrir þættir sem ekki hentuðu Bjargi að þá verður þetta selt í almennri sölu. En frábær lóð og eins það frábær lóð við Skógaveg. Þessi lóð var til með endurskoðun deiliskipulags á Hrafnneyslusvæðinu við Skógaveg og þarna verður útboð á næstunni fyrir 72 íbúðir. Þess að þarna síðsti hluti svæðisins sem hefur verið kenndur við Hrafnneyslu. Síðan væntanleg úthlutun til fasteignafélaga. Það að segja húsnæðisfélög sem eru án hagnaðarsjónarmiða. Það í fyrsta lagi félagsbústaðir með búsetukjarna við Rökkvatjörn sem hefur þegar verið úthlutað. Við Skyggnisbraut áætlað að úthluta bæði til Bjargs og búseta og eins í Mjódd til búseta, í Vogabyggð 1 til Bjargs og í Hraunbæ eða við Bæjarháls til Bjargs. Og hér mynd af búsetukjarna félagsbústaða og síðan lóð Bjargs við Skyggnisbraut og búseta við Skyggnisbraut, búseta úthlutunin í Suður-Mjódd og síðan Bjargs úthlutunin í Vogabyggð og síðan þessi mikla uppbyggingu við Bæjarháls þar sem við gerum ráð fyrir alltaf 100 íbúðum til Bjargs. Síðan það þessi nýju byggingarsvæði sem bætast þó við þessar 1173 íbúðir sem við erum að fara úthluta. Það Gufunesið sem ótrúlega spennandi og þar var gerður samningur við Reykjavík Studios sem meðal annars felur í þessu uppbyggingu 440 íbúða. En borgin á sem sagt byggingarreiti fyrir 300 íbúðir að auki. Það eru fyrirtæki á sviði kvikmyndagerðar og hljóðvinnsla að koma sér fyrir þarna á nærlegum lóðum. En þetta verður sem skemmtilegt og blanda svæði þar sem að íbúðir og önnur starfsemi blandast við kvikmyndagerðina og aðra þjónustu. Hér mynd af íbúðasvæðinu sem að borgin býr yfir og mun nýta meðal annars til uppbyggingu hagkvæms húsnæðis. Og svo það Loftkastalinn sem var seldur eða öllu heldur þetta í raun leikmyndagerðar fyrirtæki sem keypti þarna fasteignir og sem fylgdi byggingarréttur til byggingar íbúða. Bryggjukverfi 3 í auglýsingu, björgun fer næsta vor og það byrjað að fylla þarna út í. Þetta 800 íbúðir alls og þriðja stækkun Bryggjukverfisins. Það búið að veita vilyrði bæði til Bjargs og búseta á þessum stað og í næsta áfanga verða 400 íbúðir og við munum eyrnamerkja hluta þeirra fyrir hagkvæmt húsnæðin. Hérna geta borgarfulltrúar að sé hvernig byrjaðir að fylla út í samkvæmt þessu deiliskipulagi og það verk var í gangi í
vetur. Síðan það Skerjafjörðurinn sem þetta gríðarlega spennandi verkefni. Það komið vinningstillaga í hugmyndasamkeppni og byrjað að vinna að rammaskipulagi og hugmyndin sú að auglýsa eftir samstarfsaðilum sem fara í það að þróa einstaka reiti og þetta geti orðið 700 íbúðir í fyrsta áfanga sem þá þessi hluti hér sem sést á myndinni og það má sjá fyrir sér að samstarfsaðilarnir geti komið inn og þróa með okkur einstaka reiti. Þannig að þessi mikla uppbygging sem hérna var nefnd heldur áfram. Hér síðan 4. svæði sem stýrimannaskólinn. Við höfum séð það líka fyrir okkur fyrir námsmannaíbúðir og hagkvæmt húsnæði og hugsum það fyrir byggingafélag námsmanna og síðan einhverja aðila úr verkefnum hagkvæmt húsnæði. Og þá þessi yfirferð yfir lóðamálin tæmd þegar íbúðarhúsnæðar annars vegar. Ég ætla að stikla hérna aðeins á atvinnuhúsnæðinu líka. Það 10 atvinnulóðir sem verða settar á sölu nú í vor. Í fyrsta lagi 2 við Lambhagaveg, á móts við Korputorg og þar, Bauhaus. Og síðan á Sprengisandsvæðinu við Bústaðaveg 151. Það búið að veita vilyrði fyrir einn þeirra en það 2 til viðbótar sem munu liggja hérna skemmtilega að. Nú síðan í Suðurmjódd heilmikið skipulag klárt með 4 atvinnulóðum auk lóð fyrir Heklu. Á Hlíðarendi gríðar stór lóð á svokölluðum G-reit sem hefur verið auglýst og hérna til sölu eins og Krókhálsi 7. Við erum að fara að klára skipulagið í kringum Allianshúsið og það verkefni fyrir á sölu í kjölfarið. Í Grundarhverfi á Kjalarnesi líka nokkrar atvinnulóðir og raunar einbýlishúsalóðir líka. Við erum að þróa deiliskipulag fyrir atvinnusvæðið við Hólmsheiði og Esjumelarnir með 79 lóðum fyrir fyrirtæki af öllum stærðum og gerðum. Þannig að við höfum ekki verið með jafn mikið af atvinnulóðum á lausu í lengri tíma í borginni. Og það veitir ekki af því að mörg fyrirtæki á faraldsvæti. Það verið að endurskipuleggja svæði og bæta við íbúabyggð víða og mörg fyrirtæki vilja stækka og við ættum að hafa býsna fjölbreyttar lóðir fyrir þau til þess að mæta þessu. Síðan erum við með opinfund í fyrramálið. Þetta 3 spennandi lóðir þar sem við viljum kalla fram nýjar lausnir á sviði umhverfis- og loftslagsmála í byggingatækni eða í raun starfsemi inn á þessar lóðir. Þetta í fyrsta lagi lóð við Frakkastíg og Sæbraut, í öðru lagi á horni Lágmúla og Suðurlandsbrautar og í þriðja lagi upp í Ártúnshöfða og allar þær mjög áhugaverðar og verður spennandi að sjá hvaða aðilar gefa sig fram og þeir geta verið innlendir eða erlendir því að þetta í samvinnu við C40 sem eru samtök stærstu borga heims sem eru með ríka áherslu á loftslagsmál. Verkefnið byggt á fyrirmynd frá París sem hét Reinventing Paris upp á ensku og voru fjölmargir reitir innan Parísar sem voru þróaðir með nýstarflegum lausnum og oft mjög spennandi niðurstöðum. En þeir sem vilja vita meira þetta bendi ég á fundinn sem í fyrramálið hér í Ráðhúsinu. Þá hefur borgarstjóri lokið ræðu sinni og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir því að koma upp í andsvar við ræðu borgarstjóra. Það Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, já, það eru orðnar spennandi glærusýningarnar hérna í borgarstjórnarsalnum. Ég man ekki hvað það eru orðnar margar frá upphafi þessa kjörtímabils. En ég sé ekki fólkið sem býr í þessum áætlunum. Íbúðalánasjóður talar að það sé nokkur ári í það að við getum mætt þeirri íbúðaþörf sem hér í borginni.
Mosfellsbær hefur fjölgað íbúðum mest, á meðan stærsta sveitarfélagið að tala 322 íbúðir á þessu ári. Finnst borgarstjórunum þetta í lagi? Finnst borgarstjórunum í lagi að bjóða okkur upp á þessar sömu kynningar, fund eftir fund, einhverjar áætlanir sem ekki standast og engin innistæðir fyrir? Svo vil ég spyrja borgarstjóra því, hvar í óskopunum hann ætlar að koma fyrir hér í borgarlandinu grófu miðnaði? Það á dreifunum hér út allar trissur, samkvæmt hans kynningu hér áðan, en hvar sér hann fyrir sér grófan iðnað? Hvar sér hann fyrir sér malbikunarstöðina í nánustu framtíð? Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu. Nei, hún hefur lokið við að veita andsvör og andsvöru svara borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það hefði nú verið hægt að stytta þessar glærusýningar mikið ef að það hefði verið látið eftir lund borgarfulltrúans að vera ekki með svæði sem að hann hefur lagt gegn, eins og Skerjafjörðinn, eins og Gufunesið, eins og aðra hverja lóð, hvort sem það nú fyrir stúndagarða eða annað sem að hér hefur verið kynnt og eru mikilvæg uppbyggingarsvæði í húsnæðismálum. Varðandi grófa iðnaðinn að þá það rétt hjá borgarfulltrúanum að það hefur verið svolítið grófur iðnaður í Ártúnshöfðanum og við viljum finna honum nýjan stað. Það er verið að finna svæði fyrir björgun í vesturhluta Álfsness. Við höfum verið að skoða svæði á Hólmsheiði, hugsanlega fyrir malbikunarstöðina. Það er ekki búið að botna það. En esjumiðlarnir eru að taka til dæmis við Íslenska gámafélaginu sem hefur verið í Gufunesi og þannig nú gangur mála í borgum að fyrirtæki færast úr stað eftir því sem að borgir þróast og það er gert líka hér og ég held að þetta sé nú allt saman í bara býsna uppbyggilegum og góðum farvegi en ef að borgarfulltrúinn með aðrar hugmyndir staðsetningu grófs iðnaðar eða þeirra skoðunar að grófur iðnaðar eigi að vera bara á sínu stað eins og til dæmis björgun sem núna við Bryggjukverfið að þá alveg kjörið tækifæri fyrir borgarfulltrúann til að lýsa þessum skoðunum sínum í næstu ræðu. Það hefur borgarstjóri lokið við að svara andsvari og andsvari öðru sinni veitir Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góði borgarfulltrúar, mér finnst leitt hvað borgarstjóri fer hér oft á tíðum rangt með staðreyndir. Ég var ekki á móti uppbyggingu í Gufunesi. Það er fjarri sanni. Ég var í dómnefnd það svæði. Mér fannst það skipulag sem þar, sú skipulagstillaga sem vann, mér fannst hún mjög góð og ég lýsti hér í borgarstjórnarsalnum áður. Ég var ekki á móti uppbyggingu á kennaraskólareitnum eða rúfreitnum eða öðrum reitum sem hann nefnir hér. Vegna einfaldlega það sem ég var að biðja var að það er haft samráð við íbúa varðandi uppbyggingu á þessum reitum. Við leyfðum okkur að gera þá athugasemd, bæði skipulaginu og hér í borgarstjórn, að íbúum væri sýnd sú lágmarkskurteisi að væri haft samráð við þá þessa miklu uppbyggingu. Enda er það viðkvæmt mál að þétta inn í miðri byggð. Það vitum við öll. Varðandi nýja Skerjabyggð, þá voru hér 70.000 Íslendingar sem skrifuðu undir mótmæli við því að flugvöllurinn færi úr Vatnsmýrinni. Hvað var gert við þau mótmæli? Jú, það var flissað og þeim var sópað undir teppi. Það var allt samráðið við landsmenn og við íbúa. Og svo bið ég bara borgarstjóra hér eftir að fara rétt með staðreyndir. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar öðru sinni og andsvari svara borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, athyglisvert að fara að ræða hér samninga flugvallamál því kjölfar þessa var safnað undirskriftum tengslum aðalskipulag Reykjavíkur vörðuðu flugvöllin að þá gerði Reykjavíkurborg samkomulag við þáverandi ríkisstjórn, Sjálfstæðisflokks og Framsóknarflokks næstu skrefin í því. Og sá samningur hafði reyndar mikið vægi í því að aðalskipulagið var samþykkt af Skipulagsstofnun án fyrirvara. Þannig að framlag þessara flokka í því efni var bara mikilvægt og gott.
Þannig að það var alls ekki svo að það væri ekki brugðist við undirskriftunum. Þvert á móti þá var farið í þann sameiginlegu leiðangur ríkis og borgar að skoða önnur flugvallarstæði og hvað verður raunhæfast í því. Niðurstaðan af því var að Hvassahraun væri álitlegast og nú hefur ný ríkisstjórn Sjálfstæðisflokks, Framsóknarflokks og Vinstri grænna boðað að það stíga næstu skref í skoðun á þeim kosti og ég fagna því. Borgarstjóri lokið við að svara andsvari öðru sinni og stutta athugasemd gerir Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, aftur að staðreyndum. Það var ekki talinn álitlegur kostur Hvassahraunið. Það var talinn álitlegur þróunarkostur. Og að skoða hvort að sá möguleiki gæti hugsanlega verið fyrir hendi fyrir nýtt flugvallarstæði. En ekki að það var verið að samþykkja það að flugvöllurinn færi í Hvassahraun. En borgarstjórnum alveg sama skoðanir Reykvíkinga. Honum líka alveg sama skoðanir okkar hér sumra borgarfulltrúanna hérna inni. Hann vill ekkert samráð, hvorki við okkur né þá. Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að gera stutta athugasemd og má bjóða borgarstjóra að gera stutta athugasemd. Nei, þá telst athugasemdum og andsvörum lokið og einnig þessum dagskrárlið. Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi tekur næstu til máls. Forseti biður ykkur auðmjúklega afsökunar á þessum mistökum, þessum hrapalegu mistökum. Já, forseti ágæta borgarstjórn. Mér langaði bara að fagna þessari umræðu og það merkilegt svona í ljósi þess sem að sagt hér opinberlega lóðúthlutanir síðastliðin ár það sem fullyrt að það sé allt að gerast í nágrannasveitarfélögum Reykjavíkur en ekki til Reykjavík því að þetta stöplarit sem við sjáum hérna áðan sýnir að því nákvæmlega og akkúrat öfugt farið. Og það mikið í gangi, það vita það allir, sem að keyra, ganga, hjóla eða taka strætó borgina, hvort sem að það Bryggjukverfi vestur, hvort sem að það svæði kringum Rúfreit, hvort sem að það Hlíðarendahverfið eða Hverfisgatan, það sem verið að byggja akkúrat núna og langt komið 250 íbúðir. Og svo þetta hérna niður við Höfn, þannig að það allstaðar verið að byggja og auðvitað hefði verið betra að sumt af þessu hefði verið lengra komið og það hefði verið byrjað fyrr. En ég vek athygli á því og svo að til allra samgirnis í gætt að þá ættu við að muna það að víða á landinu ekkert byggt og af hverju það? Jú, það vegna þess að kostnaðarverð ennþá hærra heldur en markaðsverð. Og þetta gerist jafnvel í sveitarfélögum þar sem sjálfstæðismenn eru sveitarstjórar. Það var ekki fyrr 2014 sem að markaðsverð fór að skríða upp fyrir kostnaðarverð. Þannig að það líður rauninni heil 5 ár, 5 til 6 ár áður en það fór að borga sig fyrir einkaaðila að byggja hér á höfuðborgarsvæðinu og eins og ég segi að þá borgar þessi ekki enn á smærri stöðum víða út úr landi og það þess vegna sem að sú dapurlega staða þar að það ekkert byggt, jafnvel þó þessi þörf á húsnæði. Þannig að það getur verið að það sé rétt auðvitað hefði við viljað vera búin að það hefði verið byggt ennþá meira síðastliðin 3-4 ár og þannig að því leyti getur maður alveg tekið undir sífellda brýningu borgarfulltrúans Guðfinnu Jóhönnu Guðmundsdóttur. Ég held að henni gangi alltaf gott til með því að brýna okkur í þessum málaflokkum. Það líka rétt að félög sem ekki sem að starfa ekki sem ekki drifin áfram af hagnaðarsjónarmiðum að það ekki sjálfgefið að þau séu að byggja íbúðir fyrir þá sem eru í lægsta þrepi tekjuskalans. Við höfum auðvitað félagsbústaði sem eru fyrir þá sem eru verst settir og það eru nú 2500 og 2600 íbúðir sem eru í eigu félagsbústaða. Engu að síður held ég að þetta samstarf við þessi félög og það auðvitað tímamót og vatnaskil, sérstaklega þetta samstarf við verkalýðshreyfinguna. Verkalýðshreyfingin var sem sagt þessu kjörtímabili kölluð aftur á borðinu við uppbyggingu
íbúða, 1000 íbúða nánar tiltekið á Reykjavíkur svæðinu og það verið búið að taka fyrstu skóflustunguna, fyrstu 155 íbúðunum við Móaveg í Spöng. Og þetta merkilegt vegna þess að einu sinni hafðu verkalýðsfélögin aðkomu hér að uppbyggingu Reykjavík, aðkomu að uppbyggingu fyrir lágtekjufólk, frægasta dæmið þetta uppbyggingin í Breiðholti. Og síðan var þeim eiginlega algjörlega skákað út á borðinu í lagabreytingum og nýrri húsnæðisstefnu sem voru teknar hérna í nokkrum skrefum 1995, 2002 og síðan 2004. Og með þeim afleiðingum að félagslega húsnæðiskerfi sem hafði verið byggtur upp var lagt niður endanlega. Og ég hef þá skiljum við félagslega húsnæðiskerfið sem að sérstaka stefnu, opinbera aðila til að koma með sérsniðin húsnæðislausnir fyrir lágtekjufólk. Og ég hef getið þess áður hérna í borgarstjórnarsal að það minnst á þetta í rannsóknarskýrslu Alþingis, þessi síðasta ráðstöfun sem var sérsniðin fyrir lágtekjufólk sem voru 90% lánin þegar að það var ákveðið að allir árið 2004 að allir ætti að fá 90% lán að þá hvarf þessi síðasta sérstaka ráðstöfun fyrir lágtekjufólk og það var ríkisstjórn Sjálfstæðisflokks og Framsóknarflokks sem að stóð fyrir þessu. Í fyrrnefndri rannsóknarskýrslu Alþingis segja að þetta hefur verið með alverstu hagstjórnarmistökum sem gerð voru í aðdraganda hrunsins. Nú eru breyttir tímar og það vel, það breyttur efnahagur hérna í landinu þannig að það tækifæri og fé til að byggja og byggja mjög mikið. Ég verð að koma aðeins inn á það sem að borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir segir hér í borgarstjórnarsal hvað eftir annað og þá var ég að minna á það að hún og hennar flokkur hafa staðið hér gegn mjög mikilvægum uppbyggingar áformum. Þau hafa staðið gegn uppbyggingu við Hlíðarenda. Það byggjast núna, það byrjað 850 íbúðir og það munu rísa ótrúlega fljótt. Hún hefur einnig beitt sér sérstaklega gegn uppbyggingu í Skerjafirði sem vill svo til að það mjög nálægt hennar eigin heimili. Þannig að mér finnst að borgarfulltrúin sé þar mjög komin nálægt því að vera eins konar nimbíisma, not in my backyard, það sé ekki í bakgarðinum hjá borgarfulltrúanum Mörtu Guðjónsdóttur. Hvert á allt þetta fólk að fara þá? Jú, Marta Guðjónsdóttir hefur sagt okkur það á að fara upp í Geldinganes. Það hennar hugmynd allt og unga fólk sem að samkvæmt skoðanakönnunum vill búa miðsvæðis í Reykjavík, það sem skemmtilegt að vera. En Marta Guðjónsdóttir segir, nei, fariði upp í Geldinganes. Ég ætla að sitja hérna í stofunni hjá mér og virða hérna ströndina og sjóin fyrir mér, farið þið upp í Geldinganes. Og þetta með ólíkindum og ég hef getið þess áður að það hefur, Íslendingar hafa búið í Jökulfjörðum og Jökuldalsheiðinni en það hefur aldrei neitt vilja búið í Geldinganesi, aldrei. Og síðast ég þá sögu að það var gerð tilraun til þess að flytja og það var gert, það voru húsdýr flutt út í Geldinganes þar á beit og hvað gerðist? Jú, þau syntu öll í land aftur. Þau vildi ekki vera þarna. Þannig að ég held að það sé betra að vera með dálítið lausnað miðað fólk í meirihluta borgarstjórnar og Guð forði Reykvíkingum með þessi sjónarmið að flytja fólkið upp í Geldinganes, ná hér meirihluta á næsta kjörtímabili. Þá hefur Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi óskað eftir því að koma upp í andsvar við ræðu borgarfulltrúans og það Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góði borgarfulltrúar, það vill nú svo vel til að ég hef ekki alltaf búið í Skerjafirði. Ég hef búið annars staðar. Ég hef alltaf verið flugvallavinur. Og af hverju skyldi það nú vera? Það er vegna þess að tilvist flugvallarins hér í Vatnsmýrinni og neyðarbrautarinnar svo kölluðu snýst mannslíf. Ég er að hugsa mannslíf en ekki sjálfa mig, borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson.
Þetta var afskaplega kjánaleg athugasemd að hálfu borgarfulltrúans. Ef borgarfulltrúin vill láta malbika Bragagötuna þar sem hann býr, þá væni hann ekki nimbíisma. Eða hann vill láta búa til fallegt torg í grennd við sig, eða borgarstjórinn vill hafa torg í biðstöðu fyrir framan eldhúsgluggann hjá sér upp á Óðinstorgi, þá væni ég þá ekki nimbíisma. Þetta snýst hins vegar mannslíf. Og borgarfulltrúanum Hjálmari Sveinssyni sama það að hér get ekki lett flugvélar á neyðarbrautinni þegar mínútur skipta máli. Þetta eins og að setja vegartálma fyrir sjúkrabíl sem þarf að komast með sjúkling í bráðri hættu. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvara ræðu borgarfulltrúans og svara Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi. Já, ég kannski bauð upp á þessa umræðu með þessari samlíkingu og þessari sögum húsdýrin sem að vildi ekki vera í Geldinganesi. En ég bendi þó á að neyðarbrautin svokallaða, sem nú tiltölulega nýbyrjuð að kalla hann neyðarbraut, hún breytir sama og engu, þó hún breytir sama og engu lendingaröryggi á Reykjavíkurflugvelli. Það verður eftir sem áður yfir 95%, 96-7%. Ég heyri þess að daginn að flug með Icelandair Connect á Ísafjörð gengur ekki alveg upp af því þar ekki nema 50% lendingaröryggi. Og svo vert að minnast þess borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir af því að hún í Sjálfstæðisflokknum og það var Sjálfstæðisflokkurinn, var það ekki, sem að tók neyðarbreytuna út af aðalskipulagi Reykjavíkur 2007. Það var Sjálfstæðisflokkurinn. Hvað voru þið þá að pæla í samtíð mannslíf? Þá hefur Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari og andsvari öðru sinni veitir Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, það á að vera skylda okkar kjörinna fulltrúa að þegar að fyrirliggja og koma fram nýjar upplýsingar eins og varðandi flugvöllinn, þá hefur að taka mark á þeim. Það er nýkomin út skýrsla eftir Þorgeir Pálsson. Nýkomin út skýrsla. Þar sem hann telur að það sé nauðsynlegt að það sé 2 flugvellir á suðvesturhorni landsins. Og hann talar mikilvægi flugvallarins í Vatnsmýri og honum megi ekki loka fyrir nýr flugvellur hefur verið byggður. Ég held að borgarfulltrúar hér inni og sérstaklega í meirihlutanum hafi bara ekki kynnt sér þessa skýrslu. Og talandi uppbyggingu, þá skulum við bara minna á það. Við vorum að kynna okkar Reykjavíkur sáttmála helgina, þar sem við boðum uppbyggingu í Örfirisey. Við ætlum ekki að senda alla upp í Geldinganes eins og borgarfulltrúin Hjálmar Sveinsson talar en við ætlum hins vegar að hafa það sem valkost. Og það land sem í eigu Reykjavíkurborgar og þar getum við selt lóðir á viðráðanlegu verði. Það snýst þetta að fólk geti komið sér upp þak yfir höfuðið. Það flytji ekki í nágranna sveitarfélögin eða út á landsbyggðina af því að húsnæði er svo dýrt hérna vegna þess að þið hafi bara leyft uppbygging á dýrum þéttingarreitum í eigu banka, sjóða og fjársterkra aðila. Þá var Marta Guðjónsdóttir lokið við að svara andsvari öðru sinni. Ég ætla að biðja borgarfulltrúa að muna þá reglu hér ávarpi við aðra borgarfulltrúa með fullu nafni og titli. Já, borgarstjórn og forseti, þessi umræð fór út í flugvallar umræðin svo gerist stundum. Ég minni bara á það að Skerjafjarðarlandið, þar sem að borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir vill alls ekki verði byggt fyrir fólk. Ég minni það fyrstulega það að flugvöllurinn getur verið og verður starfræktur áfram með mjög miklu lendingaröryggi og öðrulegi minni á það að þetta land þar ekki einkaeigu, það er eigu borgarinnar og þar gerðu samning ríki og borg það og til hvers, jú, til þess að byggja upp íbúðir fyrir fullt af fólki, ungu og gömlu, þá sem hafa tiltölulega litla peninga, þá sem hafa meira peninga. Ég held að vera geggjað og það verður hægt að starfrækja flugvöllinn áfram. En borgarfulltrúin samt á móti því. Má bjóða borgarfulltrúnum að koma á mælendaskrá? Já, ég skal bara koma. Já, held að það sé ágætt. Ekki alveg strax. Forseti leyfir það, en hér hefur
umræðan, já, gjörðu svo vel. Marta Guðjónsdóttir gerir stutta athugasemd. Borgarfulltrúi. Forseti góði borgarfulltrúar, það er greinilegt að borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson hefur ekki heyrt það sem ég sagði áðan. Ég vil einmitt að flugvallarsvæði verði fyrir fólk. Ég vil að verði til þess að bjarga mannslífum. Það er munurinn á minni afstöðu og þinni afstöðu borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir lokið við að gera stutta athugasemd og athugasemdum og andsvörum telst lokið og mér langar rétt að minna borgarfulltrúi hér á að ganga ekki á lagi með stuttu athugasemdirnar. Forseti er alltof eftirlátssamur en nú mun hann verða strangari. Næstur tekur til máls Kjartan Magnússon borgarfulltrúi. Já, forseti góði borgarfulltrúar, ég er ekki með ræðu heldur stutt athugasemd. En já, þessar lóðaúthlutanir Reykjavíkurborgar á kjörtímabilinu. Það er auðvitað bara alveg augljóst að það er ekki gott ástand í húsnæðismálum í Reykjavík og fyrir því eru svo sem ýmsar ástæður. En stór ástæða er auðvitað svo að þessi meirihluti og líka meirihlutan síðasta kjörtímabili sem var að miklu leyti undir stjórn Samfylkingarinnar og Bjartrar framtíðar Ráður Besta flokksins hefur einfaldlega bara ekki staðið sig í þessum málum. Það er óþarfi að einblína á leiguíbúðir í sjálfu sér. Það er alveg rétt sem hér hefur komið fram að síðasta kosningabarátta hún snerist að miklu leyti það kosningaloforð hjá Samfylkingunni og nú er þetta borgarstjóra að byggja hér 2500 til 3000 leiguíbúðir. Lengi var látið í veðri vaka að borgin ætti að byggja þetta, síðan var horfið frá því og það átti og svo sem deilt hvort að borgin eða aðrir aðilar ætti að byggja þetta. Nú, en að borgin, það var þó talað að vegum borgarinnar yrðu byggðar margar leigubúðir, 400 til 800 eins og hér hefur komið fram. Og það er alveg rétt sem hér kom fram hjá frumalandanum að kosningaloforð eru eitt og staðreyndir eru eitthvað allt annað. Algjörlega ljóst að það sem þau kosningaloforð sem var lagt upp með í síðustu kosningabaráttu af núverandi borgarstjóra, þau hafa engan veginn staðist. Og en það átti alls ekkert ég tel að það eigi alls ekkert að einblína á leigubúðirnar vegna þess að auðvitað þarf að sjá til þess að hér rísi leiguíbúðir í borginni. Auðvitað er það ein leiðin til þess að leysa vandann. Auðvitað er mjög mikilvægt að hér sé heilbrigður leigumarkaður sem stækki og eflist. En það er líka mikilvægt að sjá til þess að hér sé nægt lóðaframboð fyrir þá fjölmörgu sem vilja bara byggja sjálfir eða eignast eigin íbúð. Það er ekki síður mikilvægt. Það er inngróið að mörgu leyti í þjóðarsaluna að fólk vilji eiga sitt húsnæði og hvort sem okkur líka betur verð, það má vel vera á tímabili þá hafi of mikil áhersla verið lögð á séreignarstefnu og lítil áhersla á leigumarkað eitthvað slíkt. En það hlýtur að vera eitthvað hlutverk sem borgarstjórnar að sjá til þess að hér séu sem fjölbreytilegastir búsetukostir í boði. Óþarfi að miða húsnæðisstefnu borgarstjórnar við það að sem flestir verði leiguliðar, miklu frekar að útvega bara sem flesta lóðir þannig að þeir sem vilji, þannig að hér myndist heilbrigður markaður og honum sé viðhaldi, þannig að þeir sem vilji búa í leiguíbúð, þeir eigi kost á því og þeir sem vilji eiga, kaupa af öðrum eða byggja sjálfir, það sé líka nægur kosti fyrir þá. Og svo hefur bara ekki verið raunin í borgin núna. Þess vegna eru þessi miklu húsnæðisvandræði fyrir hendi og þá má auðvitað rekja þetta ástand langt aftur. Það má auðvitað rekja þetta alveg til valdatímabils R-listans og á ofanverðum hluta þess þá var núverandi borgarstjóri formaður skipulagsnefndar, átti stóran þátt í því að móta þá stefnu sem var mótuð og þá ekki til góðs fyrir almenninga miklu leyti. Fram að því, þegar Sjálfstæðismenn stjórnuðu borginni, þá hafði áhersla verið lögð á að skapa nægt framboð ódýra
lóða, hafa lóðir sem ódýrastar, skapa nægt framboð. Það kom sér vel þegar þá var húsnæðisverð miklu lægra heldur en það er núna. Og hvernig fóru menn að því að tryggja nægt lóðaframboð? Jú, það var með því að skapa bæði nægt framboð í nýjum hverfum, en það var líka lögð áhersla á þéttingu í eldri hverfum. Nú, hluta þessu vandamáli má rekja til þeirrar húsnæðisstefnu sem R-listi mótaði á sínum tíma, en líka ekki síður, það rauninni bara getuleysi meirihlutans, þess að nánast sama meirihluta sem hér hefur ráðið ríkjum í 8 ár, að skaffa nægar lóðir. Á síðasta kjörtímabili það var ekki þáttur að landið var þá ná sér eftir efnahagsáföll, það var ástand ekki verið það að það var töluvert spurn eftir lóðum. Ég nefni það bara eitt sem örlítið dæmi, að á þeim tíma þá sóttust byggingarfélög aldraðra, eldri borgara, nokkuð byggingarfélög, sóttu þau mjög stíft eftir því að fá lóðir, vegna þess að þessi félög sem hafa langa og góða sögu að baki hér í borginni í húsnæðismálum, þau sóttust eftir lóðum vegna þess að þau höfðu bolmagn til þess að reisa fjölbýlishús eins og þau hafa gert marga undanfarna áratugi. Þau höfðu bolmagn og þau höfðu biðlista, það var beðið eftir lóðum. En á þessu síðasta kjörtímabili 2010 til 2014, þegar þessi svipaða meirihluti og er núna var við völd, þá var engri nýrri lóð úthlutað til fjölbýlishúsa eldri borgara. Þrátt fyrir bara stöðugar og ítrekar umsóknir þar. Ég man að einhvern tímann þá í kjörtímabili þá fluttu við Sjálfstæðismenn tillögu hér í borgarstjórn um að það er ráðin bóta þessu, vegna þess að þessar lóðir voru auðvitað til í borginni og það var ekki mikið mál að gera það klárar. En bara viljinn til þess, það var eitthvað viljaskortur eða getuleysi hjá þáverandi meirihluta til að úthluta lóðum, þó það væri mikið spurn eftir þeim. Og af þessu súpu við segið af núna, eins og við komum hér í umræðin í dag og kemur fram bæði hjá frumalandunum og borgarstjóra, að húsnæðismálin eru þannig að þetta er ekki eitthvað sem er úthlutað eða vilyrði veitt fyrir í dag og byggt á morgun. Þetta tekur nokkur ár og hluti af vandræðum núna er ekki síst það að þetta bara stoppaði allt einhvern veginn, eða var stoppað lengi hjá þeim meirihluta sem var hér á síðasta kjörtímabili og er þetta bara svipaður meirihluti og er hérna núna. Nú, það sem mér finnst slæmt í þessu, það er ábendingar sem við fáum að hér sé að raunin að verða til eitthvað sem við viljum ekki sjá, hér sé að verða til á höfuðborgarsvæðinu stéttskipt þjóðfélag sem fáir vilja sjá. Þar sem annars vegar þeir sem eiga peninga, þeir geta byggt eða keypt sér húsnæði, en þeir sem eiga ekki peninga í handraðanum, þeir leigja síðan hjá þeim fyrrnefndu í fjölbýlishúsum eða hjá einhverjum okurfélögum á fasteignamarkaði, og þannig verður erfitt fyrir láglaunafólk að komast upp úr stöðu fátæktar og jafnvel vanmáttakenndar sem slíku fylgir. Við eigum að stefna hér að húsnæðismarkaði þar sem fólk getur bara nokkuð auðveldlega eða vill, venjulegt launafólk, eignast íbúð. En arfleið samfylkingarinnar sem hefur séð að móta hér stefnuna í húsnæðismálum á miklu leyti, hún er einmitt þveröfug. Hún er svo að launafólk á mjög erfitt með að eignast eigin íbúð í Reykjavík. Minnsta kosti ekki í kringum 20 eins og var bara þegar okkar kynslóð var að vaxa úr grasi, svo kynslóð sem ég og borgarstjóri erum af minnsta kosti, þá var mjög algengt að fólk keypti sér sína fyrstu íbúð bara með að það var í háskólanámi, jafnvel í menntaskólanámi. Nú og svo voru mörg dæmi það að þeir sem höfðu vitað því að fara ekki í háskóla heldur fóru bara beint út í lífi. Þeir bara voru farnir jafnvel að byggja sér einbýlishús í kringum 20. Og þetta er þetta val, þetta gerðu þetta ekki allir, svo voru bara sumir sem vildi ekki eiga og vildi frekar vera leigumarkaði og það var bara gott mál, en það var á þeim tíma
þá var það miklu leyti val hvort að fólk keypti sér eða byggði eða færi á leigumarkaðinn. Nú er það því miður val miklu færri. Nú er það peningarnir sem ráða og láglaunafólk á mjög erfitt með það að minnstu kosti ungt fólk á þessum aldri að koma sér upp íbúðum. Nú langar aðeins til að minnast á það varðandi orðu Hjálmar Sveinssonar borgarfulltrúa. Hann fór hans í sögun og það er mjög gott, ég held að það er alveg rétt að það er rétt að fara, þessi mál er ekki einföld og það er alveg sjálfsagt að vera með sögulegar skírskotanir þegar við fjöllum þetta. Og hann gerði 90% lánin að umtalsefni og það er alveg rétt hjá honum sem hann benti á. Það er margt sem bendir til þess að þessi 90% íbúðalán, þetta hafi verið hagstjórnar mistök og við komum úr, við getum sagt að gamla kerfi sem við komum úr, það var heppilegra að því leyti að þá var yfirleitt verið að tala sem sagt opinber lán upp á sem námu það byrð 70% af íbúðaverði og þá var svona, hvað við segja, buffer þarna á milli. Það var hægt að sjá nokkurn veginn til þess að ríki gat lána þá upp í 70% í íbúð og buffer var það mikill að það var náttúrulega strikt að ríki fekk alltaf sitt á fyrsta veðrétti, en þetta var orðið miklu tæpara þegar 90% lánin kom inn á og þetta verður þá kannski svipuð þróun eins og var í Bandaríkjunum var þetta undirmálslánin og sennilega hagstjórnarmistök. En þegar menn fara að fjalla um þetta í borgarstjórnum sem er bara gott mál, þá megum við líka hafa bara í huga sögu Samfylkingarinn í þessu máli, því að Samfylkingin, það var ekki síst Samfylkingin sem knúði á sínum tíma þessi 90% lán. Það var ekki bara Framsóknarflokkurinn sem barðist fyrir 90% lánunum á sínum tíma, það var ekki síður Samfylkingin. Framsóknarflokkurinn setti þetta á oddinn fyrir þingkosningarnar 2003 þá sem stjórnarflokkur, nú Samfylkingin sem þá flokkur í stjórnarandstöðu. Það var hins vegar þannig að Sjálfstæðisflokkurinn, hann var ekki eins tilkippilegur. Það komu frá raddir Sjálfstæðismönnum að það er að fara varlega í þessum efnum. Nú, ég vona bara að sú saga verði eitthvað skrifuð. Það var sérstætt að fylgjast með því hvernig þessi málum vatt fram í kosningum bara 2003. Strax og það er frægt, hefur nú komið fram hefur komið fram með einhverjum hætti að strax og kjörstöðum var lokað á kjördag 2003. Þá hringdi formaður Samfylkingarinnar í Halldór Ásgrímsson heitinn, formaður Framsóknarflokksins, og lagði á það ríka áherslu á að ganga til stjórnarsamstarfs. Það er mynduð stjórn Samfylkingarinnar og Framsóknarflokksins og ég held að það hafi nú bara komið fram opinberlega að Samfylkingin væri tilbúin að gera rauninni allt til þess að slíkt stjórnarsamstarf gæti orðið á veruleika, til dæmis 90% lánin og það að Halldór yrði forsætisráðherra. Þar voru þessi 90% lán minnst engin fyrirstaða. Nú þetta var 90% lánin, þetta var ekki, ég held ég muni það líka rétt að ég held að Jóhanna Sigurðardóttir, fyrrverandi formaður Samfylkingarinnar, hún hafi gengið fram fyrir skjöldu og viljað og margoft mynd á að hún hafi átt hugmyndina þessum 90% lánum, hún hafi verið einhvers konar hugmyndafræðingur þessarar aðferðar. Og eftir að stjórnin var mynduð þarna 2003, þetta voru örlega tímar því að þarna var R-listinn líka og Dagur B. Eggertsson sem var þá formaður skipulagsnefndar ef ég man rétt, þá var hann að móta þessa húsnæðisstefnu hér í Reykjavík sem við súpum enn þá seiðið af, að þessi 90% ganga eftir þrátt fyrir mögl sjálfstæðismanna. En í júní 2004 þá var tekin fyrir á Alþingi tillaga Jóhönnu Sigurðardóttur, þingmanns Samfylkingarinnar, þessi 90% lán. Og ég er hérna útprentaða fréttum þetta. Og Jóhanna, skilningur stjórnmálamaður, hún flutti þessa tillögu til þess að gagnrýna seinagang hægri stjórnarinnar, Sjálfstæðisflokks og Framsóknarflokks, seinagang þeirra stjórnar við að koma 90% íbúðalánum í framkvæmd.
Þetta var vissulega eitt af kosningaloforðum Framsóknarmanna 2003 en ekki Sjálfstæðisflokksins. Framsóknarmenn ætluðu að koma þessu máli fram hratt og örugglega, en vegna þess að þarna í upphafi kjörtímabilsins, þarna var liðið heilt ár án þess að það væri komið fram stjórnarfrumvarp 90% íbúðalán, þá þraut þolinmæðina hjá Jóhönnu Sigurðardóttur, þingmanns Samfylkingarinnar og seinna formanns. Þannig að hún leggur fram eigið frumvarp og hélt alveg ótrúlega harða ræðu við framlagningu frumvarpsins á Alþingi, þar sem komu fram mikil svikabrigsl í garð Framsóknarflokksins fyrir það vegna þess að það var ekki ennþá búið að koma þessu 90% lánum í framkvæmd. Og kom fyrir ekki þó að þáverandi félagsmálaráðherra sagði að það er að stíga varlega til jarðar og málið væri þá til skoðunar hjá eftirlitsstofnun EFTA vegna þess að það hefði komið fram ábendingar það að það kynni að brjóta í bága við EFTA-samninginn að veita 90% íbúðalán með þeim hætti sem gert var. Menn vildu að minnsta skoða það. En þarna var sem sagt helsti hugmyndafræðingur Samfylkingarinnar í húsnæðismálum og fyrrverandi félagsmálaráðherra, seinna forsetari fyrir flokkinn. Þarna var hún sem sagt þarna gagnrýndi hún sem sagt harðlega að 90% lánin væri ekki ennþá komin og var greinilega að nota allan þann pólitíska þrýsting sem hann gat veitt stjórnarflokkun til þess að koma sem fyrst í framkvæmd. Nú, eins og ég sagði áðan, ég tek alveg undir það. Ég held að þessi 90% lán hafi verið hagstjórnarmistök sem ríkisstjórnin ber mest ábyrgð á sem þau lagði fram, en ég held að menn megi líka í þessu sambandi hafa í huga þátt annarra flokka á Alþingi til þess að fyrir því að þetta mál fyrir þessu 90% lánum. Já. 4 mínútur eftir. Heyrðu, þá hefur Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, lokið máli sínu. 2 hafa óskað eftir því að koma upp í andsvöruræðu borgarfulltrúans og fyrstur til þessi Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. 90% lánin voru hugsuð í upphafi þannig þegar þetta voru kallað viðbótarlán og þau voru hugsuð sem sérstakar lánaráðstafanir fyrir lágtekjufólk. Og það var eiginlega svona restin af félagslega húsnæðiskerfinu þegar það var búið að reyta eiginlega og rífa eiginlega allt kjöt utan í því kerfi, þá var þetta það eina sem eftir þessi viðbótarlán. Ég held sér rétt að Jóhanna Sigurðardóttir hafi verið höfundur þess, enda á engin meira í endurreist félagslega húsnæðiskerfisins sem hófst í rauninu 1987, ef ég er rétt upplýstur þegar Jóhanna var félagsmálaráðherra. Og þannig að það eftir því sem ég þekki þessa sögu, þá var það saga 90% lánana. Og ég minni á það að hvað sem menn sögðu og hvernig sem allt var, að þá var þetta ríkisstjórn Framsóknar og Sjálfstæðisflokks 2004 sem að fóru fram með þá hugmynd að gera 90% lánin öllum opin og þar með var skorin burt þessa sértæku ráðstafanir fyrir lágtekjufólk. Svo má líka segja að hvað svo sem flokkurinn hét, að þá voru þetta mistök að taka þetta kerfi endanlegu sambandi og þess að ég var að koma inn á áðan að það fagnaðarefni að mínu mati og þar hefur að mínu mati borgarstjóri sýnt mikla framsýni með því að taka upp þetta mikilvæga samstarf við húsnæðisfélagið Bjarg sem í eigu verkalýðsfélagana með mjög metnaðarfullri, mjög stórtækri uppbyggingu íbúða á 1000 íbúða á nokkrum árum og ég held að þessi full ástæða til að fagna því.
Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans og andsvari svarar Kjartan Magnússon borgarfulltrúi. Já, forseti góði borgarfulltrúar, ég alveg sammála borgarfulltrúi Hjálmari Sveinsinni að við höfum þetta að gagnrýna rangar ráðstafanir, hvaðan sem að koma og sjálfsagt að líta yfir allt sem stjórnvöld gera með gagnrýnum hætti í fortíðinni og þarna má svo sannarlega gagnrýna ríkisstjórn Sjálfstæðisflokks og Framsóknarflokks fyrir að hafa staðið fyrir þessu 90% lánum en það vakti bara fyrir mér að minna á sko, það var ekki þannig að þessir flokkar væru einir að þessu. Það voru fleiri flokkar, ég man ekki hvort allir flokkar voru í þessu en það var mikið þrýstingur frá Samfylkingunni og helsti hugmyndafræðingur hennar í húsnæðismálum sem fór mikinn á þessum tíma og við að reka á eftir því að það er farið út í þessa aðgerð sem voru greinilega mistök og beru þetta sína ábyrgð í þeim efnum. Nú varðandi þetta með félagslega þáttinn, þá bara til upplýsingar, þá sneri tillaga Jóhönnu Sigurðardóttur og Samfylkingarinnar á þessum tíma. Hún gekk út á að allir sem kaupa sína fyrstu íbúð fengju lán sem næmu 90% af kaupverði óháð tekjutengdum skilyrðum. Óháð tekjutengdum skilyrðum eins og þá voru í gildi. Þannig að þarna var gert ráð fyrir því að allir ættu að geta fengið 90% lán, líka milljónamæringarnir sem ætluðu að kaupa sér 700 fermetra einbýlishús, samkvæmt þessari tillögu óháð tekjutengdum skilyrðum, þá ættu þeir líka að fá 90% lán fyrir sínu og auðvitað segir það sér sjálft að ég man ekki hvernig síðan tillaga var endanlega en eins og tillaga Samfylkingarinnar lá fyrir þarna í júní árið 2004, þá er alveg ljóst að 90% lán af kaupverði óháð tekjutengdum skilyrðum ef slík tillaga hefði náð fram að ganga þarna þá hefði það verið gífurlega þensluhvetjandi aðgerð. Kjartan Magnússon borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari og andsvörum þessara lotu er lokið og borgarstjóri hefur óskað eftir að veita andsvör. Forseti ágæta borgarstjórn, ég lít á það sem mikla viðurkenningu fyrir það yfirlit yfir lóðaúthlutunum sem hér var farið yfir að borgarfulltrúi Kjartan Magnússon sem hefur iðulega tekið sér lóðaskort stefna í munn hafi sér ástæðu til þess að halda langa ræðu það að 90% lánin sem tekin voru í tíð ríkisstjórnar Sjálfstæðisflokks og Framsóknarflokks hafi verið studd af Jóhönnu Sigurðardóttur fyrrverandi formanni Samfylkingarinnar. Þetta er svo mikið afleið í þessu að það stendur hreinlega upp úr að borgarfulltrúinn er gjörsamlega kjaftstopp þegar kemur að lóðamálum. Hitt er auðvitað bara vandræðalegt og fáránlegt og óforskammað að talsmaður flokksins sem lagði niður verkamannabústaðakerfið að vísu í samstarfi við áðurnefndan Framsóknarflokk skuli ekki leggja lykkju á leið sína fyrst hann er að gera Jóhönnu Sigurðardóttur fyrrverandi formann Samfylkingarinnar aðalefni ræðu sinni að geta þess að hún flutti 10 klukkustunda samfellda ræðu án þess að fara svo mikið sem í klósetthlé á móti þeirri gjörð vegna þess að staðan sem að borgarfulltrúinn var að lýsa á húsnæðismarkaði er lóðbein og rökrétt afleiðing af því að þetta verkamannabústaðakerfi var lagt niður fyrir þann hóp sem hefur minna á milli handana í samfélaginu. Og það er nákvæmlega þess vegna sem að uppbygging á vegum Bjargs í samvinnu borgar- og verkalýðshreyfingar og önnur uppbygging á vegum félaga sem ekki starfi í hagnaðarskyni er svo mikilvæg. Og það er skömm Sjálfstæðisflokksins að hafa lagt þetta kerfi niður. Það er skömm Sjálfstæðisflokksins að hafa þvælst fyrir því að sett voru lög sem gerði stofnframlögin möguleg og það er bara ótrúlegt að bjóða fólki upp á það að halda ræður ábyrgð hins og þessa þegar þessi saga liggur öll skýr og ljós fyrir og pólitíkin jafnframt. Borgarfulltrúinn kemur úr borgarstjórnarflokki sem hefur varið þessu kjörtímabili í að predika það eftir að Gamma kom inn á þennan markað þá ætti bara borgin að halda sér til hlés. Borgarstjóri lokið við að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans og andsvari svara Kjartan Magnússon borgarfulltrúi.
Forseti, góðir borgarfulltrúar. Já, borgarstjóri hefur mjög slæman málstað að verja í húsnæðismálum og þess vegna grípur hann til stórirða og útúrsnúninga. Notar orð eins og vandræðalegt, fáránlegt og óforskammað. Ég held að þessi orð hitta hann verst fyrir sjálfan. Við sjáum að það er ófremdar ástand í húsnæðismálum í Reykjavík, en Dagur B. Eggertsson borgarstjóri, hann er sá maður sem hefur átt mestan þátt í mótun húsnæðisstefnu borgarinnar, sem felst í ýmsu, felst í lóðaskorti, felst í uppboði á lóðum. Það er alveg rétt, sögulega staðreyndir liggja fyrir í þessum málum. Það er alveg ljóst að það er aðgerðir sem hann beitti sér persónulega fyrir sem formaður skipulagsnefndar í Reykjavík á sínum tíma. Það er snerað því að þegar það var mikil þörf fyrir íbúðarhúsnæði í Reykjavík og uppbyggingu á lóðum, þá stóð hann að því að móta hér lóðaskortsstefnuna svokölluðu, að takmarka framboð á lóðum og að bjóða upp lóðir. Þær fáu lóðir sem voru í boði, það voru boðnar upp og ég meina að þetta kom sér mjög vel fyrir banka og fyrir fjársterka aðila og fara að tala hér um fjármálafyrirtæki, það er sjálfsagt að gera það. Ég hef haldið að borgarstjóri var einmitt mjög vinsæll meðal fjármálafyrirtækja sem gátu í krafti fjármagns keypt lóðir á sínu tíma, til dæmis hálft Grafarholtið á sínu tíma eða í Tryggða hvað það var, að því menn sáu að lóðir voru með takmörku auðlind sem verði myndi að hækka á. Það var einmitt þessi lóðaskortsstefna og uppboðsstefna sem Samfylkingin hefur fylgt æ síðan, sem skóp þennan húsnæðisvanda í Reykjavík og við sjáum því miður ekki enn fyrir endan á honum. Eina leiðin til að leysa þennan vanda er að sjá til þess að Samfylkingin hafi ekki áfram stöðu í mótun húsnæðisstefnu í Reykjavík. Og það er mjög sérstakt að maðurinn sem er sá borgarfulltrúi sem nú situr, sem hefur átt mestan þátt í mótun húsnæðisstefnu borgarinnar síðustu áratugi og í að skapa það óframtíðarástand sem hér ríkir, að hann telji sig vera rétta manninn allt í einu til þess að leysa þennan vanda. Fróði Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, lóki við það að svara andsvari og andsvari öðru sinni veiti borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ekki fengum við nein svör eða iðrun yfir því að Sjálfstæðisflokkurinn lagði niður verkefnabústaðakerfið. Og í ræðu sinni áðan varði borgarfulltrúi mestum tími að reyna að þvo hendur Sjálfstæðisflokksins að því að hafa tekið upp 90% lán, sem sannarlega voru ekki fyrir þá sem höfðu minnst á milli handanna. Borgarfulltrúinn reyndi heldur ekki að bera blaka borgarstjórnarflokki Sjálfstæðisflokksins sem hefur predikað það hér allt þetta kjörtímabil að eftir tilkomu Gamma og annarra inn á húsnæðismarkað að þá eigi borgin að hætta að sinna því að koma upp heilbrigðari og betri leigumarkaði. Það veitir nefnilega einfaldlega ekkert af því að það séu jafnaðarmenn og aðrir sem að leiði húsnæðismálin hér vegna þess að Sjálfstæðisflokkurinn ekki að fara að gera það. Nú er borgarfulltrúinn engin annar en tilvonandi hugsanlegur aðstofamaður borgarstjóra efnis Sjálfstæðisflokksins sem kynnti hvorki meira en minna en 2 blaðsíðna stefnu sína helgina og þar var hvorki meira né minna en ekki orð húsnæðismál. Ekki eitt auka tekið orð. Ekkert. 0. Borgarstjóri lóki við að veita ansvari öðru sinni og ansvari öðru sinni svarar Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Ég man rétt á að verkamannabústaðakerfið er lagt niður fyrir aldamót og það má alveg fara alveg svo langt aftur í þessar söguskýringar. En það var lagt niður á sínu tíma. Það skapaði ekki húsnæðisvandann í sjálfu sér vegna þess að það voru tekin upp ný úrræði fyrir lágtekjufólk sem ég held að menn þekktu sem svona vel þessi mál. Það sem hins vegar gerði, það sem bjó til þennan húsnæðisvandi Reykjavík, það var síðan þegar í beinu framhaldi að nokkrum árum eftir þetta kerfið var lagt niður, að þá skyldi vera farið í þessa stefnu, lóðaskortsstefnuna og uppboðsstefnuna sem takmörkuðu gífurlega lóðaframboð í Reykjavík og hækkuðu verð á húsnæði eftir að lóðaframboð hafði verið bara nokkuð gott í langan tíma fram að því. Nú varðandi þessa fullyrðingar borgarstjóra að það sé stórtíðindi að Sjálfstæðisflokkurinn sé að borgarstjórnarflokkurinn sé að hverfa okkur í stefnu
eitthvað sem tengist GAMMA og að Sjálfstæðisflokkurinn hafi ekki viljað sjá uppbyggingu heilbrigðis leigumarkaðar í Reykjavík. Þetta eru bara hrein og bein ósannindi. Ég held að menn hljóta að vita það að fyrir síðustu kosningar þá ræddu við Sjálfstæðismenn mjög mikið það að það væri mikilvægt að bæta úr í húsnæðismálum í Reykjavík. Þetta var nú eitt aðalmál kosningabaráttunnar, þannig að maður man nú eftir málflutningnum. Og þá lögðum við einmitt mjög mikla áherslu á það að skapa nægar lóðir, fjölbreytilegar lóðir fyrir ýmsa búsetukosti. Og við lögðum einmitt áherslu á það að uppbygging heilbrigðis leigumarkaðar væri nauðsyn. Við viljum hafa þetta fjölbreytilegast, við viljum ekki fyrir alla, við viljum gera sem flestum kost á að eignast eigið húsnæði. Við áttum okkur vel á því að það vilja ekki allir eignast eigið húsnæði, sumir og aðrir geta það ekki. Þess vegna þarf að vera til öflugur og heilbrigður leigumarkaður, hvort sem fyrir félög sem eru rekin án eða með hagnaðarsjónarmiða. Á þetta lögðum við mikla áherslu í síðustu kosningabaráttu. Og mjög slæmt borgarstjóri hefur ekki hlustað á þá en vonandi gera það núna. Þá hefur Kjartan Magnússon borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari öðru sinni og andsvörum telst lokið og næst tekur til máls Guðfinna Jóna Guðmundsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, borgarfulltrúar, ég var of sein til þess að láta vita að ég vildi taka þátt í þessum andsvörum. En þess vegna ætla ég aðeins að fara inn á þetta því ég hef svolítið gaman á svona sögulegu og sérstaklega að því ég þekki ágætlega til þessara 90% lána og viðbótarlánanna sem að virtist í miður vera að rugla saman hér áðan. Vegna þess að þegar ákveðið var að leggja Húsnæðisstofnun niður og stofna Íbúðalánasjóð og þar með leggja niður félagslega kerfið eins og við þekkjum það, að þá var ákveðið að þeir sem hefðu rétt á félagslegu húsnæði áður og kaupa í því kerfi gætu fengið viðbótarlán. Íbúðalánasjóður myndi veita 65% lán, 70% lán til þeirra sem voru að kaupa í fyrsta skipti en upp í 90% lán fyrir þá sem væru tekjulágir, svokölluð viðbótarlán, sem að segir í greinargerðinni, með leyfi forseta, með lögum lögum um húsnæðismál, við það miðað að þeir sem eiga kost á viðbótarláni verði betur settir en þeir hefðu keypt félagslega eignaríbúð samkvæmt því kerfi nú gildir. Því að þessi svokölluð 90% viðbótarlán þau átt að koma í staðinn fyrir rauninni félagslega kerfi sem var verið að leggja niður með niðurlagningu Húsnæðisstofnunar ríkisins og stofnun Íbúðalánasjóðs. Og ástæðan fyrir því að það var verið að leggja niður þetta kerfi vegna þess að fram kom í greinargerð með frumvarpi að lögum um húsnæðismál að það hefði komið verulegir ágallar fram á félagslega húsnæðiskerfinu og þau hefðu verið samin á þeim tíma lögin sem skortur var á íbúðarhæfu húsnæði og framboði fjármagns til íbúðarhúsnæðis. Og svo segir orðrétt, með leyfi forseta, umhverfi á húsnæðismarkaði og fjármagnsmarkaði hins vegar gerbreytt og nægt framboð á hvoru tveggja. Þau lög sem lagt til að horfa verið frá með þessu frumvarpi þess vegna barns síns tíma. Þau eru flókin, bjóða upp á lítinn sveigjanleika og taka ekki mið af þeim breytingum sem hafa orðið á íslensku samfélagi undanfarna áratugi. Það hefur umtalsverð gagnrýni beinst að umfangi og kostnaði þess, innlausn sveitarfélaga og félagslegum íbúðum, endursölu þeirra, fjármögnun kerfisins og fleira. Við samningu frumvarpsins hefur verið reynt að taka tillit til þeirra sjónarmiða sem hæst hefur borið í þessari umræðu. Stefnt að því að skapa nýtt og einfaldara kerfi sem þjónar betur tekjulágu fólki og öldruðum, ódýrari rekstri og hentar betur sveitarfélögum. Þá jafnframt leitast við að gera málskotsrétt einstaklinga vegna ákvarðana húsnæðisnefnda og annarra stjórnvalda gleggri og skilvirkari með því að koma á fót sjálfstæðri úrskurðarnefnd. Tilvitnun lýkur. Þannig að þetta nú þessi svokölluðu 90% viðbótarlán. Það að segja lánin sem voru alltaf 25% ofan á þessi lán sem þessi svokölluðu almenni lán sem að Íbúðalánasjóður hafi heimild til þess að veita. Síðan þekkjum við það sem gerðist næst, að það voru svokölluð 90% lán sem var kosningaloforð Framsóknarflokksins 2003 eins og við þekkjum og búið að fara yfir. En það á ekki að rugla þessum tveimur 90% lánum saman. Annað var á félagslegum grunni og hitt var
til allra. Og varðandi þessi 90% lán sem var ákveðið að fara í að Íbúðalánasjóður myndi veita árið 2004 voru ein allsherjarstór mistök sem ég held að allir séu tilbúnir til þess að viðurkenna. En það var líka varað við að fara í þessi 90% lán. Og meðal annars að benti Seðlabankinn og Hagfræðistofnun Háskóla Íslands á það að þessar breytingar á útlánareglum Íbúðalánasjóðs væru illa tímasettar og þær ættu að koma til framkvæmda á þensluskeiði. Og þær myndu öllum líkindum leiða til og mikillar skuldsetningar íslenskra heimila og gera þau veikari fyrir í niðursveiflu. Ég var í stjórn Húseigendafélagsins á þessum tíma og við bentum Húseigendafélagið á það sama. Þannig að 90% lánin voru ekki góð, hins vegar á ekki að rugla saman lánunum varðandi sem átti að taka við af félagslega eignaíbúðakerfinu, sem var síðan hægt að framkvæma eins og við þekkjum. Ég held að sé gott að kynna sér alla forsögu af breytingum á húsnæðiskerfinu því að á síðustu árum, sérstaklega frá því að Húsnæðisstofnun var lögð niður, að þá því miður hafa allt of mikið af slæmum ákvörðunum verið teknar og allt of lítið verið skoðað hvað í rauninni breytingar á húsnæðiskerfum getur haft í för með sér. Og allar breytingar sem hafa átt sér stað, eins og til dæmis bara það að stofnun Íbúðalánasjóðs, leggja niður Húsnæðisstofnun og stofna Íbúðalánasjóðs, þá hækkaði húsnæðisverð verulega. Og hvað gerðist með 90% lánunum 2004, húsnæðisverðið hækkaði og svo framvegis. Ég vona það að við séum komin núna á þann stað að við skoðum og við lærum af reynslunni og við séum ekki að blanda saman tveimur ólíkum hlutum. Það er Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir, borgarfulltrúi, lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi er óskað eftir því að veita andsvör við borgarfulltrúi eins og það er Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi. Já, forseti og ágæta borgarstjórn, þetta er hárrétt sem að borgarfulltrúin Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir sagði úr raunar það sem ég vissi líka en ég hef sennilega talað eitthvað óskýrt hér áðan að viðbót á lánakerfið sem að eiginlega er svona síðasta vígi félagslegu húsnæðisstefnunar, þannig að það byggðist á þeirri hugmynd að hinni tekjulægstu fengju sérstök meiri lán og sérstaklega hagstæðum kjörum. Og þetta er sértæk ráðstöfun fyrir þá sem eru tekjulágir af því að markaðurinn að hann er ekki í stakk búinn til þess að búa til húsnæði fyrir þennan hóp. Og síðan gerist það 2003-2004 og þá var það kannski sem að gerist oft og þetta getur gerst enn þann dag í dag að það kemur gríðarlegur þrýstingur í samfélaginu á pólitíkina að það þurfa að byggja miklu meira, miklu hraðar, setja miklu meira fjármagn. Það var skrifað þetta heil skýrsla sem heitir Veðjað á vöxt eftir Hlökk Theodórsdóttur, Ásdís Hlökk Theodórsdóttur og Salvör Jónsdóttir, Veðjað á vöxt, mjög merkileg skýrsla þann spíral sem fór í gang hérna á árunum 2004, 5, 6 og 7. Og ég held að sé engin vafa á því að hinn eiginlegu 90% lán sem Íbúðalánasjóður fer þá að veita öllum eftir árið 2004. Þrátt fyrir mótmæli, alveg eins og Guðfinna gat þrátt fyrir mótmæli Seðlabanka og margra félaga sem stóðu að húsuppbyggingum. Eftir þann tímapunkt varð eiginlega húsnæðiskerfi hérna einhvern veginn samofið hrunferlinu. Það er svona frekar dapur endir á kannski ágætis fyrirheitum og ágætis vilja til þess að laga hlutina. En ég ætla ekki að hafa fleiri orð þetta. Þessi saga endaði dapurlega og nú er tækifæri, nú er nýtt upphaf og hérna ég held að við ættum endilega að nýta okkur það. Já, þá hefur Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi lokið við það að veita andsvöruræðu borgarfulltrúans og andsvöruræðins lokið og einnig þessari umræðu. Við göngum til 5. liðar á dagskrá sem er umræðu afgreiðslutíma tillagna og fyrirspurna og málshefjandi þeirra umræðu Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Ertu ekki málshefjandi í þessari umræðu? Gjörðu svo vel, Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi.
Forseti, góðir borgarfulltrúar, það ekki að ástæðulausu að við setjum þetta á dagskrá hérna núna, umræðum afgreiðslu tillagna og fyrirspurna. Þetta var reyndar gert hérna fyrir ári síðan en sneri þá einkum að borgarstjórn ef ég man rétt og það var þá borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir sem gerði það. Við setjum þetta á dagskrá í aðeins víðara samhengi því að við viljum tala tillögur í ráðum og nefndum einnig. En ný upplýsingastefna var samþykkt fyrir Reykjavíkurborg í júlímánuði 2015 og við það tækifæri þá var bókað í borgarráði gott flæði upplýsinga innan stjórnsýslunnar styður við skilvirka þjónustu og málsmeðferð. Þetta er mjög flott. Og þetta var alveg ágætis bókun. En hvað hefur orðið þetta góða flæði upplýsinga innan stjórnsýslunar sem talað í þessari bókun? Ég velti því fyrir mér því að lítið virðist hafa þokast í áttina að auknu upplýsingaflæði að minnstakosti í þeim ráðum sem að ég seti í og í nokkrum ráðum eða í sumum ráðum þá að minnstakosti afgreiðslutími tillagna og sérstaklega fyrirspurna mjög langur. Allt frá 2 mánuðum og upp í ár. Og í einu hverfisráði sem ég sit í hef ég ekki fengið svar við fyrirspurnum frá því upphafi kjörtímabilsins. Þetta finnst mér ekki gott flæði upplýsinga. Engan veginn. Það á ekki að viðgangast að við séum að fá svar við fyrirspurnum okkar eftir dúk og disk. Það hljóta að þurfa að gilda einhverjar reglur hér í stjórnsýslunni það hvernig fyrirspurnum svarað. Ef við eigum að rækja hér eftirlitshlutverk okkar, þá verðum við að fá svar við þeim fyrirspurnum sem við leggjum fram. Eitt lítið dæmi að ég spurði einfaldra spurninga í borgarráði 25. janúar síðastliðinn innviðagjaldið og rafstrætisvagna. Það er komið rúmur mánuði síðan. Það er vikulegur fundur í borgarráði og það átti að vera hæg heimatökin að svara þessum fyrirspurnum. Það er ekki það flóknar. Borgaryfirvöld hljóta að þekkja innviðagjaldið sem að þeir vilja innleiða. Borgaryfirvöld hljóta að hafa þá samningar sem að gilda þessa rafstrætisvagna og þeim með þetta verið lófa lagi að svara þessu á næsta fundi. Ef að við kjörnir fulltrúar eigum svona erfitt með að fá svar við okkar fyrirspurnum, hvernig gengur það þá fyrir borgarbúa sem að þurfa að sækja upplýsingar inn í kerfi? Það getur varla verið basic. Ég sé það ekki. Svona stjórnsýsla ekki sérstaklega skilvirk og ég legg það til að við hér í borgarstjórn förum að setja okkur reglur afgreiðslutíma tillagna og fyrirspurna. Vegna þess að öðruvísi getum við ekki rækt okkar störf af þeirri ábyrgð sem til ætlast og við getum ekki rækt þá eftirlitsskyldu sem ætlast til af okkur. Það er kominn tími til að við setjum einhver tímamörk, að við finnum einhvern meðaltíma og eitthvað hámark á svari á fyrirspurnum. Tillögurnar hafa gengið greiðlegar fyrir sig, ég skal viðurkenna það, en ekki alveg samt í öllum tilfellum. Mótum bara reglur þetta. Ég veit að það stóð öllum gott eitt til með upplýsingastefnuna og það er margt mjög flott í þessari upplýsingastefnu. En það er ekki nóg að hafa þetta á blaði. Það er ekki nóg að tala þetta á titlitum. Við verðum að framkvæma hlutina. Þá hefur borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið máli sínu og hver næstur hér á mælendaskrá? Jú, það borgarfulltrúi Sigurbjörn Blöndal. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Við ræðum hér ákveðstíma fyrirspurna og tillagna minnihluta. Og eins og kom hér fram í máli síðasta ræðumars, ekki í fyrsta skipti
og eflaust ekki í síðasta. Það vissulega rétt að það mætti alveg skoða að vera með einhvern svona fastari viðmiðunartíma en við höfum á afgreiðslu, en það nú einhver síður svo að við höfum ákveðna viðmiðunarreglur. Ég held að sá tími verði aldrei vika og í raun og veru finnst mér ekki sanngjarnt að borgarfulltrúinn ætlist til þess að fyrirspurnir sem að séu lagðar fyrir sé svarað vikuna eftir. Auðvitað gerist það stundum þegar að ræða mál sem eru þess eðlis og það auðvitað lagt mat á það. Að einhverju leyti þetta auðvitað mat hvað ásættanlegur tími og augljóslega þykir þeim sem að í minnihlutanum að leggja fram fyrirspurningar eða tillögurnar að ekki sé nóg gert. Það nú engar síður þannig að í okkar kerfi þá eru 2-3 mánuður ekkert sérstaklega langur tími og það auðvitað þannig að þegar að meirihlutin að leggja fram tillögur og annað slíkt þá hafa þau auðvitað átt sér verulegan undirbúningstíma og hann getur verið frá einhverjum mánuðum og upp í einhver ár þessuna og hlutirnir auðvitað bara ganga misrætt auðvitað eftir í hversu flóknir þeir eru. Nú, einfalda statistíkin varðandi tillögur svo í takinu bara borgarráð sem það ráð sem ég fer fyrir. Einfalda statistíkin þar svo að fyrirspurnir, 68,3% fyrirspurnir eru afgreiddar innan 2 mánaða og tæplega 90%, 86,7% innan 3 mánaða. Þannig að við erum með þarna 90%. Þetta myndi duga okkur í nýju námsmati til að fá einhverjuna A, sem bara fínt. Varðandi tillögur þá það 79% sem búið að afgreiða innan 2 mánaða og 87,7% innan 3. Þar á sama við að í samkvæmt nýju námsmati þá myndum við hljóta einhverjuna A, sem ágætis einhvern. Þá borgarfulltrúi Sigurður Björn Blöndal lokið máli sínu og þá einn borgarfulltrúi óskað eftir því að veita andsvari við ræðu borgarfulltrúans og það borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Forseti, góðir borgarfulltrúar, nei, það á ekki að vera huglægt hvað sé ásættanlegur tími við svari við fyrirspurnum. Við höfum að hafa reglur það og að það sé ekki því sanngjarnt að fyrirspurnum sé svarað viku síðar. Ég ekki sammála. Þetta snýst bara viljan til þess að hafa skilvirka stjórnsýslu og ef það hægt að svara fyrirspurn viku síðar þá eigum við að gera það. Mér finnst það ekki ásættanlegt að bíða í 2 mánuði eftir svari við fyrirspurn eða bíða eftir því í 9 mánuði eða jafnvel næstu því allt kjörtímabilið eins og dæmi sem ég nefndi áðan í ræðu minni. Það borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið að veita andsvar, þá svarar andsvari borgarfulltrúi Sigurður Björn Blöndal. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, þarna nú kannski ákveðin þversögn í gangi því að borgarfulltrúunum finnst ekki ásættanlegt að það geti ekki bara verið vika sem við gefum okkur á meðan að ég segi að mér finnst að það sé algjörlega óraunhæft að ætlast til þess að einungis sé vika gefin. Þarna nú mismunandi sjónarmið í gangi greinilega og vissulega erum við með viðmiðunarreglur þetta. Aðalmarkmið það að við svörum eins hratt og við getum, vandlega þó, öllum fyrirspurnum og afstaða til tillagna og afgreiðslu þeirra byggir auðvitað á því að við höfum fyrirliggjandi nægileg gögn til að taka afstöðu. Ég get ekki ímyndað mér að það sé þannig að fólk leggi hér fram tillögur sem að sé beinlínis ætlaðar til þess að þeim sé hafnað og þar af leiðandi það alltaf kostur að ígrunda vel til hvers þú ert að taka afstöðu. En ég ítreka bara það að við erum með að mínu mati 90% afgreiðslna algjörlega innan ásættanlegra marka og við skulum einbeita okkur á því að bæta okkur í þessum 10%. Þá borgarfulltrúi Sigurður Björn Blöndal lokið við það að svara andsvari, þá telst andsvörin lokið og þá borgarfulltrúi Þórgnýr Thoroddsen næstur á mælendaskrá. Forseti borgarfulltrúar,
Vil þakka Mörtu Guðmundsdóttur, borgarfulltrúa fyrir að hefja þessa umræðu. Ég tek alveg undir að fyrirspurnir eru mikilvægt verkfæri á fundum borgarstjórnar og í ráðum og nefndum og ekki síst fyrir fulltrúa minnihluta í borgarstjórn. Og ég ætla síðastur að gagnrýna eftirleitin eftir gögnum, en það væri að kasta steinum úr glerhúsi. Nú hafa fulltrúar Sjálfstæðisflokksins og náttúrulega annarra flokka auðvitað lagt fram fyrirspurnir í ráðum og nefndum. Nú síðast þvert á línuna það sem þau spyrjast fyrir til dæmis svarhlutfall og svartíma fyrirspurna. Það að vísu gott dæmi gögn sem að liggja alveg fyrir og þarf ekki fyrirspurn Það sem að í fyrsta lagi hafið þið ágætis yfirsýn yfir eigin fyrirspurnir eins og kom fram í þínu máli og enn fremur að þá eru fyrirspurnir og svör náttúrulega aðgengilegar í öllum fundagerðum á vefnum. Og það vel, en gagnrýni þín engu að síður góð og gild. En það nefnilega svolítið mikið af fyrirspurnum sem að koma fram sem að ekkert til þess skerðar að gera neitt gagn. Og sem dæmi að þá kom fram nýlega fyrirspurnum það sem var að biðja niðurbrota á heimilisföngum allra starfsmanna Reykjavíkurborgar sem að hefur faktist ekkert praktískt gildi held ég að nokkura mati. En sem sagt þegar fyrirspurnir sem slíkar koma fram að þá í raun og veru bara verið að eyða tíma og fé í að svara fyrirspurnum sem að eru að mínum mati bara fyrir og talandi að kasta steinum úr glerhúsi að þá tala þau síðan að tala fulltrúar Sjálfstæðisflokksins sé mjög mikið það að fara vel með fé borgarbúa. Við erum með fullt af sérfræðifólki í vinnu sem að vinna fullt af mikilvægum verkefnum og það að taka saman fjölda fyrirspurna og svör sem eru aðgengilega á vefnum ætti ekki að vera forgangsmál hjá þeim. Þannig að það eins og Björn Blöndal, borgarfulltrúi, talaði svolítið matsatriði í stundum hvers konar áhersla ætti að vera lögð á fyrirspurningar. Þetta ergir mig stundum, ég þekki það ágætlega úr íþrótta- og tómstundaráði að það kemur inn mikið af fyrirspurnum og það ergjandi. Ég hef vísað fyrirspurnum bara frá vegna þess að það hefur bara verið alveg skýrt að þær hafi ekki átt bara erindi. En þetta með fyrirspurnirnar að taka saman gögnum það hvort að hvert hlutfall svaraðra fyrirspurna og hver fjöldi fyrirspurnana þetta svo sem ekkert mikil vinna sem gerir kannski einmitt þetta svolítið eiginlega skrýtnara að það sé verið að setja þetta í hendur fólks á skrifstofunni. Að þessu sögðu að þá aðgangur að gögnum hjá borginni bara nokkuð erfiður og það alveg rétt og ég tek alveg undir það. Upplýsingastefnan stef úr stærra verki ef svo má segja. Núna til umsagnar lýðræðisstefna fyrir Reykjavíkurborg þar sem meðal annars kemur fram fyrirbæri sem að hvað maður að segja, svona vinnutitillinn hvað var það? Gagnsjáin. Hvort að það nafn festist veit ég ekki en við sjáum til, vonandi, mér finnst þetta svolítið catchy. Því tóli í raun og veru ætlað að gera okkur, borgarfulltrúum og íbúum í borginni mun auðveldara að fylgja málum eftir að nálgast þau gögn sem að í raun og veru alveg sjálfsagt að séu bara aðgengileg. Það mætti setja þannig fram að gagnsjáin sé svona málaskrá á sterum, ef svo mætti segja. Og ég held að það sé kannski svolítið djúpt á árinni tekið að halda því fram að þessi upplýsingastefna sé bara í orði en ekki á borði þegar þessi lýðræðisstefna þetta róttæk. Ég held að þetta sé bara með róttækari aðgerðum í upplýsingaaðgengi bara fyrir og sér. Ég bara veit ekki til þess að sambærileg holdgerfingu upplýsingastefnu hafi átt sér stað.
náttúrulega hugsanlega vitið þið betur. En já, þannig að það svona sá punktur sem ég vildi koma áfram, að það þessi lýðræðisstefna sem í umsókn og ég vona að muni hljóta þá náð hjá fulltrúum sjálfstæðismanna, enda það í raun og veru þessi lausn sem verið að kalla eftir. Það borgarfulltrúi Þórgnýr Thoroddsen lokið máli sínu. Forseti verður að minna þá borgarfulltrúa á þeir ávarpa tilboðs annað sem nota fullt nafn og titil. En þá borgarfulltrúi Kjartan Magnússon næstur á mælendaskrá. Forseti, góðir borgarfulltrúar, það þarft að ræða þetta málefni hér afgreiðslutíma tillagna og fyrirspurna vegna þess að þetta snýr það hvernig á málum haldið hérna, þetta snýst verkstjórnina og það ekki annað hægt að segja en að meirihlutinn, því að hann sér verkstjórnina, hann hafi fengið algjöra falleinkunn í þessum málum hér á þessu kjörtímabili. Og mér finnst það lýsandi fyrir þetta mál að þegar að Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi kom upp og til að vera frummælandi þá var Dagur B. Eggertsson borgarstjóri ekki seinna að forða sér úr salnum og vegna þess að hann vildi greinilega ekki taka þátt í þessari umræðu. Og það slæmt vegna þess að eins og við vitum þá borgarstjóri, hann ekki bara pólitískur borgarfulltrúi meirihlutans, hann líka embættismaður. Hann æðsti embættismaðurinn í borgarkerfinu og á sem slíkur að þjóna öllum borgarbúum en líka öllum borgarfulltrúum. Og stórir borgarstjórar eða góðir borgarstjórar hafi í gegnum tíðina, þeir hafa lagt sér fram það þó að þeir sjálfsögðu séu pólitískir í sínum störfum, þá hafa margir hverjir reynt að gera ekki upp á milli borgarfulltrúi, svo má segja, þjónustulega séð og séð til þess að borgarfulltrúar séu sem jafnastir þegar kemur að þjónustu í borgarkerfinu, hvort sem það á við meirihluta eða minnihluta. Og þar sem borgarstjóri eini borgarfulltrúin sem í rauninni hefur boðvald yfir embættismönnum og starfsmönnum borgarinnar, þá mjög slæmt að hann skuli láta þessa umræðu sem vindum þjóta og kjósa að vera ekki viðstaddur hana. Og ég held að það sé mjög auðvelt fyrir hina ýmsu embættismenn sem eiga að þjóna okkur, gera kannski ekki allir jafnvel, að lesi það að fyrst að borgarstjóri vilji ekki vera viðstaddur þessa umræðu, þá sé þetta mál ekki mjög mikilvægt. Það að minnst kosti ekki mikilvægt í huga borgarstjórans. Það rétt sem kom fram hjá málsvörum meirihlutans, Birni Blöndal og Þórgnýr Thoroddsen, borgarfulltrúum, að fyrirspurnir mikilvægt verkfæri. Tillögur það líka. Mér fannst þessi umræða að snúast tillögur og fyrirspurnir. Mér fannst svolítið einblín á fyrirspurninnar, vildu helst ekki ræða mikið tillögurnar. En á tillögunum við það að segja að minnihluti borgarstjórnar, minnihlutaflokkarnir hafa flutt fjölmargar tillögur á kjörtímabilinu eins og menn vita. Meirihlutinn virðist vera haldinn einhverju þráhyggju sem felst í því að vilja helst ekki samþykkja nokkra tillögu, helst ekki samþykkja tillögu frá minnihlutunum. Það kemur fyrir að þær eru samþykktar, en þá bara tínast þær í rangunum borgarkerfisins og ekki framfylgt. Og það það kannski annað með fyrirspurninnar. Þeim held ég flestum svarað, en eins og frummælandi gerði hér grein fyrir, það líður oft mjög langur tími. Það kemur líka fyrir að við leggjum fram fyrirspurnir en við fáum ekkert alvöru svör við þeim, sem líka slæmt. En mér finnst merkilegt að Ásbjörn Blöndal, hann talaði hér áðan að 90% fyrirspurna væri svarað hér á réttum tíma. Hann sagði líka verið óraunhæft að svara fyrirspurnum á stuttum tíma. Ég tel svo ekki verið, ég til í mörgum tilvikum og man eftir því að
það leyti sem ég var að byrja í borgarráði þá var alþekkt að fyrirspurnin var samþykkt og fyrirspurnin var svarað svona öðrum þriðja fundi eftir að voru lagðar fram. Ég veit ekki henni það alveg, það var sjaldan sem fyrirspurnin var svarað vikuna eftir að þær voru lagðar fram en mjög algengt að svona í annarri þriðju viku þá kæmu svör við þeim. Það var bara lögð áherslu, kannski meira áhersla þá en núna á þjónustu við borgarfulltrúa. Nú, þetta kannski bara hluti einhvern veginn af slæmri verkstjórn og stjórnsýslu, almennt sem er hjá borginu til stjórn þessara meirihluta. Það hefur verið mikið rætt það undanförnu þennan hægagang í kjölfar skýrslu umboðsmanns Reykjavíkurborgar. Ég heyri að það ákveðin vilji hjá meirihlutanum að reyna að afgreiða þetta sem bara minnihluta kvapp, eitthvað kjaftaði í minnihlutanum sem bara ber ekki taka marka á. En umboðsmaður borgarbúa er ekki hluta af minnihlutanum og lagði fram sláandi skýrslu daginn þar sem ýmsar upplýsingar koma fram. Nú þar kom fram að sjálfur umboðsmaðurinn hann þurfti að bíða í 80 daga að meðaltali eftir svörum frá umhverfis- og skipulagssviði, hinu mikilvægasta sviði borgarinnar. En sambærilegur svartími í öðrum sviðum var 13 dagar. Allt í lagi, þetta virðist vera allt í lagi 13 dagar en gagnvart þessum toppembættismanni í borgarkerfinu. En staðan er hins vegar miklu verri þegar að kemur að því að svara borgarfulltrúum og tala nú ekki hinum almenna borgara. Ég er viss að þið hefði eins og ég er borgarfulltrúar góðir fengið fjölmargar kvartanir frá almenningi, hinum ýmsu borgurum sem kvarti við því að hafa beint erindum og fyrirspurnum til borgarinnar en fá einfaldlega ekki svör. Og hér er fjallað, það var fjallað það skýrslu umboðsmanns Alþingis og var síðan tekið upp í leiðara Morgunblaðsins. Bara eitt lítið dæmi seinaganginn. Það er beiðni borgarbúa sem vildi fá aðgang að gögnum og upplýsingum lóðamörk fasteigna við Einimel og útivistarsvæðis í borgarlandi. Maður kannast við þetta mál, maður kannast bara við þetta mál hefur komið upp heldur ítrekað í borgarráði þar sem einmitt hefur menn hafa velt þessu fyrir sér og það hefur verið spurt þetta og erindum beint til okkar borgarfulltrúa. Nú fyrirspurnin barst vorið 2016 og í tölvupósti í lok júní sama árs þá barst svar það að það hefur verið áframsent til embættis skipulagsfulltrúa. Engin svör bárust, borgarbúinn leitað til umboðsmanns sem fær þau svör miðjan janúar 2017 að málið hafi verið ítrekað við embættið. Í júní 2017 hefur borgarbúinn ekki enn fengið svar og leitar aftur til umboðsmanns, aftur til sviðsins. Ég ætla ekki að rekja þessa sögu frekar, þreyta minna því, en þarna einfaldlega bara þetta er bara tiltölulega einfalt þetta að ræða. Þarna einfaldlega líða ár, borgarbúanum honum er vísað inn í þessar hringekju borgarkerfisins og fær engin svör. Og þarna er borgarbúa að ræða og þetta er bara lítið dæmi, við þekkjum þetta alveg við borgarfulltrúarnir, þetta er svipað í okkur. Og það verður bara að segjast þess og að það er ekki mikill vilji til þess að bæta úr. Nú, Þórgnýr Thoroddsen borgarfulltrúi, hann fór að gagnrýna fyrirspurnir efnislega, sagði að vissulega væri fyrirspurnir mikilvægt verkfæri, en fór sér að tala efnislega það, fór að dæma efnislega. Og þá vil ég bara segja borgarfulltrúi góður að mér finnst það svolítið frekja að fara að skipta sig af því hvað aðrir borgarfulltrúar spyrja Menn geta haft sínar ástæður og það er nú ástæðan fyrir því að við kjósum 15 og bráðum 23 borgarfulltrúa í borgarstjórn en ekki bara einn. Hún er svo að menn líta náttúrulega misjöfnum augum á þetta og menn geta haft sína misjöfnum ástæður fyrir að spyrja þessa hluti. Nú, ég er ekki betur en að hafa að gagnrýna okkur fyrir það að við varum að spyrja hluti sem við vissum þegar þar að segja hvað hefði orðið á okkur eigin fyrirspurnum og tillögum. En þá vil ég bara benda borgarfulltrúum á það að ég hef til dæmis enga yfirsýn yfir það sjálfur. Hversu margar fyrirspurnir og tillögur ég hef lagt fram og hvað hefur orðið af þeim. Það eru aldrei afgreiddar á staðnum, meiri hlutin frestar þeim alltaf, vísar þeim hingað og þangað. Embættismenn eru farnir að gera það sem tíðkaðist ekki áður, að vísa þeim til dæmis sem er leggur tillögu í borgarráði, þá er þeim vísað beint út á sviðin til umsagnar og jafnvel afgreiðslu, þannig að maður veit ekki alveg hvað þeim verður.
og það er gífurlega mikilvægt vegna þess að við höfum ekki aðstofamenn, við höfum ekki heilt ráðhúsa til að vinna fyrir okkur eins og borgarstjórinn. Þá við borgarfulltrúarnir vinnum svona hver í sínu lagi nánast eins og einyrkjar, þá er mjög mikilvægt að við fáum slíka aðstoð til þess að átta okkur á tillögum. Það skiptir líka máli í þessu sambandi bara kerfin sem við vinnum eftir og borgarfulltrúin sagði hérna að þetta væri svo aðgengilegt í fundagerðum á vefnum, en þá er ég enn einu sinni að segja það sem ég bent hér áður, að þetta kerfi er því miður ekki aðgengilegt. Þetta er mjög ruglingskilegt og ítrekkaðar kvartanir og ábendingar okkar borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins yfir því að þetta kerfi sé ekki þjált að vinna með og það sé ekki gott að við höfum hvað eftir annað leitað að hlutum sem við vitum eru þarna en koma einhver hluta vegna ekki upp í leiti kerfinu. Þannig að við erum í miklu verri aðstöðu heldur en til dæmis embættismenn hér í ráðhúsinu við að finna slíka fyrirspurnir því þeir notast við önnur kerfi og svona bara hugmyndir sem menn hafa sett það að við fáum sambærilegan aðgang að eins og embættismenn hafa, þeim hefur verið fálega tekið. Þannig að það er mikill munur á því í rauninni aðgangi okkar borgarfulltrúa og topp embættismanna hér sem við vinnum með að þessum kerfum og þess vegna mikilvægt að við fáum slíka aðstoð og getum verið fljóta að fletta þessu upp. Og mér finnst merkilegt að borgarfulltrúinn gerði sérstaklega umtalsefni fyrirspurn sem við Sjálfstæðismenn lögðum fram í borgarráði sem snerist fjölda starfsmanna borgarinnar eftir sveitarfélögum og taldi að þetta hefði verið algjörlega óþörf fyrirspurn en ég bendi það á móti að þessi fyrirspurn öfugt við margar aðrar vakti töluverða athygli í fjölmiðlum. Hún var tekin upp í nokkrum fjölmiðlum og gerðar umtalsefni þar. Þannig að hún hafði minnst kosti eitthvað upplýsingagildi hjá fjölmiðlunum sem tóku hann upp. En því miður þessi mál er í ófremdar ástandi en ég nefndi eitt dæmi hérna áðan frá fyrirspurn sem hefur verið að hrakkraufast hér borgarkerfið árum saman, sennilega allt kjörtímabil ef ekki lengur. Þá vil ég nefna eina tillögu sem við ræddum á síðasta fundi borgarráðs. Svona sjálfsögð tillaga sem ég myndi segja. Þetta er svona tillaga sem má kannski gera lítið úr vegna þess að þetta er tillaga sem borgarfulltrúi ætti ekki að þurfa að flytja vegna þess að kerfið ætti að hafa síðumanna. Það er að í byrjun kjörtímabilsins í október 2014 þá lögðu borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins til að það yrði ráðist í aðgerðir í því skyni að tryggja greiðlega og örugga aðkomu að sjúkrahúsinu Vogi og sem í Grafarvogi, meðal annars yrði gerðar endurbætur á gamla Gufunesveginum á kaflanum til Stórhöfða að sjúkrahúsinu Vogi og göngu- og hjólreiðaþjónustu sjúkrahúsið yrði bætt, nokkrar aðgerðir. Nú, þetta er dæmi tillögu sem var samþykkt. Þetta er sennilega eina af örfáum tillögum sem Sjálfstæðisflokkurinn hefur flutt á kjörtímabilinu í borgarráði sem hefur verið samþykkt. Hún var samþykkt í desember 2014. Að því undanskildu að það var tekið fram hún var samþykkt. Það var ekki gert ráð fyrir malbikun ákveðins malarstíks meðfram Stórhöfða. Þessi tillaga var samþykkt sem fól í sér ákveðnar úrbætur að aðkomu að sjúkrahúsinu nema ekki að malbikun malarstíks. Nú, það eru rúm 3 ár liðin frá samþykkt tillögunnar en henni hefur ekki verið framfylgt nema að einu leyti. Og nú gengur borgarstjóri úr salnum aftur. Þessi umræddi borgarstjóri þarf að fara í símann sýnist mér þegar maður ræðir þessi mikilvæga mál hérna á fundinum. Spurning hvort ég býðum eftir að borgarstjóri sér sér fært að ræða þessi mál við okkur. Jó, það er sennilega, þakka borgarfulltrúnum ábendingu, það er sennilega betri leið til að ná sambandi við borgarstjóra að senda honum SMS heldur en að reyna að tala við hann hér í sal borgarstjórnar, þar sem hann þó hefur mætingarskyldu og þátttökuskyldu. Nei, það er athyglisvert að borgarstjóri sér ekki fært að vera við þessa umræðu þar sem beinlínis er verið að kvarta yfir vinnulagi sem hann hafa á stjórn yfir. En það eru 3 ár liðin frá samþykkt tillögunnar og henni hefur ekki verið framfylgt nema að einu leyti malbikun þessa malarstíks með þann Stórhöfða sem var sérstaklega tekið fram að fælist ekki í samþykktinni hjá borgarráð sínum tíma, hún hefur átt sér stað. Eina sem borgarráð samþykkta er ekki gert í málinu, malbikun malarstíksins, hann hefur verið malbikaður
en allt hitt sem borgarstjórn samþykkt yrði gert, eða borgarar samþykkt yrði gert, því hefur ekki verið framfylgt. Þarna sjáum við bara, það er sennilega best að nefna dæmi, þetta er bara órakur vitnisburður mjög slæma verkstjórn, borgarstjórnans og borgarstjórnarmeirihlutans í þessum málum, hvað varðar þessa tillögu. Og þetta er að sjálfsögðu óboðleg vinnubrögð og starfsaðstæða fyrir borgarfulltrúa sem vilja taka sitt starf alvarlega og gera borgina betri, að lenda í einhverju hringekju með sína fyrirspurnir og tillögu þar sem meirihlutinn gerir allt sem hann getur til þess að þæfa þær og tefja og það er svona eins og sé verið að þreyta fiskinn. Og maður veltir í fyrir sér hvernig staðan verði sín á nýju kjörtímabili þegar að borgarfulltrúum fjölgar 53% eins og öllu fram sem horfir og verða hér 23 talsins. Þegar maður sé fyrir sér ef að við borgarfulltrúar sem eru núna 15 fáum algjörlega óviðunandi þjónustu að þessu leyti, hvernig verður þá þjónustan gagnvart hópnum þegar honum hefur verið fjölgað upp í 23? Og segi ég vegna þess að í útreikningu varðandi þessa fjölgun borgarfulltrúa þá get ég ekki séð að það hefur verið gert ráð fyrir neitt aukinni þjónustu, að það verið neitt þeim starfsmönnum borgarinnar verið ekki fjölga sem að sinna þjónustu við borgarfulltrúa, þannig að slæmir þjónusta núna, en ef þetta verður svona eins og meirihlutinn hefur lagt upp með að það verði að borgarfulltrúum verið fjölgað en þjónustan ekki bætt, þá held ég að stefni mikið óefni. Þá hefur borgarfulltrúi Kjartan Magnússon lokið máli sínu þó að 2 borgarfulltrúar óska eftir því að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans og fyrstur er borgarfulltrúi Þórgnýr Thoroddsen. Forseti, borgarfulltrúar. Ég ætlaði nú bara svona að koma inn á 2-3 punkta í andsvari. Sú fyrsta er kannski ef það fer svo að við þurfum sérstaklega tilkynningaskyldu til þess að stíga hérna út úr salnum, og þá ættum við kannski að fá svona klósettpassa eða þannig eins og tíðkast í bíómyndunum, því öll erum við með rass, allavega ég veit ekki með ykkur. En það sló mig aðeins að borgarfulltrúi Kjartan Magnússon, fullt nafn, hafi gefið okkur falleinkunn fyrir starf okkar við að veita upplýsingar. Bara svona kannski sérstaklega í ljósi þar sem ég var að ræða áðan. Það er kannski eitt að vera í salnum en kannski annað að leggja eyru við hlustir. Upplýsingastefnan sem að Marta kom svo málefnilega inn á að þyrfti að fylgja eftir, og ég kom inn á lýðræðisstefnuna sem að talar gagnsjána sem er þó holdgerving þessar upplýsingastefnu og gott betur. Og í þriðja lagi að þá eru það opin fjármálur Reykjavíkurborgar. Ég sé ekki betur heldur en að við höfum tekið stór stökk fram á við í því að veita upplýsingar út af við. En 2 punktar viðbót varðandi aðgengi að fundargerðum á vefsíðu Reykjavíkurborgar, að þá er það afskaplega auðvelt. Það er reykjavík.is og það lítur á stjórnkerfi. Það eru hlekkir á hvert einasta ráð og hver einustu nefnd og þar undir er takk sem heitir fundargerðir. Ég skal glaður taka því einkakennslu á næsta IT-fundi, það er ekkert mál. En já, örstutt, fyrirspurnum er ekki svarað á staðnum en það þarf að skila þeim skriflega, það tekur bara smástund. Þá er borgarfulltrúi Þórgnýr Thoroddsen lokið við að veita andsvar. Þá svarar borgarfulltrúi Kjartan Magnússon andsvari. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég er ekki að leggja til neina tilkynningaskyldu þegar að borgarstjóri víkur hér á fundi, en ég fer hins vegar fram á það að hann sé viðstaddur umræðu eins og þessa, þar sem er beinleiðis fundið
að málun sem eru hér ekki í góðu horfi og heyra beint undir hann. Ég rakti það hvernig hann fór úr salnum þegar frummælandi var að fjalla málið og ég fann að því og svo kom hann í salinn en svo fór hann bara aftur út úr salnum og hefur ekkert verið viðstæður, en lítið sem ekkert verið viðstæður þessu umræðu. Þetta snýst ekki einhverja nefnd til dæmis bara eins og skipulagsmál þar sem við höfum formann skipulagsnefndar í salnum og hann getur bara tekið við málunum fjallað það. Þetta snýst mál sem í slæmu horfi sem bara beinni stjórn borgarstjóra og hann á þetta að svara fyrir sem varða þjónustu við okkur borgarfulltrúa. Nú opnu fjármálin, fínt að Þóknir Thoroddsen borgarfulltrúi minnist á þau. Ég þekki þessi mál mjög vel því ég flutti tillögur þetta á síðasta kjörtímabili og merkilegt nokk, þessar tillögur voru samþykktar, ekki síst tillagan sem Jón Gnarr var mjög hrifinn af, þetta hann sagði sjálfur, tillagan að opna fjármál Reykjavíkurborgar og sú tillaga var samþykkt, tillaga frá mér, hún var samþykkt árið 2013, miklu fyrir, 2012 einmann rétt. Og þar var fortakslaust samþykkt að þetta birta allar reikninga borgarinnar á vefnum. Það hefur ekki ennþá verið gert, það hefur verið stigin einhver skref svona eitthvað í áttina, en langt í frá að allir reikningar borgarinnar séu birtir á vefnum og menn ætti að hafa náð því auðveldlega á 6 árum eins og ýmis önnur sveitarfélög bara erlendis hafa náð. Nú varðandi fundargerðirnar og leit í fundargerðum, þetta snýst ekki það, ég kunni ekki á kerfið, ég kann á það, en eins og ég sagði áðan, þetta kerfi virkar ekki, leitarkerfið slæmt. Man lendir mjög oft í því að fletta upp málum sem þekkir og veit inn í kerfinu en kemur ekki upp í leit. Þannig að kerfið óviðunandi sem okkur borgarfulltrúum og almenningi boðið upp á. Þá hefur borgarfulltrúi Kjartan Magnússon lokið við það að svara andsvari. Þá kemur borgarfulltrúi Björn Blöndal upp og veitir andsvar við ræðu borgarfulltrúans Kjartans Guðmundssonar. Fyrirgefðu ætla að þú veit andsvar öðru sinni. Gjörðu svo vel. Já, forseti ágætu borgarfulltrúar. Það er alveg rétt, við tökum enga afstöðu til þess hvert innihald tillagna og fyrirspurna þegar við vinnum að því að þeim sé svarað og það skiptir raun og veru engum máli hvort að mér finnst hún arfa vitlaus eða ekki. Við leggjum okkur bara fram að svara og afgreiða. Og borgarfulltrúi Kjartan Magnússon hefur augljóslega ekki hlustað á ræðu mína sem að sneri að því að ég var að svara borgarfulltrúa Mörtu Guðjónsdóttur varðandi fyrirspurnir og tillögur ekki síður og það búið að afgreiða allar tillögur eftir 3 mánuði hafa 87,7% tillagna verið afgreiddar og eins og ég sagði þá samkvæmt nýju námsmati myndi það flokkast undir einhverna A. Ég veit ekki alveg til hvaða gullnu fortíðar borgarfulltrúi Kjartan Magnússon að vísa þegar hann segir að hlutin hafi verið miklu betri áður þegar hann sat í borgarráði. Ég hef reyndar setið fundi borgarráðs síðan 2010 á miðju ári. Hann borgarfulltrúin ekki gert það nema hluta þess tíma og ég veit ekki nákvæmlega hversu lengi borgarfulltrúi Kjartan Magnússon sat í borgarráði fyrir 2010 en það nú einfallega þannig að málin hafa, ef eitthvað farið batnandi þar, en fjöldi fyrirspurna eru töluverður og ég get til dæmis tekið sem dæmi að af tillögum 2016 sem eru 94 og fyrirspurni 76 frá minnihlutanum í borgarráði, þá kæmi mér ekki óvart að borgarfulltrúi Kjartan Magnússon eigi svona 70% þessa og það verða alltaf einhverju borgarfulltrúar sem eru með mjög mikið af fyrirspurnum. Sumar þeirra eru mjög einfaldar og þá þeim yfirleitt svarað á öðrum 3. og 4. fundi eftir. Bara aðalatrið að þetta sé gert vel. Nú í einhverju tilvikum þetta mjög flóknar og jafnvel torkennilegar og skildar fyrirspurnir. Við gerum bara okkar besta, svörum þessu eins og við best getum. Og langt í frá að mitt mat á þessu kerfi sé að það sé ómögulegt eða hér sé eitthvað ófremdar ástand, því ástandið fínt. Nú varðandi pólitíska fyrirspurnir þá það auðvitað forráðamanna ráða eða formanna ráða að ýta á eftir að þeim sé svarað og þannig kerfið, þannig að það nú ekki alfarið borgarstjóra að sjá til þess. En ég segi allavega fyrir mína parta að ég held að við þjónustum borgarfulltrúana mjög vel.
ekki síst í ljósi þess hversu gríðarlega mikið og stundum torskilið efni þeirra að leggja fram. Þá hefur borgarfulltrúi Björn Blöndal lokið við það að veita andsvar. Og svarar andsvari borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Já, forseti, góðir borgarfulltrúar. Það mikilvæg yfirlýsing og gott að heyra það frá formanni borgarráðs hér í ponti borgarstjórn að það skipti ekki máli efni fyrirspurnarinnar, hann taki ekki afstæða til hennar. Öðruvísi finnst mér hann oft láta í borgarráði þó að það sé rauninni lokaði fundir og maður get ekki vitnað í einstök samtöl þar hér í þessari pontu. Nú, hann reykir sér af því að nefnir 80-90% af tillögum séu afgreiddar innan frekar skams tíma í borgarráði. Náttúrulega við erum að tala hér almennt tillögur hér sem eru margar hverjir í borgarstjórn eða borgarráði. En það þarf þá að fjalla líka hvernig það eru afgreiddar. Við sjáum það bara ef að hlutlaus maður fer yfir þær fyrirspurnir og tillögur sem við í minnihlutanum við flutt hér á kjörtímabilinu, allavega tillögurnar, þá sjáum það að meirihlutin að forðast það eins og heitan eldinn að samþykkja nokkra tillögu frá minnihlutanum hér í borgarstjórn. Þeim nánast undantekningarlaust vísað inn í borgarráð og þaðan oft til einhvers fagráðs. Og það má nefna ýmis dæmi, bara til dæmis nýlega bara til okkar sjálfstæðismanna var þetta dagforeldra í fyrra eða það viðbyggingar við Hátíðaskóla og Melaskóla. Það sem tillaga kannski, hringingin þannig að tillagan kannski fyrst lögð fram í skóla- og frístundaráði, henni síðan vísað í borgarráð, henni síðan vísað í borgarstjórn, þetta við framlagningu fjárhagsáætlunar í desember. Úr borgarstjórninni síðan vísað í borgarráð, úr borgarráði síðan vísað í skóla- og frístundaráð, búin að fara þá heilan hring í kerfinu sem tekur svona upp undir ár, og úr skóla- og frístundaráði í starfshóp. Og þá hugsaðum velta mig fyrir sér þetta, til dæmis tillagan dagforeldranna og þessar skólabyggingar fór þessa leið, og maður veltir í fyrir sér. Fyrst að meirihlutinn sendi þessar tillögur, þessar ágætu tillögur í þessar hringferð og síðan í starfshóp. Af hverju varum ekki bara að vísa beint úr skóla- og frístundaráði í starfshóp í staðinn fyrir að senda á allir þessar hringekju? Það sjáu þetta allir sem vilja að sjá og bara að menn skoða þetta hlutlaust og við myndum fela óhæfum stjórnsýslufræðinga að skoða málið. Þá sjá það allir að hann var fljótur að finna margar slíkar tillögur og meirihluti sem ástundar svona vinnubrögð, hann fengi algjöra fallengun hjá óhæfum stjórnsýslufræðingi sem myndi skoða slíkt. Það er borgarfulltrúi Kjartan Magnússon lokið við það að svara andsvari, þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Björn Blöndal. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Nei, ég held að það sé nú reyndar alrangt mat að við fengjum fallengun meirihlutinn fyrir stjórnsýsluna. Kannski skiptir ekki öllum máli hvað mér finnst frekar enn borgarfulltrúi Kjartani Magnússyni. Þetta er huglægt mat. Hann klárlega ekki óháður stjórnsýslufræðingur, borgarfulltrúin. Það er gjarnan sagt, og það er nú reyndar þessi borgarfulltrúi Kjartan Magnússon fyrst og fremst sem segir það að við formumstæðum svo heitan eld að samþykja tillögur meirihlutans. Það er kolrangt, við samþykjum allar góða tillögur meirihlutans. Þannig er það bara. Þykja honum það er og fáar tillögurnar sem við samþykjum, þá er það einfallega vegna þess að við metum það að tillögurnar sé ekki nógu góðar. Það að undirbúa vel ákvarðanir eins og viðbyggingar við skóla, það er furðulegt að hann líti á það sem einhvers konar handvömm, borgarfulltrúin. Og ég vona svo sannarlega ef að hann hefur svo sem ekki mikla reynslu borgarfulltrúin af því að sitja hér í meirihluta í borgarstjórn. Ákaflega litla reyndar, en það er auðvitað þannig að fyrir þá sem að hafa reynslu af því og hafa gert það í einhvern langan samfelldan tíma, þá skilja þeir að það skiptir miklu máli að undirbúa ákvarðanir almennilega og ekki bara gera eitthvað sem manni finnst út af einhverju. Það er mikið atriði. Það er borgarfulltrúi Sigurður Björn Blöndal lokið við það að veita andsvar öðru sinni, þá svarar andsvari öðru sinni borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Já, forseti, góða borgarfulltrúar, það bara
alveg við því að búast að formaður borgarráðs kemur og svaraði þessi og færi það svolítið svona út í hrókan og setja sig á háan hest gagnvart minnihlutanum. Það gera menn þegar þeir eru rökþrota og vita upp á skömmin eins og í þessu máli. Það er að taka svo margar tillögur sem dæmi. Ég tók bara 2 nýleg dæmi tillögur varðandi skólabyggingar og bara formanni borgarráðs til upplýsingar sem hlýtur að lesa fundagerðir skóla- og frístundaráðs sem eru alltaf lagðar fyrir borgarráðsfundina. Já, minnst ef hann læsi þar, þá veit hann og á að vita að þessi mál sem til dæmis þessar skólabyggingar sem hér til umfjöllunar, þar voru ekkert að detta inn í gær eða fyrradag. Þessi mál hafa verið hér til umfjöllunar árum saman. Það hafa verið lagðar fram margar skýrslur, gerðar úttektir á því fyrir þörf skólahúsnæðis í þessum hverfum. Þannig að ræða annars vegar Vesturbæinn og hins vegar Austurbæinn, Hádegishverfið. Það hafa verið lagðar fram ýmsar skýrslur og það er mjög langt síðan að það var sýnt fram á það með óyggjandi hætti að þarna er þörf fyrir skólabyggingar. En formaður borgarráðs kýs að gera lítið úr þessari skoðun. Þetta er bara skoðun sem ýmsir hafa, þetta er ekki bara skoðun sem ég hef. Þetta er skoðun sem ýmsir embættismenn á skóla- og frístundasviði hafa. Þetta er svo skoðun sem bara viðkomandi skólastjórnendur hafa, allir á kennarastofu, viðkomandi skóla, foreldrafélögin, þannig eru fjölmarg og sérfræðingar líka á borginni sem hafa þessa skoðun. Þetta er ekki bara því að mér eða okkur sjálfstæðismönnum datt þetta í hug. Þetta er að undirbyggja með mörgum rökum. Og það er bara slæmt en kemur í ljós á svona fundi að borgarráð skuli vera undir svona stjórn, undir stjórn mann sem greinilega er tilbúin að slá því fram bara sem einhverju svona kreddu að þessar tillögur sem hafa verið að hrakruðast inn borgarkerfið var þessar skólabyggingar í heilt ár, að þar séu fluttar í einhverju vitleysu og einhverju bríari, einhverju sjálfstæðismanni sem bara finnst, að þeim finnst. Það er svolítið langt í frá að svo sé. Óska eftir að ég fái sömu þolinmæði hjá forseta og samflokksmaður hans fekkir náðan þegar fara fram yfir tímann. Andsvör er 1 mínúta og þeim er lokið, þá er þetta komið. Já, ég óska eftir að ég fái sömu þolinmæði og samflokksmaður forsetans fekkir áðan þegar hann fór fram yfir tímann. Það er hægt að sýna varðandi þessa tillögu, það er hægt að leggja fram fjölmörg gögn það að þetta er ekki að því bara einhverjum sjálfstæðismönnum finnst þetta hér í borgarstjórn. Það er margbúið að reikna þetta út að viðkomandi skólar hafa þörf fyrir þessar viðbyggingar en sérstaklega heyra það frá formanni borgarráðs þar sem hann gerir lítið úr þessu áliti. Það er borgarfulltrúi Kjartan Magnússon lokið við það að svara við andsvar öðru sinni og þá Óskar Björn Blöndal eftir því að gera stutta athugasemd. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, þetta er furðulegt að borgarfulltrúi Kjartan Magnússon skuli vera hér stærstum hluta á sínu tíma í að ræða hverjir í salnum og ímynda sér að hann fái minni tíma en aðrir hér sem er auðvitað fjarri lagi og hann ætti kannski að einbeita sig frekar að því að ræða þau málefni sem hann er að bera hér upp. Það er mjög langur vegur frá og ótrúlegur útúrsnúningur hjá þessum ágæta borgarfulltrúa Kjartani Magnússyni að ég hafi hér verið að lýsa því yfir að húsnæðismál einhverja skóla hafi dottið af himnum ofan. Það var ekki. Ég var eins og að vísa til þess að mjög oft koma fram tillögur þar sem að einhverjum, til dæmis sjálfstæðismanni Kjartani Magnússyni borgarfulltrúa, ekki sjaldan, finnst eitthvað og leggur fram tillögu í kjölfarið eitthvað. Algjörlega óundirbúið, algjörlega óskoðað, bara eitthvað sem honum finnst. Þetta vill hann að sé afgreitt, 1, 2 og 3, en við gerum ekki slíkt, við vinnum ekki þannig, við undirbyggjum hlutina vel, við tökum ákvarðanir sem eru byggðar á rökum, skoðunum og almennilegum gögnum. Þannig er það. Þá er borgarfulltrúi Björn Blöndal lokið við að gera stutta athugasemd, þá gerir borgarfulltrúi Kjartan Magnússon einnig stutta athugasemd. Forseti, góðir borgarfulltrúar, hann nú leiti þess að vita að Esbjörn Blöndal, formaður borgarráðs og borgarfulltrúi, hann bara sökki hér dýpra í pitt ósannindana þegar hann er að fjalla þessi vinnubrögð hér. Fullir í hér að það sé oft sem sjálfstæðismenn leggja fram tillögur þeim finnist eitthvað og óundirbúið. Nefnir það er alveg rétt að við flytjum á tillögur það að okkur finnist eitthvað, fyrir má nú vera. Ég held að allir borgarfulltrúar þeim flytji tillögur af því að þeim finnist eitthvað. Maður myndar sér skoðun einhverju en maður gerir það væntanlega með vönduðum hætti.
og hann fullyrir að við leggjum fram hvað eftir annað tillögur óundirbúið, algjörlega óundirbúið og ætlumst til að það sé samþykkt 1, 2 og 3. Það bara rangt. Undantekningarlaust tillögum okkar sem við leggjum nú oft fram með fyrirvara eins og hérna fyrir borgarstjórn, að nánast undantekningarlaust þá þeim frestað. Það eru ekki samþykktar 1, 2 og 3. Og við höfum aldrei farið fram á að þar séu samþykktar 1, 2 og 3. Við höfum alveg fallist á það með glöðu geði að málið sé skoðað betur og því sé frestað einhvern tíma, en við hins vegar gerum athugasemd við það þegar að vikur, mánuðir og ár líða án þess að þær tillögur séu samþykktar og eins og teknar fyrir, eins og því miður eru mörg dæmi undir stjórn þessara manna. Þá hefur borgarfulltrúi Kjartan Magnússon lokið við að gera stutta athugasemd. Ég vil minna borgarfulltrúa á það eru tímamörk í andsvörum, þau eru 2 mínútur. Ég gef ykkur margsinnismerki og ef að þið verðið bara að virða þessa tímareglu. Bið ykkur endilum að hafa það í huga. Þá tekur til máls, þá bara fleiri ekki á mælendaskrá undir þessari umræðu og telst henni lokið. Þá förum við í 7. mál og förum í aðra umræðuna sem umræða skaðsemi plast. Þá tekur borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir 1. máls. Forseti, góðir borgarfulltrúar, hér bráðnauðsynlegt mál til umfjöllunar. Vegna þess að við vitum það öll hér inni hversu mikil skaðsemi getur hlotist af mikilli plastnotkun. Og plastnotkun hefur bara aukist, hún ekki minnkað á undanförnum árum og það áhyggjuefni. Borgarfulltrúi Áslaug María Friðriksdóttir flutti hér mjög metnaðarfulla og góða tillögu í febrúar árið 2016 plastpokalausa Reykjavík. Þetta var góð tillaga og þetta var tillaga sem hratt umræðuna af stað út í samfélagið, að við séum svolítið meðvitaðri neytendur, að við séum meðvitaðri það að vera ekki að nota plast í of miklu mæli. Við vitum að það plast í öllu kringum okkur. Það í húsgögnum, það í fötum, það í alls konar snyrtivörum sem við erum að nota og við eigum að huga að þessu. Ef við viljum vera ábyrg og vera ábyrgi neytendur. Við vitum líka að við kaupum allt of mikið af matvælum sem í plastumbúðum og við eigum að reyna að draga úr þessu eins og kostur Við vitum líka hvar þetta plast endar. Það endar á hafi úti og þar brotnar það niður í litla plastagnir sem fara síðan út í lífríkið, sem ekki gott. En í kjölfar þessara tillögu borgarfulltrúans Áslaugar Maríu Friðriksdóttur þá var stofnaður stýrihópur aðgerðir gegn umbúðasóun. Sá stýrihópur fór ekki af stað fyrir 15. nóvember 2016. Hann hefði auðvitað átt að fara miklu fyrr af stað. Ef við viljum vera ábyrg hér, borgaryfirvöld, og taka á þessum málum og draga úr notkun plasts. Ég tel að við eigum að byrja á sjálfum okkur. Við eigum að senda þau skilaboð til okkar stofnana að fara að huga því að draga úr notkun plasts. Við eigum ekki að vera með einnota umbúðir, við eigum ekki að vera með plastumbúðir. Það svo margvíslegt sem við getum gert til þess að draga úr plasti. Öll umræða skaðsemi plasts af hinu góða, vegna þess að þannig vekjum við almenna vitund það að það hættulegt að nota mikið af plasti. Það getur skaðað heilsu okkar, það skaðar lífríkið og það skaðar náttúruna. Og mig langar til að spyrja, þessi hópur sem fór hér af stað, þessi stýrihópur aðgerðir gegn umbúðasóun, til hvaða aðgerða hann vill fara í til þess að draga úr of mikilli notkun plasts. Og hvers vegna stendur á því, að því við vorum nú að tala hér að tillögur og fyrirspurnir, svör við fyrirspurnum dragist á langinn og þeim svarað eftir dúk og disk, eins og kom hérna fram í umræðunni áðan, þá gerist það nú líka oft með stýrihópa. Þessi stýrihópur átti að
skila af sér sem sagt núna fyrir áramótin í nóvember en hefur ekki skilað af sér ennþá og mér langar til þess að fá skýringar á því. Það var borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið máli sínu og borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir næst á mælendaskrá. Já, ágæti forseti og borgarstjórn, það er sjálfsagt að svara því. Þessi stýrihópur tók til starfa í rauninni í nóvember 2017. Eða það er eiginlega þannig að verkefni eru auðvitað gríðarlega mikilvægt eins og borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir hefur komið inn á. Og sumt tekur bara lengri tíma þegar maður átt að segja því. Það eru ýmsar tafir, það eru jólafrí, það er ýmislegt, það eru prófkjör og svo kolli. Þannig að margt rekst líka í kerfinu og það eru ýmsar góðar og skiljanlegar ástæður fyrir því. Og svo verða verkefni stundum viðameiri en í fyrstu. Og ég veit sko vel að þetta er í Reykjavíkursáttmála, svokölluðu Reykjavíkursáttmála Sjálfstæðisflokksins sem nú skal setja allt í þeim sáttmála hér á dagskrá borgarstjórnar til þess að ræða, til þess að eigna sér mál. En það er gott og blessað. Við höfum auðvitað öll og allir flokkar að vera sammála umhverfismálin. Það er gott, sama hver setja það á dagskrá. En verkefnin eru á lokasprettinum. Þetta er skýrsla sem er að verða tilbúin og við eigum eftir að hrinda í framkvæmd áður en til kosninga kemur. Og hlutverk okkar á þessum vettvangi er að skapa í rauninni hugmyndabanka leiðir til þess að draga úr notkun óþarfa umbúða. Og mér langar að vekja athygli á því að það er ekki bara plastið sem er meinvaldur og skaðsemi í okkar umhverfi. Og mér langar líka að vekja athygli á því að eiginlega megin ástæðan fyrir því að plast fer auðvitað út í náttúruna er svo að við þurfum að flokka í mun meira mæli en nú er gert. Við þurfum að vera duglegri að flokka plastið. En svo ég haldi nú áfram þá þurfum við að við höfum til hliðsjónar allar þær stefnur sem sannarlega hafa verið samþykktar á vettvangi borgarstjórnar og þar er til dæmis eins og auðlinda- og úrgangsáætlunin sem við höfum hrint í framkvæmd og er vel og við komin og er góð. Þetta er rauninni bara góð viðbót við hana, þessi stýrihópur er að gera. Við ætlum og erum að skilgreina leiðir sem Reykjavíkurborg hefur til áhrifa á umbúðaaustur. Þannig að við auðvitað getum ekki ráðið því hvað fyrirtæki hér í borginni gera, fyrirtæki eða framleiðendur eða veitingastaðir, en við getum vissilega verið góð hvatning og í samstarfi við viðkomandi. Og þetta er viðamikið verkefni og tekur tíma. Við erum líka einnig á þessum vettvangi búið til aðgerðaráætlun þar sem við rýnum stofnanir borgarinnar, hvað er hægt að gera á þeim vettvangi, varðandi opinber innkaup, varðandi, eins og ég sagði áðan, rekstraraðili í borginni og íbúum og gestkangandi. Þannig að þetta skiptir allt máli. Þannig að það er ekki bara plastið sem er til umræðu í þessum hópi, heldur er það líka einnig vistvæn innkaup, hvernig getum við aukið það, hvernig getum við komið á grænu bókhaldi, hvernig getum við dregið úr einnota umbúðum per se, ekki bara plasti. Og svo þurfum við auðvitað að kostnaðarmeta tillögurnar. En það er eitthvað sem Sjálfstæðisflokkurinn gleymir oft þegar hann leggur fram tillögur og kannski þess vegna tekur það svo, eins og ég vísa hér í umræðuna áðan, þess vegna tekur þetta kannski svona langan tíma alltaf að afgreiða tillögur Sjálfstæðisflokksins að þeir ekki vanda nú vel til verka. En við viljum sannarlega vanda til verka í þessum hópi og þið fáið brátt að sjá tillögur starfshópsins, eða stýrihópsins. Það var borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson. Já, forseti og ágæta borgarstjórn, mér langaði nú bara að nota tækifærið og fara svona aðeins yfir plastmálin og það er vegna þess að ég er formaður umhverfis- og skipulagsráðs og eðlumálsins samkvæmt og hefur þetta verið á borði þess ráðs og það er þannig að við vinnum í meginatriðum auðvitað eftir aðalskipulagi Reykjavíkur 2010 til 2030. Það er eins og þeir sem þekkja það skipulag, það er bæði grænn og rauður þráður
eru umhverfismálin og þar eru ekki bara svona að tala almennt hlutina, heldur eru líka sett fram mælanleg markmið og það kemur þarna fram svo og ég með leyfi forseta ein málsgrein dregið það sem fjallað þessi mál, dregið verði úr úrgangi til urðunar og endurvinnslu og endurnýting verði aukin, gert ráð fyrir 80% af pappír og 60% af plasti og að allur lífrænt niðurbrjótanlegur úrgangur verði endurnýtt 2020. Þannig að þarna markmiðið og mælanlegt markmið sett fram og okkur ber að vinna eftir því sem við og gerum og það má geta þess að það fór á stað heilmikil vinna samhliða og í framhaldi af þessu aðalskipulagsvinnu sem vann aðgerðaráætlun í úrgangsmálum sem skiptir mjög miklu máli og ef ég svona nefni það helsta þá það þannig að borgin hefur einmitt lagt áherslu á það að íbúar geti stundað ef þeir vilja, þá geti þeir stundað plastpokalausan lífstíl svo eitthvað sé nefnt. Reykjavík hefur komið með og boðið íbúum upp á sérstaka tunnu til að safna í plasti, þetta græn tunna og þar þarf ekki að setja plastið í poka þegar þetta skilaði lausu í tunnurnar. Og það líka þeir sem að þekkja aðgerðaráætlun sem var kallað græn skref sem nú komin til ára sinna að þar sem sagt sérstaklega gert ráð fyrir að stofnanir borgarinnar sniðgangi plastpoka og óþarft plast. Ég tek til dæmis eftir því að upp á Höfðatorgi þar sem umhverfis- og skipulagssvið með sína aðstöðu að þar í skápum að því maður stelst einstaka sinnum til að fá sér kaffi, þar ekki boðið upp á neitt plast heldur, það allt leirkrúsir. Þannig að mér sýnist að þessi grænu skref í sambandi við að nota eins lítið plast í stofnunum borgarinnar og mögulegt hafi verið tekin alvarlega. Sérstök plastsöfnun sem ég gat áðan að hún þarf að segja sérstök plastsöfnun í tunnu hóst á haustmánuðum 2015 og síðan þá hefur söfnun á plasti í Reykjavík aukist gríðarlega mikið og núna safnast í gegnum kerfið, þetta söfnunarkerfi í Reykjavík 5,2 kíló á íbúa ári sem mjög mikið og það til að mynda 15% meira en í tilraunaverkefni á Seltjarnarnesi sem vakti svolítið athygli þar sem að plast var sett í poka í blönduðu úrgangstunnuna. En nýjustu tölur segja að undanfarin ár hafa verið pantaður 14 grænar tunnur, 14 grænar plasttunnur við heimili á jafnaði hverju viku og en gráum tunnum sem fyrir blandaðan úrgang hefur fækkað og í dag eru núna 4.200 grænar tunnur fyrir plastsöfnun, 4.200 og 133 tonnum af plasti var safnað þetta tveir megin straumar, annars vegar getur fólk haft og valkostir, það mikil áherslu á það, fólk getur við getum sagt að fólk eigi að flokka plast frá en það getur pantað sérstaklega plastunna heimili sínu eða farið með það á næstu grendarstöð þar sem plastgámur. Það eru 57 grendarstöðvar bara í Reykjavík og 90% íbúa þurfa ekki að ganga mikið meira en 400 metra á hverja grendarstöð. Það að segja, og í gegnum einmitt þessar plastgáma á grendarstöðunum var safnað 133 tonnum, eða safnað 133 tonnum af plasti á árið, þannig var það árið 2017 og hvorki meira en ég minni en 236 tonn af plasti söfnuðust í grænutunnurnar við heimilin.
Þannig að það engin vafi á því að flokkun og söfnun á plasti jókst verulega mikil. Það eru algjör vatnaskil í þessari ráðstöfun Reykjavíkurborgar að gefa íbúum þess kost, eða þann kost að flokka. Og því að það kemur nefnilega í ljós að þegar sá valkostur raunverulega fyrir hendi, það að segja að það einhver ílát sem að taka við þessu, hvort sem þetta á heimili eða grenndarsstöð, á þá eru mjög margir tilbúnir til þess. Og það vita það allir, og líka sá sem að hér talar, sem byrjaði að flokka pappír og gler og plast fyrir 17 árum, að þegar maður eins og byrjar það getur maður ekki hægt. Og síðan það svolítið misjafnt, fólk kemst að því virðist vera, sumir panta sér græna tunnu og safna plast í það, en koma síðan eftir árið að því að það eiginlega hentar betur fyrir viðkomandi að skila tunnunni en fara þessi stað með plastið í grenndargám. Eða í endurvinnslustöð sem líka hægt. Nú ég ætla svo sem ekki að fara út í einhverja mikla efnafræði, en það ég ekki mjög sleipur í efnafræði, en endurvinnsla á plasti mun þó vera að gefa af sér 10 sinnum meiri verðmæti heldur en til að mynda sú aðferð að vinna olíu úr plasti. Og þannig að það borgar sig, og það líka hefur komið fram að sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu eru alveg samstíg í því að leggja mjög mikla áherslu á flokkun úrgangs, flokkun plast, en ekki alveg nákvæmlega sammála nákvæma útfærslu. Sum sveitarfélögin og höfuðborgarsvæðinu vilja hafa það þannig að plasti sé safnað í sérstaka poka sem að fara síðan í grátunnurnar eða almennu sortunnurnar, og síðan þetta með ákveðnum vélbúnaði sortera frá þegar komið með þetta upp í sorpu. Reykjavík hefur ekki viljað fara þessa leið, heldur hefur viljað hafa plaststrauminn sér. Og við teljum það, held ég mér sé ótt að segja, svo ég noti fleirtöluorðið við, að það sé betri leið, og það margt sem að bendir til þess sem okkar sérfræðingar segja að það sé árangursríkari og betri leið og leiði frekar til þess að fólk sé viljugt að flokka ef það sér að plastið fer eftir sérstökum straumi en sé ekki að blandast inn í almenna sorpið. Jafnvel þótt þessi fyrirheit einhverja mjög flottar blásturvélar sem sjúi eða blási plastinu síðan burt úr almenna sorpinu. En það svo sem Reykjavík getur heldur ekki beinlínis skipað hinum sveitarfélögum nákvæmlega með það hvernig þau haga sinni söfnun og sinni flokkun. Nú svo að því að það hefur verið rætt heilmikið hér örplast, og það hefur svo sem auðvitað verið kannað og rannsakað einkum erlendis, og það virðist vera að svokallað örplast sem að mér sýnist nú, ef ég hef skilið þessa skýrslu sem er að glugga í rétt, að það kemur til dæmis ótrúlega mikið örplast frá ryki, frá hjólbörðum. Það er bara stór hluti af örplasti sem að safnast þannig í Svíþjóð, Noregi og Þýskalandi, ef mér rétt. Og líka svona mjög óvænta og kemur heilmikið örplast frá gervigrasvöllum. Þannig að kannski þarf að grípa til mun róttækari ráðstafara heldur en menn eru tilbúnir til ef á í alvöru að koma í veg fyrir alla örplastmengun. En þó er það þannig að í þessum löndum sem ég nefndi áðan, Svíþjóð og Þýskaland og Finnland, þar mun vera sérstakar síur í fráveitum sem að ná örplastinu miklu leyti. Það ekki hér, og það verk að vinna. Það hefur verið gerð sérstök skýrsla það hvaða möguleikar eru fyrir hendi, en Environize heitir fyrirtækið sem að hefur gert þá skýrslu, og
Þannig að þá held ég að svona, svo sem það helst að sé komið fram varðandi plastpólitík borgarinnar og framfylgd hennar. Þá hefur Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi óska eftir því að koma upp í andsvöruræðu borgarfulltrúans og það er Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, já, við Reykvíkingar og Reykjavíkurborg, stærsta sveitarfélag, við höfum að vera leiðandi í umhverfismálum. Við höfum að vera leiðandi á öllum svið. Við höfum ekki að segja öðrum sveitarfélagum fyrir verkum hvernig þeir haga sínum málum. En það er rétt sem framkom í máli borgarfulltrúans Hjálmars Sveinssonar að samkvæmt norrænni rannsókn þá berast margfalt fleiri plastagnir út í sjó frá íslenskum skólphreinsinstöðvum. Og við sjálfstæðismenn við höfum ítrekað lagt til að hreinsibúnaður skólpstöðvanna verði efldur til þess að draga úr þessari mengun. En borgarfulltrúi minntist líka á að það væru sérstök ílát til þess að taka við plasti. En ég velti þá fyrir mér sorphirðu dögunum. Bláa tunnan tæmd á 21 daga fresti. Við erum búin að fækka sorphirðudögum, það var vikulega, síðan eru það 10 dagar, nú er það 14 dagar. Og ég hef áhyggjur af því að ef að þessi ílát sem að taka við plasti, ef að sorphirðudagarnir eru svona stopulir, eins og með önnur ílát, að þau fyllist og það fjúki plast út um allt og það endi í hafinu. Já, þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið við það að veita andsvöruræðu borgarfulltrúans og andsvari svara Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi. Já, ég vildi bara geta þess, forseti og ágæta borgarstjórn, að sorphirðutíðnin þegar hún orðin 14 dagar að þá hún einmitt orðin nákvæmlega eins og í hinum sveitarfélögunum allflestum á höfuðborgarsvæðinu, þar sem að flokksmenn borgarfulltrúans Marta Guðjónsdóttir eru við stjórn í flestum hverjum. Gengi ágætlega, hefur gengið ágætlega í Reykjavík. Og þetta kerfi sem að við höfum komið okkur upp í rauninni kerfi sem að umbunar þeim sem að, hvað við segja, framleiða lítið sorp af því að þeir til að mynda svona fólk sem orðin hálfgerðir smáborgarar í flokksorpun eins og ég, við 5 manna fjölskylda okkur nægir ein lítil tunna sem svona helmingurinn af venlegri sorptunnu sem líka sótt á 14 daga fresti. Við höfum ekki orðið vör við það að tíðnin sem að við hirðingu á plastunu hafi valdið neinu vandræðum. Ég hef allavega ekki heyrt um það. Eða að sorp sé að fljúga og fjúka úr tunnum, það er ekki slíkt. Það vita hins vegar allir hvernig í umhorfs í Reykjavík, til dæmis í Þingholtunum og í miðbænum víða eftir sólarhring þegar hefur verið mikill vindur og stormur, að þá flýgur og allskyns smá plastrasl út allt, safnast fyrir í runnum og girðingum. Og þannig held ég hafi það alltaf verið, það hefur örugglega aukist með þessari skyndibitamenningu sem hér orðið mjög vinsæl. En ég held að því borgarfulltrúin var að tala um það að borgin ætti að vera í fararbroddi, ég tel engan vafa á því að borgin í fararbroddi í úrgangsmálum, endurnýtingar og endurvinnslumálum. Þá Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi lokið við það að svara andsvari og andsvari öðru sinni veiti Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég held að borgarbúar almennt vilji heilbrigðan lífstíl og umhverfisvænan lífstíl. Ég held að borgarbúar almennt vilji flokka og vilji vera ábyrgir þegnar þessa samfélags. Það engum blöðum það að fletta, engum. Það snýst ekki það. Þetta snýst það að við séum ekki með kerfi sem komið veg fyrir það. Og það var það sem ég var að reyna að segja. Hér yfir fullar tunnur út alla borg. Ég fengi marg ítrekað kvartanir vegna þess að fólk telur að sorpið sé ekki hirt nægjanlega oft við heimilið þeirra. Það var algjör óþarfi að færa þetta úr 10 dögum í 14 daga. 10 dagar var alveg ásættanlegt.
eða að setja 15 metra tunnuskatt á suma borgarbúa og aðra ekki. Þann tunnuskatt eigum við náttúrulega að afnema ef við ætlum að gæta jafnræðis meðal borgarbúa. Já, það hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið við það að veita ansvar öðru sinni og ansvari svari Hjálmar borgarfulltrúi, Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi. Já, þessi umræða eins og hefur gerst hér fyrir þessum fundi er eitthvað komin út í Móa og lenti á flugvelli hér í orðasennu okkar áðan, okkar Mörtu Guðjónsdóttur, og nú erum komin út í einhvern annan Móa, 15 metrar reglunar sem að vera tekinu fyrir 6 árum og fullyrðingar það að allar sortinu séu yfir fullar drasli. Okkur hefur ekki borast neinar ábendingar það að það sé eitthvað meiri háttar vandamál í borginni. Og þannig að þetta er eitthvað svona kosningatitiringsumræða sem að borgarfulltrúinn kýs að fara með þessa þörfu umræðu plast og plastendurnýtingu og plastnotkun og þá er það komið einhvern veginn út í svona eitthvað sérkennilegan titring og tilhneigingu til þess að setja hlutina í eitthvað skrítið ómálefnalegt samhengi. Þá er Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi lokið við það að svara ansvari öðru sinnum og ansvarinu telst lokið og næst tekur til máls Kristín Soffía Jónsdóttir borgarfulltrúi og formaður Faxaflóahamna. Forseti, ágætu borgarbúar. Já, ég hvorki umhverfis- og skipulagsráði, né ég í stjórnsorpu, en ég hins vegar sjálfskipaður ruslamálaráðherra borgarstjórnar. Algjörlega án umboðs og án eins, en ég bara ætla að halda þeim titli. Enda rusl mitt innlæga áhugamál. Ég tók þátt í aðgerðaráætlun í úrgangsmálum sem við unnum á seinasta kjörtímabili og gildi til 2020. Og mér finnst þessi umræða hérna bara að minna okkur á það að það er alveg kominn tími á fyrir nýja meirihluta að setjast að endurskoðun á þessari aðgerðaáætlun af því það er ótrúlegt hvað þegar maður er að reyna að vera framsýnn þá úreldist maður mjög hratt. Það er að segja að framtíðin kemur einhvern veginn allt og hratt og við maður skoðar aðgerðaáætlunina núna þá er hún við erum eiginlega búin að ná öllum okkar markmiðum og það vantar klárlega núna vantar að uppfæra hana og koma meira agressjón inn í hana. Það er skrítið að hugsa til þess að það er ekki meira en 8 ár. Það var 2010 þegar meirihluti Bestaflokks Samfylkingar tók við að þá var ofboðslega takmörkuð endurvinnsla í borginni. Það var hægt að vera með bláa tunnu, það var einhverju með það var hægt að vera með endurvinnslu frá einkaaðilum, það var í rauninni furðulega fáir með það átti að vera ágætisþjónusta. Og krafa borgarbúa að fá endurvinna, hún var mjög mikil. Síðan þá hafa verið gerðar ýmsar breytingar, til að mynda að banna pappír með almennu rusli og þrátt fyrir alls kyns úrtölur og minnihluta frá sérfræðingum, frá sorpu, þá reyndist þetta vera langfarsælasta leiðin og held ég að við eigum bara met á landinu sem sveitarfélag í að flokka pappír. Nýja grænutunnan í plastunni hefur líka verið, hvað segir maður, ég reyna að sletta ekki. Já, hún hefur verið mjög árangursrík, takk Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi, og við flokkum mjög mikið plast og það gengur mjög vel. Það er ekki sama endurvinnslukerfi alls staðar á höfuðborgarsvæðinu og sumir hafa miklar áhyggjur af því. Ég persónulega hef eiginlega engar áhyggjur af því, af því að sama hvað þá verður þetta alltaf öðruvísi. Þetta er öðruvísi hvort út í fjölbýli eða einbýli, þannig er það líka í Kaupmannahöfn þar sem ég var búsett á seinasta ári. Endurvinnsla hérna er ekki flókin, við flokkum saman allan pappír og allt plast. Það gengur alveg gríðarlega vel. Það hefur verið umræða plastpokabann, hún er komið nokkuð upp á seinustu árum. Ég hef oft verið með efasemdir, mér finnst plastpokabann, mér fannst það virka flókið. En eftir því sem, eins og ég segi, tíminn líður og framtíðin hendist í andlitið á okkur, þá finnst mér það bara að vera rökrétt næsta stig. Ég er bara farin að hallast meira og meira að því. Það eru litlir hlutir eins og þegar Costco kom, ekki það þessi umhverfisvænasta batteri í heiminum, þá tókst þeim á einum degi að kenna fólki að versla á þess að geta keypt sér plastpoka og það einhvern veginn kvartaði enginn undan því og það bara virkaði svakalega vel. Sem sýnir mann okkur það að við getum vanist á alls kyns hluti án þess að þurfa endilega á þeim að halda. Hér fyrir í dag, eða kvöld, hefur við rætt svona boð og bönn og ég hef sagt ég ætlum að móti svolítið boðum og bönnum. Ég trúi ekki á fíkniefnalaust Ísland, en ég trúi á plastlaust Ísland og ég trúi eiginlega bara á boð og bönn þegar kemur að svona rusli.
Við þurftum svolítið að banna pappírinn til þess að þetta færi svona algjörlega af stað. Varðandi fjúkandi rusl, ég á í svona ástarshatursambandi við mína Grendastöð, ég bý beint á móti Grendastöð og hún gerir mig umhverfisvænni manneskju og hún gerir mig líka heilbrigðari manneskju af því ég þarf að rölta í garðinum mínum á hverjum degi og tína ruslúrunum, sérstaklega það er svona rok, en þetta er frábær þjónusta. Þetta er einu af þeim Grendastöðum sem með tilraunasöfn á gleri líka, þannig að á þessum Grendastöðum sem eru 87 þá eru flest þeirra með skátagáma, plast, pappír, gler og fatnað og þetta er rauninni bara frábær þjónusta og helst að umkvörtunarefni hvað þetta nota mikið. Það er eitt með þetta, við erum stundum að gagnrýna í Ísland, við þurfum alltaf að finna upp hjólið. Þegar kemur að endurvinnslu í Ísland þá þurfum við svolítið að finna upp hjólið. Við gerum þetta svolítið öðruvísi. Við í Evrópu verið að brenna úrgang, þannig að endurvinnslan það er verið að flokka plast í sundur, það er verið að flokka pappír í sundur. Við erum búum að því að við erum með frekar einfalda endurvinnslu. Við flokkum allan pappír í eitt flokk og allt plast í eitt flokk líka, sem mjög gott og við erum líka mjög skýra hagræna hvata í kerfinu okkar. Við sjáum það að núna verið að innleiða til að mynda í Hafnarfirði og setja plastið þitt í sérstakan poka ofan í gráutunnuna. Hljómar sniðugt, hljómar einfalt fyrir marga, en ég til að mynda ekki hrifin af þeirri leið. Að það tekur líka út alla hagræna hvata fyrir fólk til þess að flokka. Í Reykjavík rúmlega helmingi ódýrara að henda plasti heldur en að henda almennu sorpi. Það er bara beinlínis miklu ódýrara að flokka heldur en að gera það ekki. Þessir hagræna hvatar eru mikilvægir fyrir flesta. Mér finnst áhugaverð þessi umræða örplast. Það til að mynda bara flísefni. Ég meina, flíspeysur eru vinsælar á Íslandi, en ef við ætlum í alvörunni að setja fiskinn okkar í fyrsta sæti og flottu flíspeysun okkar í annað sæti, þá þurfum við bara að hætta að þvo hana svona oft. Af því að það skilar mjög mikið af örplasti út í sjóinn. Eitt mál sem við mættum alveg skoða líka með að vinna með ríkin við veitum veitingaleyfi í nokkrum flokkum og það til dæmis skrítið að við veitum sérstök veitingaleyfi sem eru þannig að það verður að afgreiða allan mat í einnota umbúðum. Veitingamaðurinn hefur ekki einu svona val. Þetta að við erum ekki salerni sem að setjast niður þá verður alltaf við einnota umbúðum. Og þetta eru lög frá Alþingi sem mætti alveg endurskoða og líka sínur sérstök lög sem snerta matvæli sem það líka kom inn á. En ég held, við erum bara að ná brjáluðum árangri, eins og ég segi, á bara 2 kjörtímabilum hefur endurvinnsla aukist stórkostlega mikið í Reykjavík. Við getum enn gert betur. Við eigum að vera framsýn og við erum leiðandi, við eigum að halda áfram að vera leiðandi, við eigum líka bara þora að taka stór skref og uppfæra aðgerðaráætlanir í úrgangsmálum sem nú til 2020, gera þessi fyrst og bara vernda heiminn og framtíðina og börnin okkar og fiskinn gegn örplasti og öllu plasti. Takk. Hafði Kristín Soffía Jónsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og ekki hafa fleiri hvatt sér hljóðs og þessari umræðu telst lokið. Og hér áskilur menn sér rétti bókana, bæði minnihluti og meirihluti, nei, Sveinbjörg ætlar að falla frá því. Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir borgarfulltrúi ætlar að falla frá því. Herðu, gott og blessað og við höldum áfram. Göngum til 7. liðar á dagskrá sem umræðumálefni Kjalarness og það Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi sem tekur fyrstu til máls. Forseti biðst innilegra afsökunar að þið hafi ekki pantað kvöldmat en þið getið gætt ykkur á þessum samlokum sem hér eru frammi, borgarfulltrúi góðir. Nei, ok, ég sé ekki eftir þeirra. Getið bara stytt ykkar umræður? Nei. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins óskum eftir því að málefni Kjalarness yrðu sett hér á dagskrá í kvöld og þar ýmislegt að fjalla. Ég býst við að borgarstjóri komi hér á eftir og sýni kannski myndir frá hverfinu. Það hefur skapast óformleg verkaskipting okkar á milli. Hann
kemur með myndir úr viðkomandi hverfi sem ég hef ekki haft tíma til þess að taka saman, en hef hins vegar sankað að mér ýmsum fróðleik og óskað eftir ábendingum það sem betur megi fara í þessu hverfi. En hverfi hins vegar mjög gott. Þetta Kjalarnes var eins og við munum sjálfstætt sveitarfélag, en Reykjavík sameinaðist síðan Kjalarnesi rétt fyrir síðustu aldamót, og það var mjög mikið rætt þau mál á þeim tíma með hvaða hætti það skyldi gert, og var að minnsta kosti ljóst að þegar samningin átti sér stað þá voru hugmyndir sennilega meiri uppbyggingu íbúðabyggðar á Kjalarnesi heldur en hafa orðið, og þá gaf borgin margvísleg fyrirheit þjónustu, að sem best þjónusta yrði veitt, þannig að Kjalarnesingar yrðu betur settir með því að sameinast Reykjavík heldur en án þess. Nú menningarlega er Kjalarnes mjög mikilvægt fyrir sögu Reykjavíkur. Þarna treysti að flestir borgarfulltrúar þekki Kjalarnesinga sögu, mjög merkilega Íslendingasögu sem gerist þar, en leikurinn í henni berst víða, suður í Evrópu og síðan alveg inn til Reykjavíkur, Korpúlfsstaða og kannski núverandi Grafarvogshverfis og meira segja Úlfarsfell og víðar. Og það kemur fram svona það sem maður getur lesið Kjalarnesinga og þeirra hetjur, að þeir eru mjög drífandi og dugmiklir menn og konur, og seinþreyttir til vandræða, en þegar þeim misboðið þá grípa þeir til sinna ráða og þá gerast hlutirnir. Þarna koma líka galdrar við sögu, það kemur fram í sögunni að minnst kosti einhverjir Kjalarnesingar eru göldróttir og galdrar koma þarna við sögu, eins og í góðum sögum. En þetta er þannig, og hverfið er mjög gott, og ég held að það sé mjög gott að búa þar, þó er ekki búa þar sjálfur, og maður fær þar ábendingar frá Kjalnesingum, þeir eru mjög ánægðir með hverfið, en telja að það viljið þó einhver liti gleymast í umræðinu hverfið borgarinnar, bæði vegna fjarlægðar og sérstöðu. Þeir telja að upplýsingastreymi mætti vera betra, og telja að það veri vel hægt að bæta það í báðar áttir. Nú, það er margvísleg þjónusta þarna, og það er almenn ánægja með grunnskólan, leikskólan, frístundamiðstöðina og íþróttaaðstöðina. Og það er þannig að íbúar Kjalarness eru að komast í fjórðungstöðu. Þeir gáðu í dag 989, eru sem sagt verða bráðum væntanlega 1000, hefur fjölgað 9% á 2 árum, en það er athyglisvert að öll sú fjölgun í dreifbýlinu. Við getum sagt að Kjalarnes skiptist í tvennt, annars í Grundarhverfi og hins vegar í dreifbýlið, og samkvæmt tölum Hagstofunnar þá eru nú 528 íbúar í Grundarhverfinu og hefur fækkað, þegar staðið í stað, fækkað 2 á 2 árum, en töluverð fjölgun hefur orðið í dreifbýlinu. Þar er núna 461 íbúðir skráður í dreifbýlinu, og þannig að fjölgunin hefur orðið í þessu dreifbýli. Og þegar maður heyrir frá Kjalnesingum í skipulagsmálum þá velta þær mjög mikið fyrir sér lóðaúthlutun, hvort að það sé ekki rétt að útbúa fleiri lóðir fyrir byggð þarna. Spyrja okkur það með ekki byggja leiguíbúðir á Kjalarnesi eins og í 101, það séu góð skilyrði til að byggja ódýrar íbúðir, það sé hægt að selja lóðir sem séu tiltölulega ódýrar, og ætti þá að vera hægt að byggja ódýrar íbúðir. Og þeir kalla íbúðir þarna, þeir kalla beinlínis eftir þéttingu byggðar. Þétting byggðar er í sjálfu sér ekki tískuorð, það er það sem þétting byggðar hefur verið ástunduð hinn áratugum saman í borginni. Það er bara spurning með hvaða hætti við að standa að henni, og ég hygg að séu 2 hverfi í borginni sem beinlínis kalla eftir þéttingu byggðar, vilja að fá aukið íbúðamagn í sitt hverfi. Það er annars vegar Úlfarsárdalur, Úlfdælingar og hins vegar Kjalnesingar.
og ég held að sé alveg rétt að við í borgarstjórn veltum því fyrir okkur hvort það sé ekki rétt að það geti verið ágætismál að fjölga íbúum á Kjalarnesi. Það eru nægar lóðir og ýmsum sem hentar að búa í þessu búa þar sem það er stutt að fara út á land og þarna margvísleg þjónusta sem við getum auðvitað nýtt betur, þarna innviðir sem við getum nýtt betur ef að þarna byggju fleiri íbúar. Nú, samgöngumálin eru mörguleyti stóra málið í hverfinu. Við fórum nokkrir borgarfulltrúar á fund fyrir 2 vikum, þar sem var haldinn í fólkvanga á Kjalarnesi, félagsheimilinu, þar sem og tilgang þess fundar var að kynna fyrir okkur að fá svör frá ráðamönnum hvað liði endurbótum á Vesturlandsvegi í þágu umferðaröryggis. Við fjölluðum nú þetta mál hér á síðasta borgarstjórnarfundi þannig að menn ætti að vera vel upplýstir. En það bara því miður gömul saga á ný að Vesturlandsvegur á Kjalarnesi, hann hættulegur vegur og það nauðsynlegt að breikka veginn og aðskilja akreinar á honum. Reykjavíkurborg hefur unnið að útfærslu framkvæmdanna ásamt vegagerðinu og við samþykktum þetta ályktun á síðasta borgarstjórnarfundi og skoruðum á ríkisvaldi að veita fé til þessara vegabóta. Og þá má segja að þetta kannski smá breyting. Það alveg ljóst að vegabætur á Kjalarnesi flokkast undir stór framkvæmd. Á síðasta kjörtímabili þá var þetta meirihluti hér í borgarstjórn að samningi við ríkið að það því svokallað framkvæmdastopp það ekki stórframkvæmdir hér í lögsagnarumdæmi Reykjavíkur, en ég held að með samþykktinni sem var samhljóður síðast þá sé alveg klárt að borgarstjórnin stendur vonandi saman að því að við viljum þessa framkvæmd, við viljum laga veginn upp á Kjalarnesi þó þetta sé stór framkvæmd. Nú, það ýmsar ábendingar sem ég fékk það snúa að þessum umferðaröryggismálum. Það bent á það að innkeyrslan inn í hverfið, sérstaklega við skólann, hún sé hættuleg, hana þurfi að bæta og þannig þurfi að gera útskot, eða ég sé nú fyrir mér þegar að framkvæmdir fara þarna á fullt sem verða vonandi sem fyrst, þá sé hægt að standa þannig að málum að þarna verði valdar alveg öruggar lausnir, hvort sem það verður með hringtorkum eða mislægum gatnamótum eða hvað það er. Og svo þetta Sundabraut. Kjalnesingar eru mjög hlynntir lagningu Sundabrautar og hafa sumir bent á það, meðal annars í blöðum, að þegar þeir fjárfestu í húsnæði á Kjalarnesi á sínum tíma þá töldu þeir að það var einungis tímaspursmál hvenær Sundabrautin kæmi og þá mjög gott að búa á Kjalarnesi. Hún ekki ennþá komin og færir okkur líka heim sanninn það borgarfulltrúum að hvort þetta sé ekki enn ástæða fyrir því að við eigum að þrýsta á að Sundabraut verði að veruleika og ekki gera neitt það sem getur orðið til þess að koma í veg fyrir hana. Og þá er ég að tala skipulagsmálin í borginni. Mikilvægt að standa þannig að skipulagi að við gerðum ekki fyrir þá möguleika sem við höfum til þess að leggja Sundabraut. Nú, það var mikið framsýni hér á sínum tíma varðandi Sundabraut. Ég man eftir því að þegar ég var að byrja í borgarstjórn þá var þetta mál að detta inn og Ingibjörg Sólrún Gísladóttir, þá borgarstjóri, var mjög áhugasöm við þessa framkvæmd, líka Stefán Jón Hafstein, borgarfulltrúi. Þannig að það var bæði til vinstri og hægri sem menn voru áhugasamir Sundabraut. Og slæmt raunin að sú samstaða sem myndast þá hafi ekki orðið til þess að þessi framkvæmd hafi orðið að veruleika. Síðan hefur verið bara því miður minni áhugi eins og á stórframkvæmdum og Sundabraut finnst mér eins og hjá núverandi meirihluta. Ég man að í kosningunum 2006 sem voru fyrstu kosningarnar sem núverandi borgarstjóri, Dagur Bjarkesson fór fram sem oddviti Samfylkingarinnar í kosningum, þá man ég að útspil Samfylkingarinnar þá varðandi Sundabraut var svo að þrengja hana frá fyrri hugmyndum, þannig að það var ekki að ræða 2 akreinar í báðar áttir, heldur þrengja hana niður í það að hún yrði rauninni bara 1 akrein í hvora átt. Og ég held að sú tillaga eða sú breyting hafi ekki verið í samræmi, ekki við takti við tíman og vona að þegar við setjum ræðum Sundabraut þennan nýju þá detti engum í huga að hafa hana
einbreiða, heldur að þar séu, eða réttar sagt, ein akrein í hvora átt, heldur þá verði þetta eins og aðra stofnbrautir sem virka vel á höfuðborgarsvæðinu, 2 akreinar í báðar áttir. Nú síðan það eru fleiri umferðarmál á Kjalarnesi. Það er mikið talað það að þau þurfa að bæta bæði innkeysluna inn í hverfi við skólann, einnig veginn og göturnar í kringum skólann, aðkomuna á skólanum. Þar séu hólur sem hafi myndast og hafi verið lengi og þurfi að lagfæra. Einnig gatan að íþróttahúsinu, þessi mannvirki sem þjóna, sem eru mikið þjónustu mannvirki upp á Kjalarnesi. Nú, það er bent á að það þurfi að fara yfir umferðaröryggismál í hverfinu. Það sé til dæmis engin merkt gangbraut í hverfinu sem sé bagalegt þegar börnin fara að ferða sinna. Það þekkist alveg hraðakstur þó að það sé ekki mikil umferð upp á Kjalarnesi í sjálfu sér. Síðan benda íbúar á það og hafa bent á það áður að það veri mjög æskilegt að fá göng- og hjólreiðastíg milli Kjalarness og Mosfells bæjar. Slíkur stígur yrði mikil samgöngubót. Bæði borg og ríki hvetja fólk til þess að hjóla og þess vegna skjóti að skökku við að það sé engin leið að komast hjólandi á Kjalarnesi því að fólk þorir ekki að fara á veginn sem er þarna mikil hraðbraut. Og þetta er líka gömul hugmynd og ég bara treysti því að í tengslum við þessa vinnu sem stendur nú yfir varðandi Vesturlandsveginn þá sé gert ráð fyrir því, mér minnir að svo sé og borgin leggja áherslu á það að það komi góður göng- og hjólreiðastígur meðfram Vesturlandsvegi. Og almenningssamgöngur er líka stórt mál. Sú leið sem þjónar hverfinu, 29, hún er mikilvæg. En það voru gerðar breytingar á hennum áramót sem voru ekki til batnaðar skilst mér. Og það er beðið það eins og svo oft áður að fjölga ferðum svo hann sé raunhæfur kostur. En þarna er nú komin þjónusta, veit ég sem átt að koma til móts við það. Það er minnst á Sorpu, það var þjónustuð Sorpu þarna sem var lokað, það hefur verið gert áður, það er mikið ósk eftir því að sú þjónusta komi aftur. Það er líka fjallað öryggismálin. Það var nefnt svo hugmynd á Facebook síðu hverfasamtakana að hvort ekki verið rétt og hægt að setja upp myndavélar við innakstursleiðir inn í hverfið. Það var ekki vanþörf á því. Það er ekki vanþörf á meiri öryggisgæslu. Margir sem búa þarna sækja vinnu annað og skilja það hús sín eftir töluverðileyti óvarin. En það er þó gott að nágrannagæsla, hún er mikil á Kjalarnesi og þykir vera til fyrirmyndar. Þannig að hún hlýtur að virka einhverju leyti en spurning hvort að það sé ekki að bæta þessi mál með því að setja upp slíkar myndavélar. Nú þannig að ég hef svona fjallað helstu mál sem að borast ábendingar Það er líka að tala leiktæki, vanti fleiri leiktæki við skólann. Það er gerð athugasemd við að það sé bara einn gamall róló í hverfinu. Æskilegt að standa betur að fjölga leikvöllum þar og alls konar mál varðandi umhirða. Reyndar er það svo að umhirðu á Kjalarnesi er líka hrósað, snjómóstrunum er hrósað og margvíslegri umhirðu, ég man ekki alveg hvernig það er en ég veit að það var með skusti þannig að gamla áhaldahús sveitafélagsins það var rekið áfram af borginni en sérstakur maður með það sem hefur sinnt Kjalarnesi mjög vel þannig að það er mjög ánægilegt að víða fáum við skammir fyrir slæma umhirðu í borginni en mér sýnist ekki verið þarna, mér sýnist þarna nokkuð vel staðið að verki hvað það varðar. Og síðast en ekki síst þá er talað þennan svokallaða Brautarholtsveg sem nær frá gatnamótum Vesturlandsvegar að Brautarholti og framhjá Arnarholti. Það þarf að gera við hann og þar er vantar göngustíg því að menn ganga þarna, fólk gengur þarna eftir veginum
og það er mikið kvartað yfir þessu að þetta sé ekki komið í lag, en ástæðan fyrir þessu er einfaldlega svo að þarna hefur borgin reynt að standa að lagfæringum, held ég ásamt Vegagerðinni, en það hefur verið vandamál vegna þess að það hefur ekki nást samkomulag við alla landeigendur á þessum sem eiga landið sem vegurinn er á, þannig að það hefur þurft að ná samkomulagi við þá í rauninni leyfi til þess að leggja göngu- og hjólreiðastíg meðfram veginum, og það hefur ekki tekist. Þetta mál hefur rætt í borgarráði og það er ekki langt síðan það var rætt í borgarráði að ef ekki vildi betur til þá var ekki önnur leið fær fyrir borgina heldur en að óska eftir eignanámi eða láti það skína óska eftir svokallari eignanámsmeðferð, fara út í hana til þess að fá nauðsynlegt land undir þennan göngu- og hjólreiðastíg, enda mjög lítinn skika að ræða og alveg ljóst að þarna almanna hagsmuni að ræða. Þannig að það mál er í farvegi og ég held að sé bundna voni við að það mál leysist innan skams, sennilega næstu vikum eða mánuðum. Síðan velta Kjalnesingar fyrir sér, og það held ég að sé ágætistillaga að nú er 20 ár liðin síðan að sveitarfélögin sameinuðust og það var lagt upp með ákveðin stefnumál sem birtust í svokallari blárri bók, stefnumál að hverju skyldi stefnt varðandi þjónustu á Kjalarnesi eftir sameiningu, og ég held að það væri guðstökavert að fara bara skipulega yfir það. Borgin og íbúar á Kjalarnesi getur bara sameinast það, sett á fót nefndaða starfshóp sem færi yfir það saman, hverju var lofað þarna á sínum tíma í þessari bók, og fara yfir það bara með kerfisbundnum hætti við hvað hefur verið staðið, hvað stendur út af og hvaða möguleikar eru á því að bæta úr, þannig að þau markmið sem sett voru með sameiningunni á sínum tíma þau náist. Það hefur Kjartan Magnússon borgarfulltrúi lokið máli sínu og næstu tekur til máls borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil nú byrja á því að þakka fyrir að málefni Kjalarness séu sett hér á dagskrá og þá er færið til að fara aðeins yfir málefni þessa góða borgarhluta. Kjalarness er vissulega fámennasta hverfið í Reykjavík, en leið er það langstærsta flatarmáli, að talsverður landbúnaður stundaður og má segja að Kjalarness sé matarkista höfuðborgarsvæðisins og þetta býsna mikið sem framleitt er fyrir landið allt. Það er mikil hefð fyrir kraftmiklu félagslífi og ef ég man þetta rétt þá eru til dæmis 22 félagasamtök sem eru aðilar að félagsheimilinu og reka það svona í samrekstri. Í Grundahverfinu er glæsilegur grunnskóli, Klébergsskóli, en í hverfinu er einnig leikskóli sem er samrekinn, sundlaug, frístundaheimili og fleira. Klébergsskóli eins og áður nefnt er sameinaður leikskóli og grunnskóli. Það er líka öflugur tónlistarskóli og svo er íþróttamiðstöð á Klébergi og Klébergslaug, frístundaheimili Kátakot og félagsmiðstöðin Flókin. Leikskólinn Berg sem var reyndar undir sameiginlegri stjórn við leikskóla í Grafarvogi var fluttur undir hatt Klébergsskóla 2016 og tónlistarskólinn er rekinn af okkur og eini tónlistarskólinn sem þannig háttar Brautarholtsvegur, að þar er umferðaröryggis vá, þar að segja að það er engin almennilegur göngustígur meðfram honum og það hefur staðið til lengi verið leiðindadeilur við fáeina landeigendur, eða þar að segja fáeina eignaraðila að tilteknum spildum og
Við erum að vonast til þess að ná þessu fram núna á þessu ári en hugsanlega þarf að koma til eignanáms á smá skika þarna. Áætlaður heildarkostnaður er í kringum 50 milljónir og verkið er á framkvæmdaáætlun þessa árs, var raunar líka í fyrra og ekki alveg hægt að nefna daginn hvernig hægt er að fara í þetta en þetta er sem í þessu lögfræðilega ferli. Þessi stígur sem verður líka hjólastígur er eins og hálfs metra breiður og mun bæta aðgengi og öryggi þeirra sem að fara þarna gangandi eða hjólandi. Hugsunin er að bæta líka við lýsingu sem er bæði gott fyrir þá sem fara þarna og þá sem keyra þarna til þess að sjá fólk sem að er á ferðinni. Eitt af því sem er verið að vinna að er landbúnaðarstefna fyrir Kjalarnesið sem að sýnt hefur verið talsverður áhugi á svæðinu. Hópurinn sem er þverpólitískur, stefnir að því að skila núna á vordögum og þar er verið að rýna og mögulega endurmeta stefnu aðalskipulagsins landbúnað og landnýtingu á Kjalarnesi og það er líka verið að byrja að vinna þarna við hverfaskipulag og þetta eru kannski býsna tengd verkefni, satt best að segja. Það er verið að fjalla þá landbúnaðinn sem er til staðar og hvaða sérstaða Kjalarnes hefur innan Reykjavíkur, hvernig Kjalarnesi endurspeglar fjölbreytta búsetukosti innan borgarinnar og síðan verður í hverfaskipulaginu tekið á því hvernig styrkir með grundahverfi og nágrenni sem þungamiðju þessa borgarhluta, velt upp hvort og hversu mikið ástæði til að fjölga íbúðum og atvinnutækifærum, þjónustu og fjölbreyttari afþreyingarmöguleikum og ég bind vonir við þessa vinnu. Eins og hér var nefnt og haldið var sérstakur opinn íbúafundur að þá verið að búa deiliskipulag fyrir Vesturlandsveg og breikkun hans og aukið umferðaröryggi með aðskildum akstursstefnum og færri en betri og öruggari tengingum við bæði Esjuhlíðar en þetta líka bíli og þéttbýlið í Grundarhverfi og ég læt fylgja hér með myndir að þessari grunnhönnun. Það er ekki víst að borgarfulltrúar átti sá þessu en þarna er með sýnt dæmi það þegar þar sem hafa verið mörg útskot eða litlir vegir upp að einstökum bæjum sem hafa tengst veginum að það hættir en í staðinn verður tengibrautum meðfram í raun og veru til að fækka þessum gatnamótum á þessu svæði og þar sem þau eru stærst koma hringtorg. Við höfum átt í samtölum við samgönguráðherra til að þrýsta þetta og borgarstjórn ályktaði hér á fundi sínum og svo ályktun var lögð fram á opna íbúafundinum og hverjir sá Kjalarnes hefur fylgt þessu mjög vel eftir öllu saman og heiðurskilin fyrir að skipuleggja þennan opna fund. Og það var svolítið merkilegt að upplifa það að það mætti þó nokkuð meira af þingmönnum heldur en á venjulega hverfafundi og það er eitthvað við kultúrin í tengslum við þingi sem að leiða til þess að þingmenn mæta þegar þetta tengist einhverjum gatnaframkvæmdum sem fara út á land en síður þegar þetta tengist hverfum eins og Laugardalnum sem eru tæplega 20.000 manns eða Grafavogi sem eru tæplega 20.000 manns eða Breiðholti sem eru rúmlega 20.000 manns. Nóg það. En þess að við förum yfir öll þversnið og veghönnun að þá má kannski ramma þetta aðeins inn að það eru nokkur skipulagsmál á Döfun og Kjalarnesi. Í fyrsta lagi þá
suður á Kjalarnesi, þar að segja í Álfsnesi, að þar hugmynd að koma fyrir Björgun sem vestan megin í Álfsnesi, sem þó í vari og verður ekki sýnilegt. En þetta um 7 hektara lóð. Það verður að gera minniháttar breytingar í vinnslu við skipulag fyrir Esjumela og breytingar varðandi lóða afmörkun og ofanslausnir sem ætti að klárast í vor. Og svo hugmyndir upp hótel við rætur Esju, en það heimild fyrir því í deiliskipulagi þarna við Mógilsána, þó það sé ekkert farið af stað þar enn. Nýja skipulagi fyrir Esjumela út af fyrir sig komið í gildi og fyrstu úthlutanir þar hafa farið fram. Það 70 lóðir í allt og misstórar, en við gerum ráð fyrir því að þetta verður að þróast yfir töluvert langan tíma. Og það sem á áætlun ársins hjá Vegagerðinni 200 milljónir í hringtorg og gatnamót að þessu athafnasvæði, þar sem getur skapast hætta og mun aukast þegar umferð þarna eykst. Það líka nokkrar lóðir á gildandi skipulagi í Grundarhverfi fyrir einbýlishús. Einstaka þeirra var með svolítið af fornleifum, en við gerum ráð fyrir að auglýsa þessar lóðir á næstunni. Sjáu þetta gulu, segi ég, lóðirnar sem hérna uppi. Og þetta var svona þeysireið yfir nokkur helstu málin sem í deiglunni á Kjalarnesi. Eins og félagslífi almennt, þá þarna öflugt hverfisráð sem heldur okkur við efnið hvað varðar málefni hverfisins. Við höfum líka, rétt að nefna það bara ekki auðvelt að mynda það. Við auglýstum á dögunum eftir áhuga markaðsala til að fara í ljósleiðaravæðingu í dreifbýli á svæðinu, og það mun reyna það í því útboði hvort einhver ætlar að fara í það á markaðslegum forsendum. Ef ekki, þá getum við sest niður með einum eða fleirum sem áhuga hafa og gera þetta enga síður, sóttum í fjarskiptasjóð og ráðu til lykta því hversu umfangsmikil ljósleiðaravæðingin verður, en það veltur meðal annars á áhuga á bæjum á Kjalarnesi í dreifbýlinu. En í þessum verkefnum hefur að jafnaði verið reiknað með framlagi á fjarskiptasjóðs, viðkomandi ljósleiðarafyrirtækja, sveitarfélagsins og síðan þeirra sem vilja fá ljósleiðara til sín. Og þetta mál sem getur verið botnað núna næstu vikum miðað við tímaáætlun. Borgarstjóri lokið máli sínu og næst tekur til máls Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Elsa. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég þakka sömuleiðis fyrir þessa umræðu sem að borgarfulltrúi Kjartan Magnússon hefur sett hér á dagskrá. Mér finnst alltaf gaman að tala Kjalarnesið. Mér þykir mjög vænt Kjalarnesið. Ég var formaður í hverfisráðinu þar tíma og veit þó nokkuð mikið Kjalarnesið og það hvernig búið að Kjalarnesingum hvað varðar þjónustu á ýmsan hátt. Það í rauninni skrítið hvernig Kjalarnesingar hafa verið hundsaðir með þjónustu í allt of langan tíma. Þegar að Kjalarnes sameinast Reykjavík árið 1997 var það talið eitt af forsendum sameiningar að Sundabraut yrði byggð. Hún ekki ennþá komin. Það hefur ekki verið mikill áhugi fyrir því að vinna henni, eins og þið kannski öll sem hér eruð inni vitið. En Kjalarnesið frábært og einstakt hverfi í borgarlandinu. Það eru ótrúlegir útivistarmöguleikar þar. Við höfum Esjuna, við höfum Fjöruna, við höfum Blikdalinn sem á bak við Esjuna. Það náttúruperla sem falin. Það meira að segja á
og það gott að fara til Berja. Ég fer gjarnan þangað í gönguferðir og nýt þess mjög, bæði að sumri til og hausti til að tína ber. Hvað varðar þjónustuna? Þá sitja Kjalnesingar augljóslega ekki við sama borð og önnur hverfi í Reykjavík. Við getum talað snjómóksturinn, við getum talað umhirðuna og sláttinn á sumri. Svo fátt eitt sé nefnt. Íbúar Kjalarness hafa haft þungar áhyggjur af umferðaröryggismálum og þá sérstaklega það sem snýr að Vesturlandsveginum. Og ég vil nefna það hér að ég veit það að borgarstjórinn okkar, Dagur Bergþórsson Eggertsson, hefur oft komið á fundi með íbúum Kjalarness þar sem þessi mál hafa verið rædd. Við héldum til dæmis fund þegar ég var formaður í hverfisráðinu ásamt íbúasamtökunum umferðaröryggismál á Kjalarnesi og Vesturlandsveginn og það sýndi hug Kjalnesinga og hversu þungt var í þeim og hversu mikið þetta lá á þeim að þeir ákváðu að tefja alla umferð upp á Kjalarnes þar sem fundurinn var haldinn. Við höfðum boðað þáverandi samgönguráðherra á fundinn en hann var svo upptekinn, hann mátti ekki vera að því að vera með okkur það kvöld. Hann var nefnilega að skoða möguleika á öðrum göngum, Vaðlaheiðargöngum, norður í landi. Þetta var samflokksmaður borgarstjórans í Reykjavík, Kristján Möller, þáverandi samgönguráðherra. Mér finnst sá meirihluti sem að situr nú og satt á síðasta kjörtímabili og listinn á sínu tíma hafa sitt Kjalarnesinu lítið, hafa í rauninni ekki haft áhuga á því að Kjalarnesi siti við sama borð og önnur hverfi í Reykjavík. Það í rauninni sama hvar borið niður. Börnin sem að búa á Kjalarnesi, þau þurfa að fara langan veg í tómstundir. En strætósamgöngur hafa ekki verið í lagi þar í mörg ár. Eitthvað hefur verið reynt að gera en ekki nóg. Og mér finnst einhvern veginn svona lítill vilji þegar að kemur að Kjalarnesinu að gera einhverjar bragabætur á þjónustu og því sem að snýr að því að gera þetta að svona aðlaðandi stað til að búa á fyrir barnafjölskyldur. Mér finnst í rauninni oft á tíðum og fæ það oft á tilfinninguna að einhverjir flokkar hugsi sem svo að þarna séu svo fá atkvæði að það taki því ekki að sinna þessu hverfi. Þannig mín upplifun. Ég tala af reynslu vegna þess að ég var það mikið með þessum íbúum þegar ég var formaður í hverfisráðinu. Og ég heyrði áhyggjur íbúanna, ég heyrði kvartanir íbúanna. Það var ekki gert við holur svo árum skipti í einhverjum götum. Það var ekki slegið heilu sumrin. Fólk satt fast heima og komst ekki í vinnu vegna þess að það var ekki rutt þegar snjóþyngst var. Og börnin mista af æfingum vegna þess að strætisvagnin kom ekki. Ég vona að augu borgarstjórnar fara að opnast fyrir því að þarna búa líka Reykvíkingar sem eru skattgreiðendur hér og útsvarsgreiðendur hér og þeir eiga rétt á betri þjónustu, miklu betri þjónustu. Og ég vona að það verði ekki bara einhver kosningalofur núna, rétt fyrir kosningar, að laga þessa hluti, heldur komið þeir til framkvæmda á nýju kjörtímabili. Það borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið máli sínu og óskar borgarstjóri eftir að veita andsvar. Já, og veitir borgarstjóri andsvar. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég get bara ekki orða bundist. Mér finnst þessi ræða svo neikvæð og eitthvað niðurrifskend frábært hverfi þar sem veitt mjög góð þjónusta. Það sérstaklega hátt hlutfall krakka í tónlistarnámi. Það góður skóli, það góður leikskóli. Það ofboðslega fallegt þarna og gott samfélag og mikið samtal og samstarf og öflug íbúasamtök og ég geta nefnt björgunarsveitina sérstaklega sem ótrúlega virk og kölluð út bara
Oft á vetri eins og við höfum orðið vitnað og opnað þarna skyndihjálparstöð. Ég geta nefnt Skógræktarfélagið sem að fara í gríðarlegt átak í að rækta allar hlíðar Esjunnar. Ég geta nefnt líka hið frábæra frumkvæði að því að minnast gamla þing- og kirkjustaðarins sem hefur verið í gangi og svo ótal margt annað. Og jafnvel þó að borgarfulltrúinn hafi búið þarna að þá einhvern veginn þessi neikvæða nálgun á allt, stórt og smátt í borginni, bara því einhvern veginn að Sjálfstæðisflokkurinn ekki meirihluta, blindar algjörlega sýn á það að þarna bara frábært samfélag, fólk sem hefur valið að búa á Kjalarnesi vegna þess að þarna eru bara ýmis gæði og það var ótrúlegt að heyra munin á því hvernig borgarfulltrúinn talaði umhirðina sem flokksbróðurinn var búinn að hrósa í opnarræðunni hérna að því hann hefði fengið það bara beint í æð frá íbúunum á svæðinu. Beint í æð. Þetta vera aðeins bara að slaka aðeins á pólitíkinu og hlusta meira á fólkið og vera ekki að rífa óþörfu niður frábært hverfi þar sem gott mannlíf og fín þjónusta. Þá borgarstjóri lokið við veita ansvar, þá svarar ansvari borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég hóf mitt mál af því að tala það hversu frábært og einstakt hverfi þetta væri, hversu miklu möguleikar væru þarna til útivistar og hvað í rauninni gæti verið gott að búa á Kjalarnesi. En hvernig tókum við því búi af R-listanum 2006 á Kjalarnesi? Jú, skólinn Míglag, það var ekki hægt að opna eða hefja skólahald á réttum tíma ár eftir ár. Ár eftir ár. Göturnar voru í ólagi, ýmis þjónusta var í ólagi. Það var það sem ég var að benda á. Og það sem ég var að segja var það að við þurfum að vera á vaktinni að hverfi Reykjavíkurborgar að þau sitji við sama borð hvað þjónustu varðar. Þjónustan var í lamasessi þegar við tókum við meirihluta hér 2006. Hún var í lamasessi á Kjalarnesi. R-listinn hafði engan áhuga á þessu hverfi. Og sá vinstri meirihluti sem tók við hér árið 2010 hafði líka lítinn áhuga á því hverfi. Jú, við hefum haft góðan, ég skal hrósa henni Sigríði Pétursdóttur, formanni hverfisráðs Kjalarnes, sem núverandi formaður þar. Hún hefur mikinn áhuga á hverfinu. Og hún hefur þurft að beita sig mikið til þess að fá fram smá bætur, smá framfarir á Kjalarnesi. Við skulum bara hafa það sem sannara reynist til. Og mér finnst hverfið dásamlegt og mér þykir vænt Kjalarnesið og ég ítreka það að þetta hverfi, ef eitthvað þá hugsa ég að þetta sé eitt ákjósanlegasta hverfi til dæmis til salu upp börni, ef maður vill njóta útivistar eða útiveru eða stunda hestamennsku, sjósund eða hvað eina. Og borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið við það að svara ansvari, þá veitir borgarstjóri ansvar öðru sinni. Forseti ágæta borgarstjórn, þetta var miklu betra að ræða. Takk fyrir. Þá borgarstjóri lokið við það að veita ansvar öðru sinni og þá telst ansvörum lokið. Þá borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir næst á mælendaskrá. Já, ágæti forseti og borgarstjórn, mér langaði bara rétt aðeins að koma inn í þessar umræður að því að mér langar að taka undir með borgarstjóra að það er algjörlega óþolandi að undir lok kjörtímabilsins þá er allt hérna í hinu mesta ólagi og hver ætlar að laga? Jú, Sjálfstæðisflokkurinn. Og hvað er rifið fram í þessar umræðu? Jú, það er það að við erum útsvarsgreiðendur og í krafti fjármagnsins þá eigum við rétt á einhverju tiltekinni þjónustu. En það er aldrei tekið tillit til þess að við erum hérna borgarar og samfélagsþegnar. Og jú, vissulega þurfum við stjórnmálamenn að athuga hvar við getum jafnað aðstöðumun, hvernig við getum gert hverfið sjálfbær. Það er aldrei til umræðu, við erum bara öll einhverjir útsvarsgreiðendur og jari og það á enginn bara hending á neinni þjónustu bara að við að vera einhver skattgreiðandi. Við þurfum að taka mið af sérstöðu hverfa, já, vissulega, en við búum ekki til skapalón og setjum yfir hverfin. Það er bara þannig. Og svo eru allar þessar skammir sem að koma frá
Hæstvirðum borgarfulltrúa Mörtu Guðjónsdóttir, þau eru áratuga gamlar. Þetta bara alltaf glatkistan hjá Sjálfstæðisflokknum. Alltaf verið Sjálfstæðisflokkurinn að setja hérna sömu málin dagskrá aftur og aftur og tala eitthvað sem er áratuga gamalt. Eitthvað sem var árið 2006 þegar Sjálfstæðisflokkurinn var síðast við völd. Þá vorum við öll eins og blóm í eggi og hér var allt í blóma. Af því að Sjálfstæðisflokkurinn er svo ótrúlega frábær. Nei, það er ekki þannig. Og svo er alltaf verið að skamma einhvern R-lista sem hefur ekki verið til í bara mörg kjörtímabil. Ég hlakka til kosningabaráttunnar. Það var borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir lokið máli sínu og það hefur einn borgarfulltrúi óskað eftir því að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans og það er borgarfulltrúin Kjartan Magnússon. Forseti, borgarfulltrúi, ég bara þakka fyrir umræðinu hér í kvöld. Gott að fá hressilega gagnrýni á málflutning okkar Kjalarnesið. Ég er hins vegar ekki alveg sammála því bara að við varum að setja þessi mál og oft á dagskrá. Ég bara, ef við tökum minna málefni Kjalarnesins, þá var það mál síðast sett á dagskrá líka Sjálfstæðisflokknum. Það var 15. mars árið 2016 fyrir 2 árum. Mér finnst ekkert ofílagt að við ræðum málefni hverfa og sérstaklega málefni Kjalarnesins á 2 ára fresti með sérstökum hætti hér í borgarstjórn. Auðvitað ásamt því að við tökum þessi málefni kannski oftar upp með öðrum hætti undir öðrum málum, en mér finnst þessi sér umræðu málefni hverfa, mér finnst það bara skila ágætis árangri hér í borgarstjórn og alls ekkert of mikið að það sé svona á 2 ára fresti sem við fjöllum gott hverfi eins og Kjalarnesið. Þá hefur borgarfulltrúi Kjartan Magnússon lokið við það að veita andsvar og þá telst andsvörum lokið. Það er ekki fleiri á mælendaskrá undir þessum dagskrárlið og telst honum lokið. Förum í 8. mál og leggjum fram fundargerð borgarráðs frá 22. febrúar, einnig fundargerð borgarráðs frá 1. mars. Við þurfum að bera upp 14. lið frá 22. febrúar. Það er endurgreiðsluhlutfall launagreiðenda á greiddum lífeyri. Ég langar til að biðja borgarfulltrúum að ganga inn í borgarstjórnarsal. Þeir sem að samþykkja 14. lið fundargerð borgarráðs frá 22. febrúar gefi merki. Þeir sem að samþykkja 14. liðinn, einhver á móti, það telst samþykkt með 9 atkvæðum og 6 hjásetum. Við berum upp 14. lið frá 1. mars viðauki að fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar. Þeir sem að samþykkja það gefi merki. Einhver á móti, það telst samþykkt með 14 atkvæðum og 1 hjásetu. Við förum 9. mál og leggjum fram margar fundargerðir forsætisnefnd frá 2. mars. Við leggjum fram fundargerðir mannréttindaráðs frá 27. febrúar, menningar- og ferðamálaráðs frá 27. febrúar, skóla- og frístundaráðs frá 28. febrúar, stjórnkerfis- og lýðræðisráðs frá 27. febrúar, umhverfis- og skipulagsráðs frá 28. febrúar og velferðarráðs frá 22. febrúar. Við erum með 1 lið sem kemur á fundargerð forsætisnefnd, svo við ætlum að leggja til að við vísum til síðari umræðu á næsta borgarstjórnarfundi. Þá tekur til máls borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir. Já, ágæti forseti og borgarstjórn lagði fram til fyrri umræðu tillögu um breytingu á samþykktum stjórn Reykjavíkurborgar og fundarskjöld borgarstjórnar og þar er gert ráð fyrir því að borgarstjórn samþykkja vísa tillögu til seinni umræðu. En áður en hún fer fram þá mun forsætisnefnd halda sérstaka kynningafund með borgarfulltrúum þar sem breytingarna verða kynntar. Og sá fundur var ákvarðaður í upphafi árs og boðaður með löngum fyrirvara sem sagt 16. mars næstkomandi. Og þetta eiga ágætu borgarfulltrúar þið öll að vita. Í gildandi sveitarstjórnarlögum sem hafa verið í gildi frá árinu 2012 hefur frá upphafi legið fyrir svo skylda Reykjavíkurborgar að fjölga borgarfulltrúum í 23 eða allt upp í 31.
Og samkvæmt lögum þá skal fjölgunin fara fram í síðasta lagi við aðrar almennar kosningar til sveitarstjórnar frá gildistöku eða 27. maí næstkomandi. Þetta vitum við öll. Og borgarstjórn Reykjavíkur samþykkti á fundi sínum þann 19. september að fjöldi borgarfulltrúa verði í lögbundnu lágmarki. Það eru 23. Og við það tilefni þá var forsætisnefnd falið að vinna að nauðsynlegum breytingum og samþykkt stjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköp og öðrum samþyktum eftir því sem við á. Og núna liggur hér fyrir sú tillaga, en í stuttu máli þá snúa breytingarnar því að fjölga borgarfulltrúum úr 15 í 23 eins og áður hefur komið fram í næstu borgarstjórnarkosningum. Og samhliða þeirri fjölgun þá eru lagðar til eftirfarandi breytingar og ég les þær hér upp og ég skal vera fljót. Það er aðgangur borgarfulltrúa fundargögnum með ringas og hver og einn borgarfulltrúa hafi tök á að sinna eftirlitsskyldu sinni með fagráðunum. Það verður gerð tillaga minniháttar breytingum á skilgreiningu verkefna forsætisnefndar til skýringar og hlutverki hennar gagnvart borgarfulltrúunum. Svo verður þannig að einungis aðalmenn í borgarstjórn verða kjörgengir sem aðalmenn í fagráð borgarinnar og einungis aðal- og varamenn í borgarstjórn verða kjörgengir sem varamenn. Og þessi breyting er í samræmi við þá stefnu að fulltrúar með beint lýðræðislegt umboð frá kjósendum taki sæti í fagráðunum. Og þá er jafnframt tryggt að hækkun og launakostnaður Reykjavíkurborgar vegna fjölgunar borgarfulltrúa verði í lágmarki þar sem föst laun annarra kjörinna fulltrúa í fagráðum falla niður við þessar breytingar. Og sama gildir tillögu breytingum á B-lið 64. greinar, en það er lagt til að sömu sjónarmið gildi ferlinefnd fatlaðs fólks, fjölmenningarráð, heilbrigðisnefnd, innkauparáð, ofbeldisvarnarnefnd og öldungaráð. Og þá eru einungis aðal- og varamenn í borgarstjórn kjörgengni sem aðalmenn. Og einnig er gerð tillögu að ákvæði samþykktarinnar varðandi áheyrnarfulltrúa taki breytingum að verði í samræmi við skilyrði sveitarstjórnarlaga. Og nú er gert ráð fyrir því að réttur til að skipa áheyrnarfulltrúa verði bundið við þau framboð sem ekki nær kjöri í þær fastanefndir sem hafa fullnaðar ákvörðunarvald og samkvæmt núverandi fyrirkomulagi þá gildir það borgarráð, umhverfis- og skipulagsráð og skólafrístundaráð. Og þá er lagt til að borgarstjórn samþykki, og ég legg það til, að vísa þessum breytingu til síðari umræðu og svo langum við bara enn og eftir að minna á þennan kynningafund sem er fyrirhugaður 16. mars og löngu komin í kalendarinn á símanum ykkar. Gott fyrir ekki búin að banna þá hér í borgarstjórn. Bestu þakkir. Þá er borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir lokið máli sínu. Þá er einn borgarfulltrúi óska eftir því að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans og það er borgarfulltrúin Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir. Já, þetta er líka fyrir mannskrá. Líka. Hvað fyrir ekki? Ég sá það ekki. Þannig já, frú forseti borgarstjórn og borgarstjórn. Ég vil bara þakka forseta fyrir þessa kynningu og árétta að athuga hvort ég getum fengið að senda samþykktirnar með breytingunum, þess að lesa sig í gegnum skjalið fyrir vinnufundin 16. mars. Þannig að það er bara mín tillaga í þessum efnum. Og borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir lokið að veita andsvar, þá svarar borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir andsvari. Já, í anda gagnsæis og lýðræðis þessa vinstri meirihluta þá er svari já. Þá er borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir lokið að svara andsvari, þá er borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir næst á mælendaskrá. Frú forseti, borgarstjóri og ágæta borgarstjórn. Ég tek til máls undir lið 9 sem fundi gerð forsætisnefndar frá 2. mars síðastliðinn og ætla þar að gera að umfjöllunarefni nokkra liði þar. Þar er fyrst að nefna 8. lið og það er kannski rétt að nefna það að inn á forsætisnefnd eru lögð fram þau svör við þeim fyrirspurnum sem ég hef lagt fram í borgarstjórn og það sitja náttúrulega ekki allir borgarfulltrúar í forsætisnefnd þannig að þeir hafa ekki haft tök á að kynna sér þau gögn og það er kannski umhugsunarefni hvort að svar
bréfi sem kemur til mín síðan í tölvupósti eitt og sér, en hvort að það ætti að vera undir gögnum málsins á borgarstjórnarfundum fyrir aðra borgarfunda til að kynna sér, því ég kem að sjálfsögðu til með að taka til máls undir þessum liðum eins og færi gefst. En eitt svar sem að mér barst sem var sérst 8. liður, og þar lagði ég fram fyrirspurn þar sem að ég óskaði eftir að tekið þið saman yfirlit yfir hvaða forgangsakrana strætó hefði verið gerður á þessu kjörtímabili og á því síðasta, það er 2010 til 2014. Og ég fekk ítarlegt og gott svar, en það sem að stakk mig reyndar og staðfesting á þeirri umræðu sem við áttum í borgarstjórn í janúar, stór hluti forgangsakrana fyrir strætisvagna Miklubraut, stór hluti forgangsakrana fyrir strætisvagna, fyrir umferð til vesturs var byggður árið 2010. Þannig að það er rosalega mikið sem að var gert fyrir þann tíma og lítið sem hefur verið gert núna á þessu síðasta kjörtímabili. Undir þessum 8. lið ætla ég að bóka svohljóðandi, ég fæ að lesa það upp með leyfi forseta. Samkvæmt svarbréfi umhverfisskipulagssviðs kemur fram að stór hluti forgangsakrana strætó var byggður fyrir árið 2010 og því ljóst að hvorki þessi meirihluti né sá síðasti hafa sett það í forgang við að bæta almenningssamgöngur og taka þeirri miklu aukningu umferðarþunga með því að huga að forgangsakrana strætó. Nú hefur borgarstjóri dregið upp úr hattinum orðið borgarlína ásamt öðrum bæjarstjórum á höfuðborgarsvæðinu og ætlar að breiða yfir aðgerðleysi sitt í almenningssamgöngum síðustu 2 kjörtímabil. Síðan er það 9. liður umræddrar fundargerðar sem er svarbréf frá skóla- og frístundasviði varðandi fyrirspurn mína hver kostnaðurinn hefði verið við aðgerðir til þess að manna störf á skóla- og frístundasviði. Og það má ekki skilja það að ég leggi fram þessa fyrirspurn til þess að vera eitthvað alls ekki mótfallið því að við þyrftum að manna þessa stöður, heldur þvert í móti. En það er kannski spurning hvaða peningum og tíma við erum að eyða í þetta. Og það var mjög leitt að sjá að það hafði alls ekki verið tekið sama kostnaður við alla 14 liðina sem að nefndir voru í þessu bréfi. Og þá hafi ekki heldur til heildartími vinnuframlags embættismanna við þessa liði. En engu að síður og þá liggur fyrir að við eyddum í kostnaði auglýsingar, hönnun og birtingar 10,3 milljónum og dansverkefni upp á 2,2 milljónir, þannig að samtals vekja upplýsingunum 13,6 milljón króna kostnað. Með leyfi forseta þá ætla ég að bóka svohljóðandi undir þessum lið. Varðandi kostnað við að manna störf á skóla- og frístundasviði nú í haust var farið í mikla vinnu sem talin upp í 14 liðum í samantekt á skóla- og frístundasviði. Beinn útlaga kostnað þetta verkefni samkvæmt svarbréfi 13,6 milljónir, þar af auglýsing og birtingakostnaður fyrir rúmlega 10. Ekki hefur þó verið hægt að svara fyrirspurn minni hver kostnaðurinn hafi verið í formi heildarvinnutíma embættismanna, enda er það líklegastu stærstu kostnaðarliðin að ræða. Þá er það 12. liður þar sem að er lögð fram fyrirspurn mín. Þar setti ég fram fyrirspurn því ég vildi fá fram hversu mikið þessi meirihluti og síðasti hefðu eytt í þrengingu gatna, gerð hjólreiðastíga og síðan forgangsakrana strætó. Og það er nú kannski skemmst frá því að segja að þetta finnst mér ekkert koma svakalega vel út. Heildarkostnaður þessu 2 kjörtímabilum er rúmlega 2,8 milljarðar og af því voru 1,3 milljarður rúmlega á síðasta kjörtímabili og 1,5 á þessu. Þessi vekur aftur á móti athygli er að af þessum fjárhæðum eru hjólreiðastígar að fá 78%, þrengingar gatna 8 og forgangsakrana strætó aðeins 4 og auðvitað tengist þessi umræða mín líka umræðinu undir 8. lið á undan. Með svona slembitölu útreikningum að þá er það þannig að í skýrslu stjórnar strætó frá árinu 2016 kemur fram að það séu sirka 45.000 notendur á strætó á dag og í hjólreiðaáætlun Reykjavíkurborgar kemur fram í ræðu borgarstjóra að það séu 9.000 manns sem noti strætó til og frá vinnu hverjum degi.
Þetta gerir 45.000 manns og þeir fá 406 milljónir og 9.000 manns sem fá 2,2 milljarða. Munurinn á þessum tveimur hópum rosalega mikill. Það eru 9.022 krónur yfir þessi 2 kjörtímabil fyrir strætófarþegann en 244.444 fyrir hjólafarþegann. Þannig að bókun mín svohljóðandi með leyfi forseta. Samkvæmt bréfi frá umhverfis- og skipulagssviði kemur fram að þegar heildarfjárútlát vegna þrengingar gatna, forgangsakranna strætó og hjólreiðastíga eru tekið saman, þá hefur á síðustu kjörtímabilinu verið 78% í hjólreiðastíga eða rúmlega 2,2 milljörðum, 8% í þrengingu gatna eða 226 miljónum og í forgangsakranna fyrir strætó 14%. Hversu margir nota strætó sem samgöngutæki og hversu margir nota hjólreiðar sem samgöngutæki? Fjöldi farþega samkvæmt skýrslu stjórnar strætó 2016 voru 45.000 farþegar á dag með strætó. Í hjólreiðaáætlun Reykjavíkurborgar kemur fram að árið 2014 hafi 9.000 manns notið reiðhjól til og frá vinnu. Þannig að 45.000 farþegar og 406 milljónir á síðustu 8 árum og 9.000 manns og 2,2 milljarðar. 922 krónur á strætófarþega eða 244.444 á hjólandi einstakling. Þetta forgangsröð núverandi meirihluta. Síðan það 15. liður sem svar við fyrirspurn minni hvort það sé búið að athuga að sameina fjármálaskrifstofur fyrirtæki B-hluta Reykjavíkurborgar. Í þessu skjali sem kemur frá fjármálastjóra þessu sem stutt og skornort en hann lætur fylgja með samanburð sem búið að vera gerður á vegum samtaka sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu varðandi viðamikla rekstrarúttekt á 3 byggðasamlögum, þar sem Strætó, Sorpu og SHS. Ég hvet bara borgarfulltrúa til að kynna sér þetta skjal en ætla að bóka með svohljóðandi hætti með leyfi forseta. Ljóst að umtalsverða fjármuni hægt að spara með því að sameina fjármálaskrifstofur, Malbyggingarstöðina Höfða, Faxaflóahafna, Slökkviliðs, höfuðborgarsvæðisins, Strætó og Sorpu. Mikilvægt að gera kostnaðar- og hagkvæmniathugun áður en lögð verður fram tillaga slíkt. Í svarbréfi fylgiskjal sem samanburður á fjármáladeildum Strætó, Sorpu og SH og þar kemur fram að það mætti ná að minnsta kosti 60–70 milljóna króna rekstrarhagræðingu á ári með því að sameina fjármáladeildir þessar fyrirtæki í eina fjármálaskrifstofu. Og ljóst að gera má betur með því að taka Faxaflóahafni, Strætó og Sorpu undir þá hagræðingu líka. Rök mæla með því að misferðlisáhætta og uppgjörsáhætta myndi minnka verulega. Takk fyrir. Þá borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir lokið máli sínu og einnig lokið við að gera grein fyrir bókun undir þessum dagskrárlið og þá borgarfulltrúi Kristín Soffía Jónsdóttir næst á mælendaskrá. Forseti ágæta borgarstjórn, ég vil ekkert vera lengi inn að fund en mér langaði bara aðeins að koma inn í umræðinu forgangsakranna Strætó. Ég get algjörlega tekið undir með borgarfulltrúanum að það þarf að gera meira í að leggja forgang fyrir Strætó. Ég leiddi hóp sem heitir Innleiðing samgöngustefnu Reykjavík áður en ég fór í fæðingarorlof. Þar unnum við viðamikla skýrslu með mannvit þar sem allur forgangur Strætó í umferðinni var kortlagður og reiknar út sparnað við hverju einustu mínútu og sekundu og hvar var hagstæðast að fara í breytingar. Þetta í mörgu tilfellum mjög stór og viðamikil skipulagsverkefni þar sem það skiptir máli að koma Strætó hratt og vel sérstaklega gegnum gatnamót. Eins til gatnamót Kringlumýrarbrautar og Miklubrautar og víða í kerfinu eru hnútar. Það verið að vinna samkvæmt þessar áætlun núna. Eins og ég segi, ég skilaði held í desember 2015 og þar var til að mynda forgangsröðin Klambartún í fyrsta forgangi ásamt beygjurein og forgangi við Rauðagerði á Miklubraut og við Háagerði á Miklubraut. Þar var einnig sett stórt skipulagsverkefni í að auka forgang Strætó á Kringlumýrarbraut til suðurs og þar var verið að skipuleggja breytingar á gatnamótum. Kostnaðurinn kannski ekki alveg gagnsær þar sem að þetta eru samstarfsverkefni við Vegagerðinni, þar sem að borgin greiðir ekki nema lítinn hluta af þessari framkvæmd, þar sem þetta eru þjóðvegir. Þannig að raunverulegu kostnaður við þessar framkvæmdir í rauninni meiri þótt að hann liggi á hendi ríkisins til móts við okkur. Annað sem rauninni komið ljós þegar við gerðum þessa skýrslu með mannvit sem eins og ég segi reikna út allan sparnað í kerfinu í mínútum fyrir Strætó var að oft skipta ljósastýringar og forgangsljós ekki minna máli og oft meira máli heldur en sérstakar akreinar.
þetta bara fín brýning, nú þessi áætlun til, við erum að vinna samkvæmt henni, það eru góð verkefni í gangi og auðvitað eigum bara að halda áfram. Þessi forgangur sem var líka kortlaður leggur runni, hvað segir maður, vinnur með borgarlínunni, þannig að það er bara að gera að halda áfram, ég vildi bara koma þessu að. Það var borgarfulltrúi Kristín Soffía Jónsdóttir, lokið máli sínu, þá eru ekki fleiri á mælendaskrá undir þessum liðum. Við þurfum að bera 7. lið frá fundargerð forsætisnefndar frá 2. mars. Við þurfum að bera það upp að vísa honum til síðari umræðu, eru örugglega allir hér. Þeir sem samþykkja það gefi merki. Samþykkja að vísa þessum lið til síðari umræðu. Ég er að bera það upp. 9, það er samþykkt með 11 atkvæðum, 1 á móti og 4 hjásætum. Þá er þessi dagskrárliður tæmdur og langar mig að biðja borgarfulltrúa að lesa upp bókanir, en fyrst ætla ég að taka inn með atriðum og óska eftir leyfi fundarins. Við þurfum að taka inn kosningu mannréttindaráðs. Þeir sem samþykkja það gefur merki að taka kosningu á dagskrá. Það er samþykkt samhljóma og þá langar mig svolítið að fá að lesa það upp í hendurnar. Hvernig erum við að kjósa? Ég er búin að senda það í tölvupóstinum. Ok, þá erum við að leggja það til að Janus Arn Guðmundsson taki sæti sem varamaður í mannréttindaráði í stað Magnúsar Sigurbjörnssonar. Ég sé þetta ekki. Fyrirgefðu að hann sé aðalmaður í stað sæti Magnúsar Sigurbjörnssonar. Þeir sem samþykkja það gefur merki. Börgur, samþykjur það? Það telst samþykkt samhljóma. Allir, ég ætla að fá að endurtaka þessa atkvæðagreiðslu, þeir sem að samþykkja þessa kosningu gefur merki. Það er samþykkt samhljóma. Þá langar mig að biðja borgarfulltrúum að koma hingað upp og lesa bókanir ef þeir eru með þær klappaðar og klárar og einnig senda á okkur Helgu bókanir. Gjörðu svo vel Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, borgarfulltrúar, það er bókun undir lóðaumræðunni sem er svohljóðandi. Á fyrstu 2,5 ári kjörtímabilsins úthlutaði borgin einungis lóðum undir 317 íbúðir í einum mesta húsnæðisvanda í Reykjavík í áratugi. Það er frá því í júní 2014 þar til 31. desember 2016. Þar var eingöngu lóðum fyrir 6 fjöleignarhús með fleiri en 5 íbúðum úthlutað. Það er fyrir 1 slíkt hús 2014, 1 slíkt hús 2015 og 4 slík hús 2016. Á árinu 2017 var hins vegar úthlutað lóðum fyrir 1711 íbúðir og því ber að fagna. Enn er því langt í land með að þessar íbúðir verði tilbúnar, enda er nú fyrst verið að selja íbúðirnar í þeim 2 fjöleignarhúsum með fleiri en 5 íbúðum og lóðunum sem var úthlutað 2014 og 2015. Uppbyggingin hefur gengið hægt og húsnæðisverð hefur hækkað gríðarlega vegna skorts á íbúðum. Samkvæmt Þjóðskrá Íslands komist einungis 322 íbúðir á fokhældisstig eða hærra á árinu 2017. Á síðustu 7 árum hafa einungis 1966 íbúðir náð að minnsta kosti fokhældisstigi í Reykjavík. Það er borgarfulltrúi Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir lokið við það að lesa upp bókun. Þá les borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir einnig upp bókun. Þetta er bókun við lið 4 sem varðar bann við notkun snjallsíma í grunnskólum. Og hún hefst svo: skiptar skoðanir eru á hvernig best er að bregðast við nýjum veruleika sem fylgir snjallsímum. Samræmda viðmiðunarreglur grunnskólana gætu verið mjög til bóta en einhliða bann borgaryfirvalda er ekki skynsamlegt né vænlegt til árangurs. Það er borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir lokið við það að lesa upp bókun og þá er borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir næst hingað upp og lesa upp bókun. Þetta er bókun undir 3. lið. Snjallsíma notkun er ávanabindandi.
Rannsóknir sýna að rekja megi mikil tengsl milli aukningar snjallsímanotkunar barna og aukins kvíða hjá grunnskólabörnum ásamt minni félagsfærni. Hlutverk Reykjavíkurborgar á að vera að styðja við skólastjórnendur, kennara, nemendur og foreldra með því að banna snjallsímanotkun í grunnskólum borgarinnar. Miður allir 14 borgarfulltrúarnir neita að taka frumkvæði í þessu máli, fylgja erlendu fordæmum, taka mark á íslenskum og erlendu rannsóknum sem sýna fram á ofangreind tengsl snjallsímanotkunar og aukinna vanlíðunar barna og þannig skorta kjark til þess að láta augljósa hagsmuni barna ráða ferðinni. Þá hefur borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir lokið við að lesa upp bókun. Eiga einhverju fleiri eftir að koma hingað upp og lesa upp bókun borgarfulltrúi Áslaug Friðriksdóttir. Þetta bókun undir fyrsta liðnum og hún í mínu nafni. Innleiðing velferðartækni hefur verið eitt af mínu hjartans málum undanfarin ár. Það því heilmikil tímamót og mjög ánægjulegt að borgarstjórn hafi nú samþykkt sína fyrstu stefnu á sviði velferðartækni. Ekkert annað en miklar breytingar eru fyrirséðar í velferðarþjónustunni og því algjörlega tímabært að hefja þróun og innleiðingu nýrra lausna. Það hefur borgarfulltrúi Áslaug Friðriksdóttir lokið við það að lesa upp bókun sína undir fyrsta dagskrárlið. Þá kemur Börkur Gunnarsson. Fyrirgefðu, ég átti að senda, vinsalast sendi þar bókanir ef þú átti eftir að senda okkur. Nei, Áslaug er komin, ekki Börkur Gunnarsson. Ég sagði Áslaug búin að senda, en ekki þú. Gjörðu svo vel að lesa upp bókun. Þessi við fyrsta lið, já. Og það bókun fulltrúa Sjálfstæðisflokksins Kjartans Magnússonar, Mörtu Guðjónsdóttur og Barka Gunnarssonar. Borgarfulltrúarnir lýsa yfir ánægju sinni með niðurstöður stýrihóps mótun nýsköpunarstefnu Reykjavíkurborgar á sviði velferðartækni. Og Áslaug Friðriksdóttir hafi haft frumkvæði af því að til hópsins var stofnað. Nú munu starfsmenn geta nýtt velferðartækni við veitingu þjónustunnar þannig að hún verði skilvirkari, sveigjanlegri og styðji við endurhæfingu í heimahúsum. Þannig munu þeir auka sjálfstæði, öryggi og lífsgæði borgarbúa. Síðan það bókun við plastagnaliðin. Nú með hvað það var hann aftur. Það 7. liður. Það frá Sjálfstæðismönnum. Samkvæmt norrænni rannsókn berast margfalt fleiri plastagnir sem talið að skaði lífríkið út í sjó frá íslenskum skólphreinsistöðvum en sænskum og finnskum. Frá árinu 2016 hafa borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins ítrekað lagt til að hreinsibúnaðar skólphreinsistöðva í Reykjavík verði eldur í því skyni að hann verði á við það sem best þekkist á Norðurlöndum. Þannig magni plastagna sem berst úr skólpdælustöðum í Reykjavík haldið í algjöru lágmarki. Því miður hefur núverandi borgarstjórnarmeirihluti Samfylkingar, Bjartrar framtíðar, Pírata og Vinstri grænna ekki enn viljað samþykkja tillögur Sjálfstæðisflokksins í þessu mikilvæga umhverfismáli. Þá hefur borgarfulltrúi Börkur Gunnarsson lokið við það að gera grein fyrir bókun, einhverju fleiri. Þá liggur ekki fleira fyrir þessum fundi. Ég segi honum slitið 20:32. Ég segi takk fyrir góða ferð og takk fyrir að kjósa Reykjavík.